Komið sæl og verið velkomin í úrval vikunar. Þá tökum við saman nokkra þætti frá Rauðaborðs samræðu vikunar. Við ætlum að byrja hérna á spjalli sem Gunnar Smári átti við listnemann Óti Friðriksson sem varð frægur á endemum fyrir að ögra Samherja með listaverki sínu og stendur í málaferlum en þann dag í dag. Við skulum bara byrja að skella okkur inn í þetta hitamál, gjörið svo vel. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, hingaði komin listamaður að nafni Óti Friðriksson. Velkomin. Takk. Þú hefur gert garðinn frægan, svo sagt er. Já. Ekki sérstaklega fyrir að Samherji í málaferlu við þig? Já, ég held að það sé svona þekktasta verk sem ég hef gert. Lítur á það sem verk, sem sagt dómsmálið? Já, dómsmálið og all umgjörinn, samfélagslega umræða og umtal er það sem skapar verkið. Er það Þorsteinn Már svona meðhöfundur þinn? Já, heldur betur. Ég meina þú sér það, svona dómsmál rekið í Hæstarétti í London getur kostað 100 milljóna og það er í rauninni allt bara innlegg í listsköpun í þessu tilfelli. Þannig að, já, heldur betur meðhöfundar. Ef við förum bara í byrjunin ef ykkur mannið ekki, að þá var Kveiksþáttur sem afhjúpaði hvernig Samherji hafði stundað viðskipti í Namibíu og vakti mikla reiði Öldu Íslandi. Á sama tíma var Samherji reyndar í alls konar málaferlum í Nóri og skattamálum í Færeyjum og þrjándugutunum. Seðlabanka, gjaldeyrismál. Seðlabankin sem að varð ekki úr því málum út af göllum í lagasetningu. Já, akkurat. En þú sett fyrir sendir frá þér tilkynningu, býr til síðu. Já. Það sem að Samherji biðst afsökunar. Já, ég skapaði í rauninni svona skálda afsökunarbeiðni með vísan í rauninni í þeirra fyrri afsökunarbeiðnir. Þeir hafa beðist afsökunar á Namibíu-mál. Þorsteinn keypti heilsíðu auglýsingu í Mogganum á sínum tíma. Þannig að þetta er svona skírskotin í það og líka bara í ákveðna liststefnu sem að ég aðhyllist sem heitir menningarbrengl á íslensku eða culture jamming. Þannig að ég skapaði þessa falska afsökunarbeiðni eða ekki falska, skálda afsökunarbeiðni og sendi. En samt byggð á heimildum? Já, í rauninni. Gerst þú lengra í afsökuninni heldur en Þorsteinn Már? Já, ég tók ábyrgð á því sem að þeir hefur verið ásakaður í Namibíu og bauðst þess að greiða skaðabætur og heita fullu samstarfi við stjórnvöld í rauninni. Já, leysa málin. Já, í rauninni bara það sem að alvöru afsökunarbeiðni ætti að gera og þetta er eiginlega svona fíllinn í herbygginu. Þetta er í rauninni eina sem að gæti í rauninni leyst alla þessa súpu væri að þeir myndu biðast afsökunar og taka fulla ábyrgð og En er það ekki mikilvægast í afsökunarbeiðni að sá sem að brýtur af sér biðst afsökunar? Ekki það væri óskandi en stundum þurfum menn bara að sjá ljósið, já. Í rauninni mættu þeir alveg fá afsökunarbeiðni mín að lána þeir vilja til þess að biðast afsökunar þegar það kemur. Já. Og þú reyndir að gera þetta vel og smekklega svona og í anda fyrirtækisins, lágir litir og mynd á hafið og reynilega afsökunarbeiðni, eitthvað sem að ég veit ekki, ég tók eitthvað mark á þessu. Trúðu þessu ykkur að þetta væri Samherji? Ég sendi þetta á 100 fjölmiðla í 20 löndum. Já. Og það var ekki einn fjölmiðl sem að trúðu þessu. Það var einn miðl sem að eitthvað svona lítill fiskifréttamiðl í Skotlandi sem að birti þetta held ég í nokkra klukkutíma en breytti því síðan. En eiginlega allur fréttaflutningur af þessu kom frá þeirra eigin fréttayfirlýsingu því að ég sendi út mína fréttayfirlýsingu og klukkutíma seinna eitthvað þá sendu þeir sína að þeir væru ekki sorry eða þú veist að þetta tengdist þeim ekki neitt.
þá komu fréttirnar að þá hefst fréttaflutningur. Þannig ef það ekki hefði verið fyrir Þorstein Má og Samherja þá hefði þetta verið, ekki stöðu sagt svona tré sem að fjall inn í skóginum og enginn heyrði? Jú, sennilega, mér finnst það mjög líklegt sko. Þannig að þeir eru mjög virkir þáttakendur og það er alveg hægt að segja að þeir hafi fengið að koma sínum sjónarmiðum á framfæri. Þetta í rauninni bara og verður í rauninni svona vettvangur fyrir þá til að koma sínu einleiki líka. Lýsaði yfir að þeir séu ekki sorry. Já, þeir eru ekki sorry og þeir axla ekki ábyrgð á því sem er sagt þarna og fleira og þeir fá alveg þarna heila viku í rauninni til að tjá sig og eiginlega allir fréttaflutningur fyrst er frá þeirra sjónarhorni. Það ætti svo sem ekki að koma óvart því að þeir hafa neitað sök í þessum málum í dómsferlinu var ekki neitað að bera vitni og fleira. Ekki farið til Namibíu og sent bara frá sér svona yfirlýsingar og þannig það kemur ekki óvart að þeir eru ekkit sorry. Þeir hafa viðurkennt að eitthvað hafi farið úrskeiðis þarna en þeir kenna öðrum Þeir kenna öðrum sko, þeir kenna uppljóstrarunum og svona annað og þeir í afsökunarbeiðinni Þorsteins þá sagði hann einmitt we're very sorry en segja samt sko að þetta sé ábyrgðin sé í rauninni ekki þeirra beint heldur uppljóstrarans að hann hafi brotið af sér já þetta hafi verið stjórnendur þeirra í Namibíu hafi í rauninni gert þetta án þess að yfirstjórn Samherja vissi já akkurat Hefur þú eitthvað skoðun á því? Finnst þetta trúlegt? Ég er nú bara sammála 90% Íslendingum sem að trúa því að þá að gera könnun 9 af hverjum 10 Íslendingum trúa því að Samherja brotið af sér í Namibíu og víðar og ég er bara nokkuð sammála því sko. En áður að förum lengra með málið og hvað gerðist síðan þessi tegund af list að birta eitthvað svona í annarra manna nafni já hvað er pointið með þessu? Já, þetta er í rauninni þetta er í rauninni tækni sem hefur verið notað í fjölmörg ár, 100 ára þess vegna sko, það sem er en þetta kemur mestmegnis frá situationistunum sem að vildu nota sko pólitískan áróður og annað sem kemur frá stofnunum og fyrirtækjum til þess að jafna leikinn og taka yfir í rauninni samskiptamáta þeirra til þess að koma samskiptamáta nýjum samskiptum frá listamönnunum sjálfum og koma með eitthvað mótvægi vegna þess að þarna ertu með aðila sem eru kannski með 100 milljóna til ráðstöfunar í markaðsefni og annað en listamaðurinn hefur kannski ekkert á milli handana. Þannig að þetta er kallað culture jamming í enskum fræðum en á íslensku heitir þetta menningabrengl og gengur út á að taka yfir eða brengla samskipti fyrirtækja eða stofnana og það getur verið gert á ýmsa máta til dæmis með því að breyta auglýsingum senda út falskar fréttir eða appropriation eins og við kalla eða eignarnám á ímynd og oftast er þetta í einhverju svona stendur yfir í stuttan tíma einhver svona smávegis blekking að síðan er uppljóstra hvað gengur þar á bakvið en þetta í rauninni bara skapar umræður oft er þetta einhver svona mikill kontrast á það sem er í gangi þetta er oft mjög pólitískt mjög getur verið beitt og líka satíra eða húmor í þessu en já, ég nota þetta í rauninni bara til að setja svona sviðsljósið á málefni líðandi stunda og skapa samfélagslegar umræður Var það hugmyndin að einhver svona þetta heita kannski orðræða frá öflugum stofnunum í samfélaginu og það sem er líka það sem að auður á bakvið hafi svolítið yfirtekið samskipt okkar og þannig að reiðin til þess að eiga einhver önnur samskipti sé að tróða sér inn í það og fikta aðeins og breyta Já, ég rauninni og að þýði ekki að standa fyrir utan og hýja inn Nei, ég rauninni ekki þetta er meira það til orðið þetta svona cultural jiu-jitsu að því meiri þunga sem að fyrirtækið eða stofnunin eða einstaklega setur á listamannin að því þyngra verður fallið í rauninni
og ímyndaðir þetta dómsmál til dæmis sem kostar kannski 20 eða 100 milljóna fyrir Samherja, ekki fyrir Samherja auðvitað er þetta kostnaðarsamt fyrir mig en ég er settur á ég fæ sama stall, sama vægi í samfélagslegri umræðu og þannig virkar í rauninni culture jamming að gefa listamanninu sama vægi og þessar risastofnanir. Með því að fara í mál við þig að þá er Þorsteinn Már að gefa þér sama vægi og hann hefur með allan sín auð og sín áhrif og ég býst við að setja alltaf í fram hann sem með líka stjórnmálafólki svo í vasanum og þarfundugotunum. Fjölmiðla sem að þjónunum en með því að skilgreina þig sem óvinn að þá færð þú sama sem svo hann. Já, algjörlega. Þannig það er svona stór kjarni í culture jamming, menningarmrengli. Þú fær náttúrulega bara þann sess sem að hann skammtaði þér. Þú fær bara að vera sakamaður. Eða ekki beint sakamaður en þetta er engamál. Já. Þetta er ekki glæpsamlegt athæfi. Skaðvaldur, hann er að vill fá skaða bættan frá þér, eða ekki? Jú. Viðurkenningu á hvað vill hann fá frá þér? Þeir vildu loka heimasíðinni En ertu ekki búin að loka henni? Nei, sko það var tímabundið lögbann sett á heimasíðuna og það er ennþá bara það er bara disputed eins og sagt er þannig að það er ennþá á borðinu þannig að þeir vilja í rauninni fá heimasíðuna og þeir hafa óskað eftir því að ég fjalli ekki Samherja í frekari listsköpun í framtíðinni. Svona menningarlegt nálgunarbann. Já, og buðu mér náttúrulega reynda að semja við mig í desember. Ef ég myndi ekki áfrýja málinu að þá myndi ég bara þurfa að borga um 1 pund. En hins vegar ef ég myndi vilja áfrýja og ef vildi ekki semja við þá myndi ég krefja mig um 200.000 pund sem þeir gerðu náttúrulega hann í desember. En já. Já. En hvað færð þú út úr því það sem að Þorsteinn Már gefur þér, þennan sess? Hvað færð þú út úr því? Því að þú ert náttúrulega bara andlag við það sem að hann er að gera eiginlega frá því að málið byrjaði eiginlega. Þú sendir út tilkynninguna, vekur ekki athygli, þeir bregðast við og eftir það ert þú bara eiginlega í hvirfilbylnum þeirra, sko. Eða ekki? Já, eða þeir í mínum það má líka segja þannig ég held að þeir hafa ekki búist við því að ég gæti komið fyrir mig vörnum. Og hvað byggust þér við að þú myndi gera? Bara loka, beðast afsökunar? Já, það var farið fram með miklu offorsi. Ég hafði 48 klukkustundir til að mæta fyrir Hæstarétt í London á sama tíma og útskriftarsýningin var opnið hérna og verkið var opinberað. Þannig að ég hafði bara 2 sólarhringa til að redda mér lögfræðing í Bretlandi og verja mig og þetta er gríðarlega kostnaðarsamt. 20 milljóna að verja sig. Svo þú hefur þurft að leggja út? Já, annarkvort í gegnum stuðning frá samtökum eða aðilum og annað til að geta tryggt ég geti varið mig með einhverjum hætti og það hefur gengið upp og ofan í því að tryggja svoleiðis en ég held að það sem er ætluð sér kannski fyrst var bara svolítið að valta yfir mig og það er náttúrulega ástæðan fyrir að sækja mig í Hæstarétt í London. Það er náttúrulega þessi yfirgnæfandi, bugandi kostnaður. Það er náttúrulega ekki við því að búast að íslensku listnemi og listamaður hafi efnaði að verja sig á þessum vettfangi. Og meiðyrðamál sem að Jón Ólafsson höfðaði gegn Hannesi Hólmsteini var í London. Já, akkurat. Og Hannes hefur oft fjallað þetta og talar einmitt að það hafi verið eiginlega hluti af aðgerðinni hafi verið að sækja sig þar. Því þar sé bæði erfiðara að verja sig í svona málum, en líka miklu kostnaðarsamlega. Já, hann tapaði því líka og hann þurfti svo ég viti best að þá var hann nokkur ára að safna fyrir að geta áfrýjað og vann síðan málið. Hann vann áfrýjuna. En það voru staðið fréttir af þessu, ég held að Kjartan Gunnarsson hafi svona á pappírunum allavega keypt húsið hans og það var svona ýmsar tilraunir til þess að verja því að Jón geti sótt framfylgt dómnum með því að taka af honum fé. Já, akkurat. Þetta er þekkt, þetta er kallað court shopping og það fer en er ekki listgrein?
listgrein, nei, kortshopping er þegar svona stór fyrirtæki aðalar, olíugarkaðar og eitthvað svona lið sko, velur sér þá dómstólar sem eru hliðhollir og þeir gera það í rauninni í þessu máli. Þeir segja það við dómara í upphafi að þetta myndi ekki hafa brautagengi hér á Íslandi og þess vegna sækja þetta þarna úti og nota þetta breska lén sem ég er með. Já, því það var úti. Já. Og þar landi sér lögsagan í þessu máli úti. Já, en dómari furða sig á því að því að íslensk fyrirtæki og íslenskur listamaður og þessi listamaður ekkert að fela sig sko, myndir að mér út allt, andlindin á mér, þú veist, það ekkert vandamál að finna mig. Þannig að hann skildi ekkert uppi ofan að hverju voru að lögsækja með þar, en þetta þetta kortshopping og þetta gæti líka verið partur af það sem kallað slap case í Bretlandi sem strategic litigation against private person, eitthvað svoleiðis, ef maður rétt. Það er stórt vandamál í Bretlandi, það sem virkilega stórir aðilar geta lögsótt litla aðila og kaffært þeim í einhverju svona lögfræðikostnaði til þess að þakka niður í umræðu. Og þetta bara stórt vandamál og það mikið verið að vinna með þetta í Bretlandi þessa dagana. Þetta líka vandamál hér, þótt að það sé ekki sömu upphæðir að það eru til dæmis menn sem að reka svona starfsmannaleigur og leigja fólkinu sem að þeir eru að leigja út húsnæði sem að hafa höfðað mál gegn samstöðinni eða blaðamanni samstöðunar og það hefur kostað okkur marga milljónir sko að verja því. Þeir töpuðu málinu í héraðsdómi en hafa áfrýjað því og þannig að þeir uppböru staðið munum við þurfum að hafa borgað sko gríðarlegan kostnað sem að þeim munar ekki neitt en við erum hérna bláfát okkur fjölmiðill sem eiginlega lifir á því að láta baukinn ganga. Og þetta hefur valdið okkur sko stórkostlegum skaða sko. Akkurat. Og hindrað okkur í því að byggja okkur upp eins og við hefðum viljað sko. Akkurat. Þetta nákvæmlega það sem og þetta eitthvað sem ég held að almenningu kannski á Norðurlöndum eða svona í svona þróaðari ríkjum myndi ekki búast við að væri í gangi þetta soft censorship sko, það sem að vera að þakka niður í og taka tennurnar úr aðilum sem að segja eitthvað og við tökum tjáningafrelsi allt og fegins hendi en þegar það láti reyna á það þá það ekkert svo mikið tjáningafrelsi, það virkilega mikið af hlutin sem gerast bak við tjöldin og þarna eru aðilar kannski að reyna að taka resources frá ykkur, þetta alveg þekkt, ég meina lögfræðingar Samherja hafa sendt endalaust eitthvað litlum póstum hér og þar sko til að reyna taka resources frá mér, tíma og resources og peninga frá mínu lögfræðingum og svona. Já, þetta bara strakið í hjá þeim. Og þetta virkar líka utan dómstólana, það bara, við vitum alveg í íslensku samfélagi að fólk ekki alveg frjálst með hvað það segir, að votta við að vera einhver leyti afskrifað að fá ekki framgang eða vinnu eða að það sé svona lítir á félagsskráni að hafa lent í einhverjum átökum við einhverja sterkari og þetta stórkostlegt vandamál á Íslandi og þetta náttúrulega sérstaklega erfiður vandi í kannski eins og Akureyri eða Dalvík, höfuðstöðum Samherja sem að ég stríði nú stundum fólki fyrir norðan. Situr kannski í kaffihúsi þar og að segja svona Samherji, svona hátt á sérmar alveg viðbröðunum. Það vil helst að maður gera þetta ekki, sko. Akkurat. Þetta eru kælingar á síðan. Já, þau eru svakaleg og ég finn fyrir því í mínu, sko, eins og skóli minn úti ætlaði að ritskoða mig að þau held að ég myndi gera annað eitthvað Samherjaverk. Ég veit ekkert hvort að skólinn sé þá hræddur við málsóknir eða annað. Ég meina, núna málið mitt fyrir Hæstarétti í London, það ekkert búið að dæma eitt eða neitt, ég ekkert sekur eitt eða neitt, en samt hefur þetta fælingamátt, sko. Og það sem hefur líka það sem þú nefnir, þetta svona sjálfsritskoðun. Mjög mikil sjálfsritskoðun sem á sér stað, sérstaklega þegar þú ert með fyrirtæki, stofnanir eða einstaklingar sem hafa svona mikið dreift eignarhald út allt og eru með puttan í öllu. Já, maður vil ekki svona kalla yfir sig ofsóknir svona óvart eða einhverju kærleysi og þá byrjar svona eitthvað svona sjálfritskoðun og þetta bara mjög algengt en fái lendi í því jafn illa og þú sagðir að þú hefði fengið 48 tíma til þess að verða við þeirra gröfum og þá verður 48 tíma til að redda þér lögfræðingi í London og þú ert ekkert kunnugur í London beint, eða?
Nei, Hvernig tókst þér að gera það? Tókst þér að gera það? Virkilega flókið mál. Ég fekk stuðning frá bara svona félagasamtökum erlendum og aðilum sem að það er eitthvað Wow Holland Foundation eða eitthvað svoleiðis sem að styrkti mig 5 milljónir sem bara startkostnaður sko, bara til að fá það til að svara fyrsta bréfinu og svo í framhaldinu af því þá vatt málið hans upp á sig og fór að vekja mikla athygli og ég fekk alþjóðlega lögmannsstofu sem að sér mannréttindamál og núna í desember þá ég komið með í rauninni 2 eiginlega bara stjörnulögfræðinga í Bretlandi sem eru Og þeir þá að gefa vinnu sína í þessu eða eru þeir fjármagnaðir af einhverjum samtökum eða eru þeir að senda þér reikningin? Nei, ég fæ ekki reikningin af þessu. Það er búið að tryggja mér í rauninni lögfræðaðstoð til að klára þetta mál. Eina sem ég þarf að standa kostnað undir akkurat núna er bara að ferðast til London og eitthvað svona minni kostnaðir í rauninni þannig að það er svona auðveldar fyrir mig að fjármagna en þetta er bara stórt mannréttindamál og það eru margir hagsmunaaðilar sem eiga eitthvað að verjast í þessu og finnst þetta að vera mikið óréttlæti og svona þessi framganga Samherja gegn mér er algjörlega kostuleg sko, ég meina dómarinn var krossbrá í desember þegar þeir ákvað að breyta afstöðu í staðinn fyrir að óska ekki eftir neinu fjárhagslegu frá mér að fara á 0 og upp í 200.000 pund að dómarinn bara krossbrá ég meina það er bara mjög augljóst að það verið að nota sko 200.000 pund eru hvað, eru svona 30 milljónir pluss eitthvað? Þetta er 30, mér skilst þessu rétt tæplega 40 milljónir. Já. En ég meina þetta er bara fleiri tilburði til að reyna að hafa áhrif og ég meina Samherjar eru vanir að semja sig frá öllum andskotunum, tefja og semja og borga sig út úr alls konar málum, hvort sem það Seðlabanki eða skatturinn eða einhverju aðri aðilar og náttúrulega það sem var bent á í Samherja skjölunum að það væri verið að borga ráðherrum og ráðherrasonum og einu og þessu liði þannig úti til að verða sér út verðmæta makrílkvóta en þeir eru bara vanir að geta hent peningum í hluti og láta hluti hverfa ekki jákvæða niðurstöðu með því að borga sig að henni já, en peningar hefur ekki verið hvati fyrir mig allavega í þessu En áttu 40 milljónir? Nei, en kannski kemst maður á listamannalaun einhvern tíma en gæti þá kannski borga það, ég veit ekki. Það segjum að þeir myndu vinna málið og ganga að þeirra þá myndu þeir eyðileggja bara setja þig í gjaldþrot og gera þig fjárhagslega ósjálfberga. Það gæti vel verið sko. Það er málarekstur gengur út á það. Já, ég meina það voru 40 milljónir í desember, það var gegn því ég myndi ekki áfrýja en áfrýjun er miklu kostnaðarsamari núna. Því ég áfrýjaði í janúar eftir þetta og þá náttúrulega kannski 2-faldast eða 3-faldast eða 5-faldast þessi kostnaður sko. Þannig að þetta geti endað bara í 1.000.000 pund eða eitthvað. Sem var í krafan á þig? Krafa ef ég myndi tappa, já, það geti verið krafa. Og það er krafa að þú borgir þeim lögmannskostnaði eða eitthvað? Já, kostnað, já, ég meina þeir eru með lögfræðinga á Íslandi, fjölmiðlafulltrúa, þeir eru með lögfræðinga í Nóri og síðan eru með þess að hæstarétta barristera svo kallaða. Svo eru náttúrulega með spæjara eins og komið fram. Spæjara, já, það er nú kostnaðsamt barristera, marga milljónir í íslenska engaspæjara, allavega með umræðan í dag. En allir, þetta er langt yfir 100% af öllum þínum eigum, en miðað við eigið fyrir í Samherja þá er þetta eitthvað svona 0,01 til 2%. Já. Þetta er 0,1 til 2 prómill af þeirra, þannig að þið munar ekkert um þetta. Já. En það var felldur dómur í Bretlandi, eða Englandi. Hver var hann? Já, sem sagt, í desember þá voru komið næstum því 2 ár síðan að þetta hófst og þá var þá dæmdi dómarinn með Samherja í rauninni að ég hef ekki mátt búið til þessi heimasíðu og allt það
ég þekki nú ekki all legal jargoni sem í kringum þetta, það eiginlega að spyrja lögfræðinga mínu það, en allavega það dæmt með Samherja, en mér gefin kostur á áfrýja málinu, og ég held að dómarinn hafa sagt að 200.000 pund væri tómsteypa. Ég held að það sé hámarkskrafa sem við getum gert á einstakling í Bretlandi í svona málum er 50.000 pund. En ég þekki ekki alveg. En það ekki þannig að þú munt alltaf tapa þessu máli því þú mátt þetta raunverulega ekki? Þú mátt ekki stofna heimasíðu í mínu nafni eða í nafni Seðlabanka Íslands. Já, sko, hérna er að ræða náttúrulega ádeilu. Það var þú mátt það ekki, en hins vegar í ljósi einhvers að þá hægt að horfa í gegnum fingur sér það. En aldrei þannig að það sé hægt að segja, jú, þú mátt þetta. Er það möguleiki? Jú, það er í rauninni það sem að ég er að segja í minni málsvörn að þetta er í rauninni bara þáttaka í samfélagslegri umræðu og satýra. Ég meina þetta er ekkert öðru sem Spaugstofan kannski eða áramótaskaupið þegar þeir eru með logo Samherja og þeir eru með Þorstein Má einhvern veginn að afsaka sig fyrir starfsfólkinu í aðeins meira því að þú þykist vera. Það er eins og Spaugstofan væri bara með gervigreind búa til mynd af Þorsteini Má. Þetta væri ekki einhverja leikan. Já, akkurat. En þetta er bara mjög þekkt listform. Menn hafa verið að gera þetta í mörg ár. Þetta er satýra, þetta er kallar bara fair use eða þannig sko. Af því að þú býr til síðu og í þeirra nafni sem að fólk gæti ætlað að væru þeir. Já. Að hvort það væri erfitt fyrir dómarinn að segja að það sé leyfilegt, en eins og getur dómur verið þannig að sjálfsögðu má það ekki, hins vegar í ljósi fyrirferðar Samherja í samfélaginu og mál sem að þeir eru með víða heim, að þá eiga þau bara að þola þetta. Þetta er bara hluti af því að vera svona stóri í samfélaginu, að þola ykkur á gagnrýni og skammist ykkur að farið heim og fá ekki neitt. Borgið honum lögfræðikostnaðinn, eitthvað svoleiðis, getur verið besta niðurstaðan. Já, það er alveg eitthvað sem er inn á borði hjá dómarunum. Þetta akkurat að þeir séu bara það stórir að það megi fjalla þá, en það sem að kemur fram í mínu verki er eitthvað sem hefur bara komið fram í samfélagslegri umræðu. En svo það líka taka fyrir sko hvort að afsökunarbeiðni geti haft meiðandi áhrif. Þú veist, sérstaklega í ljósi þess að þeir hafa sjálfur gefið út nokkra afsökunarbeiðnir og þetta er í rauninni svona. En þú viðurkennir sök í ykkur máli sem að þeir neita sök. Já, akkurat. En ég meina að það er bara nákvæmlega eins og er gert í annarri umræðu, til dæmis í skaupi og eitthvað svoleiðis, þú veist, þegar verður að gera grína að aðilum eða sérstaklega svona stórum aðilum. En ekki myndir þú vilja samt segja sem svo að það sem þú ert að gera er bara eins og áramótaskaupið, af því að þú ert að gera list sem er einhvern veginn meira inn í svona, þá vilt vera bara inn í umræðinu, ekki fyrir utan að túlka, þú vilt einhvern veginn tróða þarna meira inn, þannig að þetta er ekki alveg. Já, ég er að setja sviðsljósið á ákveðin atriði, sko, já. En ég meina, það má ekki gleyma því að það væri kannski hægt að líta þetta sem borgaralega óhlýðni eða eitthvað svoleiðis, eins og stundum kallað, en ég þekki ekki lagalega hlutin, sko, af því að lagaleg umgjörð, hvort eitthvað sé löglegt eða ólöglegt eða siðferðislega rétt eða annað, sko, hefur ekkert að gera með listrænt gildi. Listrænt gildi tekur allt annan pól í hæðina. Þannig að fyrir mig er ég að skapa myndlist sem hefur allt annað tilgang heldur en endilega að vera eitthvað löglegt eða ólöglegt. Þú talar borgaróhlýðni, gæti þetta verið þá svona á svæði þar sem að segjum að þú mátt ekki leggjast á Miklubrautina. Það er líklega bannað samkvæmt lögum. Já. En ef þú gerir það í einhverju mótmælaskyni kannski með fjölda fólks annað, þá er gert eitthvað til þess að fjarlæði stundum með fólk bara borið í burtu eins og Ómar Ragnarsson og svona náttúruvinir voru bornir út úr hrauninu þar sem voru reyna að stoppa framkvæmdir. En það er ekki farið í svona málaferli.
nema reyndar á Íslandi sem íslensk yfirvöld eiga til að fara í bara mjög hörð málaferli gagnvart mótmælendum. En svona víðast er svo litið á að það sé bara hluti af lýðræðislegu samfélagi að fólk geti mótmælt og tjáð sig með einhverjum hætti þó svo að valdi einhverjum tímabundnum óþægindum eins og var í þínu tilfelli. Það er ekki beint svona skaði eins og þú bendir á að þá veit ekki af þessu fyrr en að sjónarhorn Samherja kemur fram. Þannig að þetta er eitthvað stór á því svæði, að þetta er svona að við verðum að hafa eitthvað svigrum inn í samfélaginu þar sem að fólk getur andmælt, sérstaklega fjársterkum aðilum sem að drottna yfir umræðinu og hafa keypt sér fjölmiðla og hafa keypt sér stjórnmálafólk og hafa keypt sér bara sess í samfélaginu sem eiga ekki skilið. Þess að það er ekki þannig að þeim hafa verið lyft upp fyrir góðmennsku eða heldur það verið bara keypt umfjöllun sig og ímynd. Já, algjörlega. Og í slíku ástandi sem sannarlega hér, við talum ekki okkar tímum, sem var vaxandi ólígarkismi, að þá verðum við að gefa almenningi og listafólki svigrum til þess að berjast gegn þessu. Algjörlega. Og það er ástæða fyrir því að þessi stjórnarlögmenn og þessi samtök sem eru að aðstóða þig hafa áhuga á þessu máli. Þetta snýst raunverulega málfrelsi gagnvart auðfólki. Algjörlega. Það er bara mjög rétt með þetta, Herðu, en þegar þú varst að útskrifast úr Listaháskólanum. Já. Þetta var útskriftaverkefnið. Já. Hvað fyrstu fyrir þau? Fyrstu góða umsókn? Hæstu einhvern. Já. Listaháskólinn hefur alltaf verið gagnrýndur undanfæra þegar þeir gefa bara einhvern falliða staðið, Já, það er hæst einhvern er bara að sleppa. Standast. Já, það er bara yfir 5. En ég fekk mjög góða umsögn, svo kallað, og ég meina, ég fundi fyrir miklu stuðningi, ég hef náttúrulega fengið stuðningsyfirlýsingu frá Bandalagi íslenska listamanna og Sambandi íslenska myndlismanna og frá Ragnari Kjartans og alþjóðlegum listamönnum og þannig að ég fengi mjög mikið stuðning, sérstaklega í grasrótinni og ég hef fyrirlestur í Listaháskólanum í vetur, í byrjun vetrar, þar sem ég var að fjalla málið allt saman. Þannig að ég fundi fyrir miklu stuðning í rauninni, En þú útskrifast þar með eitthvað svona sambærilegt og BA-prófið ekki? Já. Þú fer svo í framhaldsnám til Bergen. Já, var að útskrifast þar núna. Og heldur áfram á sömu braut þar í... Já, stærsta rannsóknarverkefnið var í rauninni bara We're Sorry, Samherja gjörningurinn eins og að kalla á íslensku, áframhaldandi. Þannig þú ert bæði BA og MA eiginlega í Samherja? Já, og að því þetta tekur mikið af mínum tíma, en þetta er líka mitt listform í rauninni að hafa áhrif á samfélagslega umræðu og ég er svona hallast að sömu stefnu og situationistanir sem að vildu skapa eitthvað sem að list sem að ætti ekki endilega heima bara á veggjum inn í galleríum, heldur að tæki þátt í að væri eitthvað svona upplifun, situation, skapa upplifanir. Og listin væri upplifunin og síðan umræða í kjölfari á því eða hvað? Já, ég meina það má jafnvel segja sem svo að bara hugmyndalist geti haft töluvert meiri áhrif á áhorfandan heldur en svona hefðbundin list í mörgum skilningi, Þú getur ekki sýnt þetta verk? Þú getur sýnt svona dótið, svona skýrslu af því, svona einhver arkæf feril þess, en verkið er einhvern veginn, það er bara viðbrögð samfélagsins og dómstóla og Þorsteinn Már er náttúrulega samskapariðinn í verkinu. Já, algjörlega. Já, þeir hafa verið virkir þáttakendur í sköpun listaverksins vegna þess að þeir hafa náttúrulega hrindt þessu málaferli áfram, þeir hafa sendt út fréttatilkynningar og tjásu málið og fleira, þannig að þeir eru mjög virkir þáttakendur í listsköpunni og þeir eru mjög meðvitaðir hvað er í gangi hérna. En það er einmitt það er mjög erfitt að koma höndum á það og einhvern veginn ætla að sýna það á einhvern einum vegg eða svolítið heildar sín verksins að því að konseptið lifir bara í huga áhorfandans. Já. Og einhverju svona áhrifum bara hér og þar sem er kannski erfitt að ná saman einhvern veginn. Þú getur náttúrulega verið með fyrirlestur og sagt frá þessu en það er náttúrulega kannski bara eins og föl endurminning af einhverju. Það getur verið, Viðburði sem er kannski ekki hægt að festa hönd á. En
listið þín snýstu það að hafa áhrif og búa til viðbrögð, en það getur eins og svolítið reynir á að vera í einhverjum svona málaferlum og einhvern tíma hlýtur að hafa verið uggandi bara fjárhagslega afkomuðina og þú varst að lýsa því áðan að bæði finnur fyrir því í skólanum að eins og skólinn veit ekki alveg hvernig hann á að taka á þér og það afstæð til þín frekar en annarra nemenda og svo áttur á því að jafnvel gæti verið eitthvað sambilegt í gangi inn í höfðinu og þess að þú varst að gæta þín á að þú farir ekki að stunda sjálfsriðskoðun. Hefur þetta haft svona áhrif á svona persónu þína? Ég bara mjög meðvitaður þessi kælingaráhrif og ég veit alveg að ég mun þurfa að tekla þau í framtíðinni, en það í rauninni bara svona áframhaldandi rannsóknarverkefni mitt að taka þátt í þessari samfélagslegu umræðu og sjá viðbrögðin. Þegar þú ert að vinna í rannsókn þá veist ekkert endilega niðurstöðuna strax og veist ekkert hvort að ég vissi til dæmis ekkert hvort að fólk myndi taka vel í we're sorry gjörningin eða hvernig þið tekið eða hvernig framvindan þið. Það í rauninni bara þessi áframhaldandi rannsókn og jafnvel ef allir hefðu verið á móti mér og hendi sig í ruslið eða ég veit ekki hvað, þá hefði það bara verið partur af rannsókninu og verið áhugaverðar niðurstöður í sjálfu sér. Og að sama skapi þá þegar ég vinn í svona hugmyndalist að þá verður líf mitt mjög samofið listinni og verður einnig bara partur af rannsókninni. En þú ert bæði Ódí sem nafnið í þjóðskrá, Ódí og listamæðurinn. Þannig ég bara velta fyrir mér svona þegar þú farið bréf eða ég veit ekki hvernig þú fréttir það að þeir hefðu hækkað kröfuna upp í 200.000 pund. Þá býst ég við að það hafi verið svolítið svona sjokk, kvíðvænlegt sjokk svolítið. Í rauninni, þú veist, það ekkert sem kemur á óvart í þessum efnum og það ekki alveg þannig að þú tekur upp bréfið og ha eitthvað. Nei. Það eitthvað sem kemur svona Ég bara velta fyrir mér það hluti af því að þú ert náttúrulega gangandi verk. Bara svona til að vera heiðarlegur, bara þegar ég fæ kröfu upp á 200.000 pund, þá bara horfi ég á það, ég bara er þetta næsti kafli, þú veist, hvernig mun þetta spilast, ég meina ég veit það ekki, þú veist, það ákveðin áfellisdómur þetta ákveðin speglun á þeirra hegðun að óska eftir 200.000 pundum bara svona upp úr þurru, ég meina þú veist, það ákveðin áfellisdómur yfir þá sjálfa frekar, segi meira þá heldur en mig. Ég bara ennþá forvitin svona þína stöðu í þessu að því að sumileyti þetta aðferð til þess að þagga niður í þér og brjóta þig niður svona bara þrek þitt. Þannig að ég bara velta fyrir mig hvort að þú kannski svona hálfpartinn gætir búist við því að þessi 2 stjórnulögfræðingar myndu sendaði bréf og segja samtöki sem ætluðu að borga, þau ná nú ekki að borga nema svona 80% af kostnaðinum og þannig að við myndum helst vilja fá frá þeir svona allavega svona 100.000 pund fyrir helgi. Þess að þú veist í sjálfu þessu ert í leik það sem að þú gætir fengið eitthvað svona niðurstöð, allt í nært þú bara skilin eftir eitt ég meina það hafa komið vendipunktar þar sem ég þurfti að redda pening hratt til þess að geta haldið upp í vörnum og ég hef bara tekið því með svona stóískri ró og einhvern veginn bara reynt að gera mitt besta. Ég ger alltaf bara mitt besta en ef að niðurstaðan svo að fyrirtæki kemst upp með að gjörsamlega krossmerja mig í dómi úti þá það bara mjög afhjúpandi. Þú veist, og fyrir mig málstaðurinn bara svo miklu stærri heldur en eitthvað sem getur komið fyrir mig einum persónulega Þú veist, þetta eru réttindi sem hafa áhrif á allt þjóðfélagið, ekki bara hérna á Íslandi heldur bara alla Evrópu og jafnvel víðar tala ekki ef málið fer lengra, þú veist, við veitum það ekki. Til mannréttindadómstóls? Já, til dæmis. Þú fórst til Noregs að læra list til Bergen. Ég man ekki eftir mörgum myndlistamennum sem hafa lært í Bergen. Er það einhver
Það eru nokkrir sem hafa farið. Þegar ég var ungur þá fór allir til Hollands sko. Já, það er mjög vinsælt þá held ég. Ragnar Kjartans á nú einhverjar rætur þarna, hann gerði víðfrægt skilti þarna sem stendur Bergen og síðan spurningamerki, það beint fyrir utan flugvöllin, það er svolítið svona Hollywoodlegt skilti sko. Og það er mikill húmor á bak við það. Bergenbúar elska þetta skilti en Íslendingar eiga svolítið rætur að reykja þarna. Það er alltaf tengdust Bergen í gamla daga. Það var mikil samskipti við Bergen. Já, það kemur ekki óvart sko. En það er allavega, já. Fyrir svona 40 kynslóðum. Já. En ertu fluttur heim eða byrði í Bergen? Ég kláraði prófið núna bara fyrir einhverjum 10 dögum síðan. Þú búin að fá umsögn? Búin að standast það, já, fekk umsögn og allt það. Það er allt klárað. Og svo var mér boðið doktorsnám á 3 vígvöllum. New York og London og svo Texas. Og skal ég þið segja, og ég er að fara núna, ég er búin að samþykkja boðið frá Texas og er að fara þangað í ágúst í doktorsnámi í myndlist. Af hverju valdirðu Texas? Það er bara allt stærra í Texas og ég held að það hendi mér ágætlega. Já, ég fíla eitthvað bara hitan og umhverfið. Og hvað er í Texas? Heitir Lubbock, það er rétt hjá Dallas og Fort Worth. Það er eiginlega svona, já. Þá myndu halda áfram miklega að vinna með þetta verk Samherja, þegar þú endar með að vera doktor í Samherja. Já, í rauninni, í Samherjagjörnin. Já, því ég er með 2 tillögur, að ég verði í svona stóru rannsóknarverkefni og það snýr meðal annars að því að halda áfram með Samherjagjörninginn og vinna úr honum, vinna úr gögnum tengdu honum. En svo líka bara að nota chaos og disruption sem listskapandi efni, já. Þannig að þeir samþykkja það, þannig að þeir vita ekki við hverju þeir eru að búast. En þetta ekki svolítið eins og að þú veist að vera svona one hit wonder, að slá í gegn og svo túrar bara heiminn og allir að biðja saman lagið einhvern veginn? Þetta ekki trættur að festast í Samherja listinni? Jó, ég sko, máli ef þú ert konsertlistamaður, langflestir eru bara þekktir fyrir 1 eða 2 verk almennt og tilgangur minn sem konsertlistamaður er að reyna að skapa once in a lifetime event, kannski 2 eða 3 og það eru ég hef náð ansi víða. Það var 1 milljarður sem að las fréttir af Mom Air og ég hef verið að vinna mjög mikið með Mom Air ennþá. Það var hluti af ritrændir fræðigrein sem Háskólinn Reykjavík vann að núna og var gefin út fyrr á þessu ári það sem er verið að nota Mom Air verkefni mitt í fræðilega rannsóknir og í nýsköpun og verið notað í kennslu og fleira. Það er eitthvað sem þú gerðir í skólanum heima áður en þú gerðir Samherja? Já, akkurat. Það sem ég bjóð til falskt flugfélag Mom Air, það sem þetta var í miður COVID, ég lofaði 2 fríum sætum í hverju vél, COVID og non-COVID flugum, optional life vest under the seat og fleira sko. En já, það náði til 1 milljarð, það var á CNN og BBC og var í öllum helstu flugumfjöllunum á heimsvísu. En jú, þetta er svona one hit wonder, ég meina það er 2 þarna aftur og 1 annað. En þú talar svolítið þetta eins og árangurinn sé sko að fá 1 million views, þá er verkið stórt. Já. 50 views, þá er verkið ekki gott. Er þetta þannig eða? Ekki beint sko, vegna þess að ég hef gert önnur verk eins og Wendy's til dæmis, þar sem ég bjóð til fabrikera Wendy's heimasíðu og senda út fréttilningar að vera að opna hérna á Íslandi. Og það var eitthvað svona uppgötvað fjölmiðlum að ég staði bak við og það bara dó út mjög hratt. En fyrir mér var það mjög verðmætt rannsókn að það sýndi mér í rauninni hvað fólk er að bregðast við og hvers vegna og hvers vegna eitthvað virkar og virkar ekki. Þannig að ég gæti síðan nota niðurstöðunar úr því til að hjálpa mig með Samherjagjörninginn. Þannig að
bara í myndlist almennt þá kannski ekkert eitthvað það ekki beint eitthvað svona árangustengt heldur þetta bara svona auka kruður í svona sem tengist og skapar kannski meiri sögu kringum verkið eða meiri samfélagslega umræðu. En nú orðið þekkt stærð þannig að þegar kom tilkynningum að opna Starbucks á Íslandi þá komu strax fréttir hvort þetta væri þú? Já, það var mér að kenna. Þeir gáðu þetta þegar þeir var að fara að opna hérna. Og ég sá fréttirnar að því, þetta var verslunarhelgina í fyrra og þá sendi ég á alla fjölmiðla á Íslandi takk fyrir að taka þátt í Starbucks-gjörningnum mínum og velkomin á sýningunum minna á opnuna og þá var allt vitlaust þá settu þeir bara, þetta var bara eitthvað bullshit hérna frá Ódi og svo var svo liðu 2 tímar eitthvað og Moggin dró tilbaka, þið voru búin að ná sambandi við þannig að berja úti og hérna en Vísir var einhvern tæknilega örðuleikum þannig að efsta fréttin á síðan að Starbucks var ekki að koma, þetta var gjörning frá mér og þeir gátu ekki breytti í 6 klukkutíma hvort það var á mánudegi eftir verslunarhelgi allir að keyra heim, allir að lesa fréttinnar og allir að fylgjast með þannig að það skapaði svona tvískinnung þarna verið að nota ég í rauninni andliti mitt og því ég veit að ef að fólk sér andliti mitt þá treystir það ekki því sem í gangi þú veist bara í kringum önnu verkefni sem ég hef verið með þannig að ef ég setja andliti mitt og logo Starbucks saman í einhverju frétt þá það bara búið, það enginn að fara að trúa það lengur. Þannig að þú ert eiginlega, margir að reyna að byggja upp traust, þú ert eiginlega að byggja upp vantraust. Þannig að andlit á þér sé bara... Já, ef að vantraust einhvern veginn, í þessu tilfelli þá var vantraust einhvern veginn minn helsti styrkleiki. Þannig að ég mjög tækifæri sinnaður í minni listsköpun og hérna, já. Herðu, en listamannsnafnið var Ódi, O-D-E-E, og nú heitir það. Já. Hvað á þetta nafnað fyrir stilla? Hvað þetta? Þetta óvanalegt? Já. Þú er svo eini sem heitir þetta á Íslandi, ekki? Jú, mér finnst það bara gaman að geta breytt þessu í þjóðskrá í Norri og látið uppfæra það hérna. Það tók innan við sólarhring að láta uppfæra það hérna. Maður er alltaf búin að fylgjast með Jóni Gnarr og öðrum. Og fórist Texas til þess að breyta sínu nafni? Einmitt. Ég gæti gert þetta á 3 vikum. Þetta tók 3 vikur í Norri og ég sendi þetta á sunnudagskvöldið í Þjóðskrá Íslands og þetta var afgreitt morguninn og ég held að það sé fyrir tilstilli mála eins og Jóns sko. Af því það kom held ég eitthvað svona stjórnvalds ákvörðun það að það er að virða stjórnvalds skoða hérna, veit ekki hvað þetta er allt kallað en þegar eitthvað er gert á stjórnvöldum erlendis þá verður að virða það hér. Það er neyða fólk til þess að skipta nafn. Já, akkurat. Það er út með að viðurkenna nafnið eitthvað þar erlendis að það var ekki hlutverk íslenska stjórnvald að neyða til að skipta nafn, alltaf það er ekki hugmyndinni baka þetta? Jú, en þetta kemur til vegna þess að ég hét Oddur og þegar ég talaði við mína enskumælandi vini þá sögðu þeir annarkvort sko Odor sem hljómar ekkert voðalega vel eða Otter og þá fóruðu bara að kalla mig Ódi, bara eins og hundurinn í Garfield sko og það er tilvísun í bara Oddi sem að ég hefur stundum verið kallaður og svona gælnafn þannig að já, þetta bara svona þróast og hérna, þetta er svona alþjóðlegra þægilegra nafn einhvern veginn og ég er að vinna á alþjóðlega vettvangi svo svo kem ég aftur til Íslands og þá getur enginn sagt þá segja Óði eða eitthvað Já, það verður að vita hvernig á að verða það er ekki alveg gefið Nei, það er, já, þannig að það er ekkert gefið í þessu En í fjölskyldun ertu kallaður Oddi eða Ódi, bara núna, Ódi. já. Allir búin að skipta bara fjölskylda í nánustu? Já, mamma og bræður minnir og þess að hérna börnin og börnin kallar mér alltaf bara pappa En ertu að safna peningum til þess að eiga fyrir morgunferðlum? Já, svona óbeint. Ég þarf náttúrulega að eiga fyrir flugmiðum til Bretlands og kostnaði og svoleiðis. Þannig að alltaf þetta styrkja það og halda baráttunni gangandi. Og ef fólk gera það, þá getur bara fundið þig á internetinu? Já, ég verð núna... Ég ástundum eitthvað verk á lager og svona sem hægt að kaupa ef fólk styrkja bara málefni. Ég meina, þetta fer allt í góða málstað á endanum. Já. Herðu, Ódi, gaman að fá þig hingað og gangi vel í baráttunni vinni Samherja og gangi bara vel á þinni listbraut og góða ferð til Texas. Takk fyrir það. Takk. Við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hérna heim. Næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda.
Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Guðmundur Hrafn Arngrímsson, formaður leigjendasamtakana og Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi sósíalista, ræði við Björn Þorláksson vaxtalækkun Seðlabankan sem mun ekki endilega gera hlutskipti leigjenda bærilegra. Þannig að þetta er svona pólitískt mál og þau skýra þetta út. Við skulum bara heyra í Sönnu Magdalenu og Guðmundur Hrafni. Þá komið þið sæl og blessuð. Ég var út að ganga daginn þegar ég fór að velta fyrir mér að það færi frekar lítil umræða húsnæðismál þessa dagana og mér fannst það sæta furðu því þegar við gengum til kosninga mánaðamótin nóvember-desember þá voru húsnæðismálin jú eitt helsta kosningamálið, það var stórt umræðefni og ég fór að velta fyrir mér hvort það væri að skapast eitthvað svona þegjandi samkomulag að við værum bara sátt við það að efnahagur foreldra væri stór og þýðingamikil breyta í því hvaða ungt fólk fær húsnæði í framtíðinni og hvað ekki, þá til eignar meina ég. Við þurfum ekki öll að eiga húsnæði og það væri allt í lagi ef við ættum ekki húsnæði að það væri sæmilega burður leigumarkaður en svo nú heldur betur ekki og þar skilst manni að verðið sé enn að þjóta upp oft fyrir lítil gæði. Þannig að til að ræða þessar spurningar og vonandi fá einhver svör eru hingað komnir að rauða borðinu tveir góðir gestir, Guðmundur Hrafn Arngrímsson, formaður Leigjendasamtakanna og vinsælasti borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hjá sósíalistum. Þeir eru bæði sósíalistar og voruð bæði í 8 sætum fyrir síðustu kosningar. Verið velkomin. Takk fyrir. Sko, kannski rétt áður en við förum í þetta, Seðlabankinn var í morgun að lækka vexti pínlítið, fá bara svona viðbrögð ykkar á það við byrjum að þér Sanna. Já, það hefur auðvitað svona verið beðið lengi eftir þessum fundi og hvað kom út úr honum og auðvitað svona narratífan kannski svo að þetta hljóta að vera jákvætt og allt verið betra en svo sjáum við að það er ýmsu haldið fram hvernig breytingar í efnahagsstjórnun muni leiða til breytinga fyrir í rauninni þau sem að mest þurfa á því að halda en það er ekki alltaf niðurstaðan. Þannig að maður þarf alveg að rýna vel í bara hvað þýðir þetta nákvæmlega fyrir fólkið í landinu, hvernig áhrif mun þetta hafa á fólkið í landinu og það er alveg ýmislegt sem þarf að taka tillit til og skoða og rýna í það og sjá bara hvernig þetta muni koma nákvæmlega út fyrir mismunandi þjóðfélagshópa því það eru fleiri þættir sem að spila inn í, sem að skipta máli sem ég einmitt vissum að Guðmundur Hrafn hefur svona kannski rýnt nánari út frá svona þeim hópi sem hann mest að tala fyrir og berjast fyrir. En svona sviðsmyndin óbreyttir vextir gagnvart því að þeir lækkuðu 0,25%, þitt take á það? Já, ég meina manni finnst þetta allt frekar sérstakt sko. Manni líður ekki eins og það sé að vera að vinna fyrir almenning í landinu. Þú veist bara hvernig þetta hefur allt verið í rauninni á síðustu mánuðum og síðustu árum. Hefur viljað svo meiri lækkun? Já, að það sé einhvern veginn almenningur sem sé látin borga brúsan í formi vaxta eða gjalda eða gjaldtöku. Þannig mann líður eins og það sé ekki alltaf svona hljóðmynd sem farir saman hver er að bera byrðirnar. Einmitt. Getur stýrivaxtalækkun haft neikvæð áhrif á leigumarkaðinn? Já, hún hefur haft það alveg frá því ég hef skoðað þetta tíman sko frá hruni 2011 reyndar svona elstu tölur sem til leigumarkaðinn. Það sjáum við það er sterk fylgni á milli stýrivaxtalækkana og aukinar hækku húsaleigu. Þetta vegna þess að lækkun stýrivaxta, hún hjálpar eingöngu þeim sem hafa annað borð möguleika að komast í eigið húsnæði, eru gjaldgengi til húsnæðislána og eiga fyrir útborgun og þess háttar. Svo náttúrulega hjálpar þetta verktökunum. Við erum náttúrulega með kerfisvanda sem að þetta snertir ekkert. Það er að segja að við erum með einokun á bygginga og húsnæðismarkaði sem að stýrivaxtalækkun, hún breytir því ekkert. Það er að segja þessi markaðsöflin sem að ráða ferðina á húsnæðismarkaðnum, þau fara ekki að hegða sér öðruvísi þó að stýrivexti lækki 0,25%. Þau herða bara tökin á húsnæðismarkaðnum með því að hugsanlega bara þetta hefði gott fyrir slíka aðila vegna þess að það lækka fjármagnskostnaðar hjá þeim.
það engin hvati til þess að auka framleiðslu til þess að koma á jafnvægi vegna þess að það ójafnvægið veldur því að skapar hann mikla auð. Þannig að stýrivaxtalækkanir og þessar miklu stýrivaxtalækkanir sem hófust þarna í kringum 2015 og enduðu í 2021 að húsaleiga hækkaði með miklu meira allan þann tíma heldur hann hafi nokkuð tíma gert áður og og úr algjöru samhengi við allar aðra hagstærðir. Þannig að stýrivaxtalækkanir hafa ekki góð áhrif á leigumarkaðinn. Það alltaf verið að segja við okkur að leigumarkaðurinn sé háður stöðu stýrivaxta. Hann það ekki. Það alveg sama hvað sagt að hafi áhrif á húsaleigu og hvernig leiguverðið Það eru engar hagstærðir sem að hægt að miða húsaleigun við. Hún stjórnlaus og hún rauninni bara miðast við eiginlega bara svona hálfgert siðferði og bara hversu mikla sjálftöku leigusalinn ætlar að stunda. Já, þessi markaður í höndum trölla. Já, það bara kúreka menning hérna úti. Já, miskunnarlaus. Já, áhugavert. Sko, hérna, þið heyrðuð mig í eingangnum ræða þessa tilfinningu sem ég með að við séum ekki að ræða húsnæðismál sem skildi. Það sem hefur breyst hjá þér síðan í kosningunum að þú ert komin í borgar meirihluta og þar komin með embætti. Geturðu sagt okkur hvort einhverjir góðir hlutir hafi gerst í húsnæðismálum síðan við gengum til þingkosninga mánaðamótin nóvember, desember? Sko húsnæðismál, þetta auðvitað eitt af mikilvægasta sem við verðum að einblína á. Þetta auðvitað grunnurinn bara að allri annarri velferð og því að við getum fungerað í samfélaginu að húsnæðismálin verða að vera í lagi. Við vitum það að ef þú hefur ekki öruggt húsnæði þá lítið annað sem öruggt í þínu lífi og þú getur ekkert byggt góðan grunn á því og við vitum einmitt bara hvernig staðan og það kemur alltaf óvart að hafa ekki verið talað meira þessa hluti af því að þetta svo rosalega bara stórt mál í lífi margra og hefur áhrif bara á framtíða kynslóður hvernig þú elst upp og ef þú ert alltaf flakki að því að mitt leigu verður svo hátt. Þannig að mér finnst við eigum að tala meira þetta og síðan að sósíalistar fóru í þetta samstarf meirihlutann og þá hefur verið uppfærð húsnæðisáætlun þar sem við erum að skerpa á því að 35% nýrra íbúða eigi að vera óhagnaðardrifin. Þetta var alltaf svona óskýrt, það var talað 35% verði óhagnaðardrifið, vistvænt jafnvel og maður spyr sér þó eitthvað sé kannski vistvænt, það þá líka alltaf óhagnaðardrifið eða félagslegum forsendum, þannig að þetta alveg skýrt núna, við erum að tala 35% nýrra íbúða, það markmið að það verði óhagnaðardrifið, af því það rosalega mikilvægt að einblína á það og einmitt einblína á stöðu leigjenda og að byggja svona borgina út frá þeim sem að einmitt skoða í rauninni fókusa á það hópa sem eiga þurfa mestan stuðning á að halda, þurfa í rauninni húsnæði og réttlátt húsnæðiskerfi og réttlátan húsnæðismarkað. Við hefum líka þar sem að sósíalistar settu áherslu á var að fjölga félagslegum íbúðum, leiguíbúðum á vegum Reykjavíkurborgar að því okkur finnst mjög mikilvægt að sveitarfélagið sé sjálft í því að byggja eða kaupa húsnæði en það auðvitað ýmislegt sem að þarf að rýna þar í varðandi bara hvernig það verið gert hvernig það sé að fjölga þeim íbúðum. Þú vilt auka miðlæg áhrif hins opinbera í þessum viðbröðum? Eða bara að þið opinbera taki stærri skref í húsnæðis uppbyggingu, í húsnæðismálum, í útvegun húsnæðis og það bara fullkomlega eðlilegt eins og við sjáum í borgum í kringum okkur og við höfum að tala Vínaborg, þar sveitarfélagið bara með aðkomu að því að útvega húsnæði fyrir sína íbúa. Og svo líka auki samstarfi verkalýðshreyfinguna. Það sem sagt að eiga sér stað núna með þessum nýja meirihluta. Það sem sagt auki samstarf og vera að skoða bara hvernig hægt að vinna meira með verkalýðsfélögunum, hvernig hægt að skoða jafnvel með aðkomu lífeyrissjóðana að uppbyggingu, af því þetta þetta bara allra mikilvægasta og við höfum kannski ekkert það langan tíma núna, sveitarstjórnarkosningar eftir sirka ár, en með þessu þá maður auðvitað vonast til þess að sé þetta stíga skref og festa ákveðið svona verklag í uppbyggingu, þar sem það bara eðlilegt að vinna meira með verkalýðshreyfingunni í uppbyggingu, þar sem það eðlilegt að borgin sé að leita allra leiða til að fjölga félagslegu leiguhúsnæði og passa með þetta sé bara góðar vandar íbúðir á viðráðanlegu verði. Þannig að þetta það sem sósíalistar lögðu mjög mikla áherslu á. Ég nefndi áðan að tilfinning mín væri svo og þá get ég borið saman marga áratugi aftur í tíman því ég hann svo gamall en ég nefndi að tilfinning mín væri svo að við værum að sætta okkur betur við að
bara sumir myndu eignast húsnæði og við erum að sætta okkur við þá hugmynd að það myndi velta á efnahag foreldra þegar kemur að ungu fólki og eignar húsnæði sem kannski þá í fyrsta skipti á minni ævi ef rétt Ertu með einhverja tilfinningu fyrir því hvort þarna ég að tala bara eitthvað út í loftið eða hvort það eitthvað að breytast í svona jafnaðar hugsjón Íslendinga? Ég held að sé kannski svona tvær skoðanir sem takist á. Ég held að sé alveg ákveðin hópur sem einhvern veginn hugsi bara svona þetta og svona mun þetta alltaf vera og svona hefur þetta alltaf verið. Þú verður einhvern veginn bara að eiga ríka foreldra til að komast inn á annan markað og við vitum að staðan þannig í dag. En ég held að sé orðin meiri svona umræða það að þetta ástand sé ekki eðlilegt, að það sé bara ekki eðlilegt einmitt að maður verði að eiga ríka foreldra til að komast inn á húsnæðismarkaðinn og jafnvel meiri umræð það bara byrju hvað fólk sem kannski vill eiga. Þú veist, þessi séreignarstefna hefur verið ráðandi svo lengi á Íslandi að mér finnst vera meiri umræð það bara byrju ef að leigumarkaðurinn væri eðlilegur, að þá væri bara eðlilegt að leigja húsnæði. Þannig ég held að þetta sé alltaf svona tvískipt. Já, Guðmundur Hrafn, ég vitna stundum til könnunar sem að mældi það alþjóðleg könnun fyrir nokkrum árum að Íslendingar væru á pari með Rússum þegar kemur að trú okkar á það að tengsl umfram annað skapi okkur framgang og lífsviðurværi í framtíðinni og ég heyri stundum á ungu fólki bara krökkum undir 20 að þau að tala tengsl og klíkur og hvernig þau geti komist inn í þessa hópa til þess að auka líkurnar meðal annars á að fá þak yfir höfuðið. Já, ég nú 5 barna faðir og búin að eiga á 3 krakkar sem unglingar eru að komast á fullorðinsár. Þannig ég þekki náttúrulega þessa stemningu þannig fyrir flest barnafólk svona allan í minni stöðu þá höfum við ekki nokkra einstu möguleika á að aðstoða krakkan okkur inn á sérreglamarkaðinn og ég veit bara það að sonur minn og svona hóparnir í kringum hann, þeir spá mikið í þessu, bara hvernig eigum við að geta komið okkur úr foreldrahúsum á okkur skikkalugum tíma á æviskeiðinu og þá mikið rætt bara að menn verða hreinlega bara að gangi það að stofna byggingaverktakafyrirtæki, gerast verktakar og fara bara að leysa málin sjálfur vegna þess að það er engin möguleiki að komast inn á sérreglumarkaðinu ef þú átt ekki efnaða foreldra sem geta tekið lán og svona út á skuldlausar eignir. Þannig að staða ótrúlega margra mjög slæm og þetta eins og Sanna benti réttilega, þetta svo hættulegt fyrir félagslega þróun að því að svona efnahagsleg staða fólks svo mikið grundvöllur fyrir allri annarri velferð. Við getum eiginlega rauninni sagt að peningarnir sem við eyðum í annars konar velferð með því að vera að taka móti einstaklingar á hinum endanum með alls konar sálfræði aðstoð og félagslega aðstoð og alls konar bætur og svona tilvísanir inn í kerfinu. Það ótrúlega kostnaðarsamt. En með því að skapa húsnæðisöryggi, þá að tala húsnæðisöryggi sem ekki endilega þannig að allir eigi sitt heimili vegna þess að sem vilja það ekki þó að það sé nú reynda þannig ég vil benda kannski líka á það vegna þess að þetta ekki eitthvað sem bara svona gera svona í bláin við erum átt okkur á því að það eru kannski hátt í 1000 manns að vinna við að spá í húsnæðismálinu í Íslandi 5 daga vikunar 52 vikur á ári og þannig að þetta gerist ekkit óvart OECD gaf út skýrslu þar sem hún endurtók hvatningu sína til allra aðildarríkja að tryggja það að það sé stór hópur á leigumarkaði vegna þess að það nauðsynlegt að vera með færanlegt vinnuafl. Þannig að það undir niðri stefna að skapa húsnæðisóöryggi fyrir stóran hópa fólki vegna þess að fólk sem býr við húsnæðisöryggi miklu ólíklegra til þess að færa sig set ef að nýtt álver á Reyðarfirði þarf á því að halda. Og þetta bara í skýrslu OECD, step by step, Building Policies for the 21st Century heitir þetta. Þetta fá aðildarríkin og það bara að tala þetta. Residential mobility. En sko, þetta þarf ekki að vera svona, ef við værum bara með sæmilega
vel uppbyggt félagslega reiki húsnæðiskerfi bara allt land. Já. Þetta þarf ekki að vera markaðsvara sem á að gefa fólki kost á að auðgast gríðarlega. Hún sagði það húsnæðisborgarstjóri Vínaborgar og það stendur á heimasíðu Vínaborgar að húsnæði í þeirra augum, vegna þess að húsnæði hefur verið fyrir utan markaðslögmál í Vínaborg eiginlega í næstum heila öld. Já. Alveg sama hvaða stjórnvöld hafa verið og ráði Vínaborg. Vegna þess að húsnæði er ekki markaðsvara og hegða sér ekki eins og vatn í krannum. Nei, þetta bara hegða sér ekki eins og markaðsvara. Af því að skortur og húsnæði leiðir ekki til aukinnar framleiðslu. Heldur eingöngu til hækkaðs verðs. Og þetta er sama sagan alltaf. Þannig við verðum að tryggja það sé önnur lögmál inn á byggingamarkaði. Við höfðum hérna framöndur aldamót 3 aðilar stóra inn á byggingamarkaði. Það voru sveitafélögin, voru samvinnufélögin og svo voru einkaaðilar, sirka með 3 hver. Nú voru einkaaðilar með 97,3% af markaðnum. Það er þetta gat. Þetta er kerfislægur vandi, þetta er ekki vandi sem að sprettur upp einhvern veginn núna í dag eða er að gerast í kringum einhverja vaxtahækkanir eða komi fleiri túrista til, þetta er kerfislegt. Já. Þetta er ekki tíðarendin sem að einhvern veginn afhjúpar óvart eitthvað sem gerðist svona allt í einu. Nei. Meðvitið ákvörðun markaðsvæðingar húsnæðis. Já, hún leiðir þetta af sér. Og af því að þú ert svo mikið búin að vera í velferðarmálunum sama eiginlega allan þinn pólitíska feril, er ekki rétt hjá mér? Get ekki sagt það. Er þá mjög sterk fylgni á milli þeirra sem eru í fjárhagslegum vandræðum og leita til þín og þess að þeir eigi ekki þakk yfir höfuðið? Já. Ég fæ mjög mörg símtöl varðandi bara að fólk er að missa húsnæði sitt, manneskjur er að reyna að sækja félagslegt leiguhúsnæði en komast ekki á lista þrátt fyrir að vera í mjög erfiðri stöðu, eru jafnvel kannski búin að vera á biðlista einhver tíma en fá bréf þess efni sem þau uppfylli ekki lengur skilyrði þrátt fyrir að mjög lítið hafi breyst í þeirri stöðu, þannig að bara flest allt sem að fólk leitar til mín með varðar húsnæði. Það er fullorðið fólk sem að býr inni á fjölskyldu meðlimum í bara óviðandi aðstæðum, er að flakka á milli, býr einhvern veginn bara í töskunni sinni eða er að flakka á milli með dótið sitt og er bara svona, hvað verður mig, hvað á ég að gera, hvert á ég að leita, hvað get ég gert og þetta er auðvitað eitthvað sem að þarf að sveitafélög þurfa að standa sér betri í og velferðaráð sem ég er í og að skoða bara þessar reglur, bara erum við að ná utanum og ná til fólksins sem við eigum að vera að vinna fyrir, af því að við erum með ákveðin svona skilyrði hvað þú þurfur að uppfylla til þess að geta sótt húsnæði til að byrja með, svo kannski er þetta á þessum biðlista heil lengi, þannig að það er rosa svona mikil áhersla hjá okkur sósíalistum að einmitt fjölga félagslegu leiguhúsnæði, en ég vil líka nefna að það er ekki nóg að fjölga óhagnaðardrifnu og félagslegu, það þarf líka þetta hinum megin frá að vinna gegn glóðabraskinu, af því að ef við ætlum ekki að takla það, þá bara höldum við áfram með eitthvað kerfi þar sem að aðilar komast upp með að græða sem mest á uppbyggingu og kostnað þeirra sem að þurfa á íbúðunum á að halda og þetta er eitt sem er í samstarfssáttmála að vinna markviss gegn glóðabraski og þar erum við að einblína á einmitt þessar svona tímabundnu uppbyggingarheimildir þannig að borgin geta haft meira það að segja ef að það er ekki hafin uppbygging innan einhvers ákveðins tíma, þetta er sem komið í skipulagslög apríl síðast ári og það þarf bara að útfæra þetta hjá borginni og líka svona einhvern veginn hvernig getum við takmarka þessa endursölu lóða þannig að lóðir sé ekki endalaust að ganga kaupum og sölum þar sem að þetta bitna bara á íbúðunum síðan setna meir þegar að uppbygging loksins hefst. Þetta bitnar á okkur öll þessi þróun ef hún fær að grassera áfram og mér skott hún nefnir þetta því að þetta var eitt af því sem að vakti viðbjóð í hjörtum okkar kjósenda fyrir síðustu kosningar og þetta er náttúrulega svolítið eins og að ríka fólki sé að kaupa upp allt vatnið ef við höldum áfram að líkja húsnæði bara við vatn, neysluvatn sem við sannlega þurfum til þess að lifa
að það voru mjög áberandi fyrir svona hálfa ári fréttir þetta brask sem þú ert að nefna, að fáir aðalar var að kaupa húsnæði til þess að græða á því og taka þá resursana frá öðru fólki. Hefur ykkur orðið eitthvað ágengt, sko, þú segir að þetta er það sem þið eruð að gera og þið eru að horfa til framtíðar, en eru einhver svona teikn á lofti það að þetta sé eitthvað að verða geðfeldara? Svo núna er þetta hjá umhverfis- og skipulagsráði sem er bara að skoða hvernig setjum við þetta inn í samninga, hvernig útfærum við það, og það er bara áherslu atriði og ég bara býð spennt eftir að geta kynnti að það verður tilbúið útfært og geta bara talað það vonandi hér. En ég glemdi líka að nefna áðan því þú varst að tala sko hvort að hefði orðið einhver breyting frá því að alþingiskosningarnar voru. Ég bind bara mikla voni við það því að borgin leggur áherslu á það og ég vona bara að það sé sömulegis hjá ríkisstjórninni með Airbnb íbúðirnar og þessar svona tómu íbúðir. Skoða bara við erum íbúðir sem voru byggðar upp fyrir almenning sem að býr hérna, af hverju eru þær allar að fara í eitthvað annað, þannig að ég vona það sé líka eitthvað sem að við getum náð árangri hérna með. Já, sko, maður sér að Íslendingar eru ekki alveg á pari við sumar nágrannaþjóðir okkar í Evrópu. Það er svona meiri siðvitund, leyfi mér að fullyrða, gagnvart því að þú sért að svindla á húsnæði með því að í þessu Airbnb, það er eins og svolítið eins og hér bara ef þú getur grætt að því, gerðu það. Er þið sammála því? Já, sko, við búum í rauninni að mörgu leyti við svona öfug alræði. Þess að það eru peningaöflir sem að stjórna sameiginlegu stofnunum. Þannig að sko við komumst aldrei áleiðis með þessar stefnumarkandi aðgerðir sem eiga að breyta kerfinu eins og það sem að vinnur á móti almenningi vegna þess að peningaöflin hafa svo mikið vald. Við sjáum það að peningaöflin standa í vegi fyrir því að það sé farið fram hérna venjuleg eða minnst okkarstu uppbygging á húsnæði sem að svara þörfum íbúana vegna þess að þau græða á því að skapa skort og þá geta stjórnvöld ekki gripið inn í sveitarfélagið, Reykjavíkurborg eða sveitarfélagið höfuðborgarsvæðinu geta ekki gripið inn í og gert þetta bara sjálf. Þau geta það ekki og eða bara hreinlega hefur við meinað að gera það. Við höfum hort upp á þetta, þessa sko fjárfestar sem er teljandi á fingrum handana sem hafa keypt upp flesta þéttingareiti hérna í borginni vegna þess að vita það og borgin gaf það bara út hérna 2014-15 að það yrði hvergi byggt í Reykjavíkurborg nema þéttingareitum næstu áratugina. Og þá sjá náttúrulega menn sem að spá í Excel-skjölinu á hverjum einasta degi og að reyna ávaxta bundið sitt, þeir vita hvað er framöndan. Og þá bara fara þeir að sanga til sín lóðum, hægja á uppbyggingunni til að skapa ennþá meiri skort, til þess að hækka húsnæðisverðið ennþá frekar. Það er þetta sem er að gerast, þannig að það er engin teikn það, nema við sko stöndum hérna að almennilega kerfisbreytingu, að við náum þessi gegn, vegna þess að sko svona smáskamtalækningar eins og Airbnb, þetta er mjög mikilvægt, bara sem prinsipmál að ná í þessar 1000 íbúður hérna í Reykjavík sem eiga ekki vera inn á Airbnb og ég er nokkuð viss það að eftir að umræðan hófst svona hávar þetta fyrir svona 1,5 til 2 ára síðan, þá hefur dregið úr þessum ólöglegu íbúðum inn á Airbnb. En það er bara heilminguna þess konar vandamáli vegna þess að flestar íbúðurnar eru þó innan rekstrarleyfis 2 sem að er í fjölbýlishúsunum sem voru kynnt á glærusýningum í Ráðhúsinu misseri eftir misseri uppbyggingar verkefnin í Stórholti og vestur í bæ og meðfram öllum umferðarvegunum. Megnið af þessum íbúðum voru keyptar upp af fyrirtækjum sem eru með þetta í svona íbúða hótelgistingum. Þannig að það er stærra vandamál en Airbnb. Og það er bara vandamál. Ég skil ekki hvernig Reykjavíkurborg hefur geta farið á svig við skipulagslög og byggingarreglugerðir og veitar hennilega rekstrarleyfi fyrir svona starfsemi í íbúðarhúsnæði og í íbúðarhúsnæði sem er búin að segja af almenning, heyrðu, þetta er að koma hérna á markaðinn, það er að koma hérna 120 íbúðir eitthvað hérna í Stórholtinu, gjöru svo vel, þetta er til ykkar, en svo kemur eitt fjárfestur og kaupir bara 75 af þið. Er þessum tíma lokið svona? Sko, ég held að þetta sé að við þurfum að stoppa að svona geti gerst, en við þurfum líka einhvern veginn að finna leið til að vinda ofan að því sem að geti gerst. Og það er ekkert, það er ekkert eitthvað sem bara gerir yfir nóttu. Ég er að velta fyrir mig, sko, hver er þessi kerfisbreyting sem þú ræðir að þurfa að verða? Við þurfum bara að vera með eins og alla síðustu öld
á stærstu uppbyggingarskeiði Reykjavíkurborgar, að því að stærstu uppbyggingarskeiði Reykjavíkurborgar var frá 1960 til 1974, langstærsta. Við vorum heilmikið færri íbúar, voru byggðar jafnmargar íbúðir, sko actually, þannig að rauninni framleiðslan heilmikið meiri. Þá voru þessi kraftar inn á byggingamarkanum, að því að þá rauninni samkeppni. Það sveitarfélög, það eru óhagnaðardrifin samvinnufélög, að óhagnaðardrifin félög segja okkur ekki neitt. Alma leigufélag óhagnaðardrif, skilar eiginlega aldrei neinum hagnaði vegna þess að þeir skulda móðurfélaginu sínu svo mikla fjárhæðir að þeir sína aldrei neitt hagnað. Það ekkert mál að reka heimavellir eftir að fengu íbúðirnar og íbúðarlánasjóði voru óhagnaðardrifin leigufélag fyrstu 4 árin. Þeir voru bara með félög við hliðina sem rukkuðu þjónustu gjöld innan úr leigufélaginu. Þannig að leigufélagi skila aldrei hagnaði. Þannig að óhagnaðardrifið, ef það ekki búið skilgreina hvað það það hefur enga þýðingu. Að því að flest félög kalla sig óhagnaðardrifin. Þú taka bara arðin út á öðrum stöðum. Við þurfum að vera með svona samvinnufélög. Samvinnufélagin byggðu heilmikil fleiri íbúðir til dæmis heldur en verkamannabústaðakerfinu. Heilmikil fleiri. Síðast af samvinnufélagsverkefnið voru blokkir út af Granda sem á byggingafélag unga fólksins byggði aldamótin. Voru 20.000 íbúðir hérna á höfuðborgarsvæðinu byggðar í svona kerfi. Á meðan það voru bara rétt 11.000 verkamannabústaðar íbúðir. Þannig við þurfum að vera með kerfi þar sem við erum með sveitafélögin sterk og það engin skömm að því að sveitafélögin fari og byggi húsnæði. Það gera þetta öll sveitafélög meira og minna alla Evrópu. Það er búið að svona demonisera það að búa í félagsleg húsnæði vegna þess að undanfarin 20-30 ár, eða svona 30 ár, hefur félagslegt húsnæði verið byggt þannig að standi eins og minnisvarði fátækt þeirra sem að búa þar. Í Grafarholti til dæmis, það eru öll íbúðarhúsnin 3 hæðir. Nema félagslegu blokkinnar, það eru 8. Það eru ekki með almennlegum svölum. Og það standa svona svo turnar sem minnisvarðar og vitar og áminningum fátækt og jaðarsetningu sem þeirra sem þar búa. Þannig hafa sveitafélögin verið að sinna þessu hlutverki sínu með uppbyggingu á félagslegu húsnæði, menn þeir láta fólk vita það. Það óæskilegt að búa þarna. Þetta á ekki vera þannig. Það á bara að vera þriðjungur af öllu húsnæði að vera félagslega rekið, algjörlega félagslega rekið, þar sem að eina markmiðið að leigan endurspegli raunverulegan byggingakostnað að vera að borga hann niður á einhverjum áratugum. Ekkert annað. Þín sjónarmið í þessu? Já, við þurfum einmitt óhagnaðardrifið á félagslegum forsendum og sko gott húsnæði, öllum hverfum, ekki að það sé eitthvað svona, skapist eitthvað svona Getto. Þú veist, mér finnst sko, ég vil frekar sko þetta hinum megin frá, þú veist, ég vil ekki hverfi þar sem það bara ríkt fólk býr þar, að því mér er svo oft fókusinn sko þegar við tölum félagslega blöndun, það finnst mér oft vera fókus settur á að það megi ekki of margt fátækt fólk búa saman í sama hverfi. Ég vil sko þetta hinum megin frá og bara við eigum ekki að vera með hverfi þar sem einungis ríkt fólk býr, þú veist, það ekki góð hverfi þar sem að þú ert bara með fólk í kringum þig sem að hefur það rosalega gott fjárhagslega, því að mér finnst aldrei leiðilegt hvernig fókusin kannski settur á bara hefur verið hjá hinu opinbera þó sé þetta mikilvægt að tala að þú veist það sé alls konar tekjuhópar í öllum hverfum, þá finnst mér svona leiðilegt hvernig fókusin oft settur á fátækasta fólkið, að það sé einhvern veginn slæmt ef að fátækt fólk búið saman á sama stað. Það þarf að vera bara gott húsnæði, það þarf að vera flott húsnæði, það þarf að vera, þú veist, með öllu sem að telst bara eðlilegt í húsnæði og bara fallega byggingar með svölum, nógu stórar byggingar, með geymslu, bara þú veist, við eigum allir rétt á því, en mér finnst samt athyglisvert. Það aldrei að tala sko skort á félagslegri blöndun þegar við erum með fullt af íbúðum sem að, þú veist, bara ríkasta fólki kaupir. Af hverju sá stimpill aldrei settur? Nákvæmlega, hvað all félagslega blöndunin þar? Þannig ég vildi bara nefna þetta svona umræðan sem almennt úti í samfélaginu finnst mér, að félagsleg blöndun alltaf beitt í rauninni gagnvart þessum fátæku og það þú veist, bara, ég veit ekki hvort það sé búið að breyta, en það alltaf þú sömu dúkarnir hjá félagsbústöðum að kannast við þess að draflutu dúka, sko, þú veist. Ég fundist þetta mjög skrítið, sko, þessi aðferð hjá Reykjavíkurborg, með því að sko vera að tala við ætlum að tryggja félagslega blöndun, þess vegna getum við ekki byggt sjálf, þess vegna verðum við að kaupa bara á markaði, í staðinn fyrir að byggja sjálf íbúðarhúsnæði í gegnum eigin byggingafélagi eða bjóða út á evrópska efnahagsvæðinu og selja þá bara 80% íbúðan, halda 20 eftir. Og
af hverju þurfa Reykjavíkurborg að fara og á Bíðilsbuksunum til einhverja verktaka og segir, viltu selja mér þessa, ég ætla að fá að kaupa eina íbúð í þessari blokk hérna. Reykjavíkurborg byggir bara íbúðin alla blokkina og selur það bara og hagnast á því og getur það bara rekið frekari uppbyggingu á þessu. Ég skil ekki þetta að vera eftirláta þessum ólígörkum og þessum fantakapitalistum ránirskju kapitalistunum. Já, þetta gríðarlega mikilvæga grundvallar atriði okkar lífi, það er að eiga heimili. Nei, og meir en að segja það vindu ofan að því. Sláist Lee Cooper gallabuxurnar. Megið fara og businessast með það. Látið húsnæði í friði. Þetta er eitt af því sem ég er að nefna bara, getum við bara skoða þetta sem að emmitt, bara getur ekki félagsbústaði bara byggt og ef við viljum ekki að það sé heil blokk þar sem að fólk í erfiðri stöðu sé saman, selja eitthvað út til að fjármagna frekari uppbyggingu, þetta er bara eitt af því sem að verður alveg að skoða bara hvort við getum gert þetta og mér finnst líka veitu hvað ætla ég að segja, já, þessi áhersla að félagsbústaðir hafa unnið út frá ákveðnu verklagi að það sé ákveðna margar íbúður og stigagangi sem sé félagslegar og auðvitað, bara í öllu þá á alltaf að vera, finnst mér, mismunandi, tekjuhópar, mismunandi félagslega bakgrunnum svo við fáum sem fjölbreytt hverfin, en má ekki endur samt þessi viðmið, mega kannski vera 2 íbúðir á stigagangi sem eru þá félagslegar, ég meina það getur líka verið styrkur því, bara talandi á reynslu, það er erfitt að vera eina barni á stigaganginum í félagslegri íbúð því allir vita þú og mamma þín er í félagsíbúðinni, skilur þannig að stundum hefur verið styrkur eða hefur verið önnur félagslega íbúð og líka það er ekki, ég sé það ekki sem vandamál að fólk sem að annars væri án húsnæðis fái húsnæði. Það lítur alltaf að vera betra út af fólki húsnæði heldur en að sé að bíða bilista og þegar að vera að tala kannski, það er oft talað eitthvað svona vandi sem að myndist þegar að það sé ekki verið að dreifa fátæku fólki víða að þá hlýtur vandinn að vera bara skortur á stuðningi því þó þú sér komin í húsnæði sem ódýrari leigu þá ertu kannski ennþá í bara viðkvæmri stöðu því þú ert öryrki að fátækur eitthvað þannig að það er ekki nóg að bara útvega húsnæði stundum þarf meira stuðning þannig ofta ef við verðum að sjá kannski eitthvað svona vandamál þá er kannski sagt já að því að það eru svo margir sem að búa saman sem eru fátækir en vandamálega er kannski að það vantaði meira stuðning við þurfum alltaf að huga að þessari svona blöndun en við þurfum líka finnst mér að skoða bara svona fleiri þætti og hvaða hugsunarháttur eru ráðandi í því þegar við lítum á eitthvað sem vandamál. En myndur þú sjálf skilgreina þinn meiri hluta núna sem vinstri sinnaðan? Ég myndi gera það. Ég myndi segja að við séum með þessa félagslegu áherslur. Og er þetta sem þú ert að segja, á þetta sér mikinn hljómgrunn inn í meiri hlutunum? Eru þið öll svona að róa í sömu átt hvað þetta varðar að þínum mati? Ég veit að Píratar eru ekki í þessu vinstri hægri, en ég myndi segja að þetta sé þessi félagshyggja sem við erum að einblína á. Við erum að einblína á hvað sameinar okkur í þessu, að markaðurinn er ekki að koma með lausninnar og við viljum byggja félagslegum grunni, já. Það kemur stundum fólk til mín og segir mér að það búi við alveg ömurlegan kost bara því ég er blaðamaður og ég hef heyrt af 12 íbúðum í pínu lítill íbúð og ég segi ég vil ekki bara koma við til nei, það skamma sín fyrir það og það er engróin skömm og svona söm sem bendir til þess að þetta gangi í erfðir og eitthvað svona sé að verða milli kynslóða. Er þetta eitthvað sem þér hefur fundist vera að færast í vöxt? Að fólk svona vilja ekki stíga fram? Já, að fólk skammi sín fyrir sinni félagslega stöðu og jafnvel að hún sé að erfast á milli kynslóða? Félagslega staða, hún erfist, það er staðreynd, það er bara þannig. En mér finnst akkurat öfugt, mér finnst fólk meira að vera að stíga fram og segja bara að þetta er staða mín. Þetta er ekki hægt og það sé einmitt svona að segja bara að þetta er ekki mér að kenna og mér finnst það bara mjög gott af því maður á ekkert að skamma sín fyrir eitthvað sem er ekki, það er ekki fólk að kenna að það sé einhverju húsnæðis en það er gott að heyra að en það er nefnilega akkur ekki fólkinu sjálf að kenna. Það eru sveitafélögin og ríkið, það er bara hvernig húsnæðisstefnu hefur verið hagað hérna undan fyrir svona 30-35 ár, er að það búið að koma í þetta fyrir að ef þú ert í félagslega húsnæði þá hlýtur að vera í eitthvað svona gjörgjastli á sveitafélaginu. Bara svona alveg bara á horriminni, það er eitthvað vandamælun á heimilinu, það er eitthvað svona tráma og það er búið að gera svo mikið stigma í kringum þetta vegna þess að þetta er svo fáar íbúðir, svo fáar
fáar fjölskyldur, þegar fólk þarf eins og Sanna bendi hérna á, það þarf að uppfylla ákveðin kvarða í sko svona áföllum í lífinu bara til þess að vera gjaldgengt inn á biðlista. Það ekkit land í Evrópu sem haga sér svona. Mér sem Margaret Thatcher sem ætlaði sér að ganga til milli bóls og höfuð á félagslega húsnæðiskerfinu í Bretlandi, henni tókst ekki að setja félagslegt húsnæðiskerfi í Englandi niður í nummer 16%. Við erum með sko í kringum 3,4% hérna á Íslandi. Þetta ótrúlegt. Já, þetta lang lægsta talan held ég í öllum heiminum. Þess að Bandaríkjamenn eru með töluvert meira af svona project byggingum sem ég kannski ekki að mæla með. En Og þú varst að sýna mér hérna áður en við löpðum inn í stúdíó eða sko bara litlar íbúðir konar á 400 skall í hérna á leigumarkaði. Og slegist þetta. Það eru svona cirka 5 fjölskyldur hverja lausa íbúð. Þannig að þú getur rétt ímyndaðir. Það var gerð frægar rannsókn á með Coca-Cola flöskur. Það var að segja sko að hvert verðmæti væri á Coca-Cola flöskum þegar það varu 5 einstaklingar 5 flöskur og þá var það bara mjög svona eðlilegt verð með allt annað en þegar þú tókst eina Coca-Cola flöskunni í burtu þá hækkaði verðið á öllum Coca-Cola flöskunum svona endalaust í svona bara í einhverju svona veldisfalli. Þannig að sko það það sem að býr þetta stóra vandamál til. Það það búið að búa til þennan svona skort. Var aðeins og kósi samband á milli fyrri stjórnvalda og verktakanna og hins einkarekna kerfis? Var þetta meðvitað eða var þetta slys? Nei, þetta meðvitað. Fyrsta kannski ástæðan fyrir því að fara út í þessa þéttingastefnu þessi hugmynd að vera með borgarlínu eða svona nýja hugsun, nýtt kerfi í almenningssamgöngum. Ég styð fullkomlega. Ég vann nú við almenningssamgöngur og skipulag þeirra í Kaupmannahöfn árabil, þannig ég bara styð það fullkomlega. En að skilir það alla uppbyggingu Reykjavíkurborg á þessum erfiður uppbyggingareitum sem eru bæði seinlegri til að byggja, þeir eru dýrari og og eru bara til dæmis bara gefa ekki kosta þeirri sjálfstjáningu og samfélagsuppbyggingu sem að svona fyrri ára uppbygging leiddi til. Þannig að ég held að þetta hafi verið vanhugsað. Hvernig átt að fara út í borgarlínu framkvæmdina og þéttinguna og skilir alla uppbyggingu Reykjavíkurborg á þessum tíma við þessa þéttingareiti en ef ekki að sinna rauninni þörfinni. Þetta rauninni bandamálið. Og það verður að byggja á nýjum svæðum. Það verður að gera það líka og það það sem við erum með í þessari yfirlýsingu að skoða Úlfarsárdal, Halla og Hamrahlíðarlönd, það verður að skoða líka ný svæði. Það til skipulag til dæmis fyrir Úlfarsárdal vegna þess að þegar ég var að vinna að skipulagsmálum hérna í Reykjavíkurborg 2007-08 þá náði Úlfarsárdalur, það eins og hann lítur út í dag, hann 1/3 af því skipulagi sem til. Það eru 2 svæði, nánast jafn stóra Úlfarsárdalurinn í dag, sem eru austur af því sem byggt í dag og upp að Hafravatni. Þetta skipulagi til. En það var hætt við það snarlega þegar eftir hrunið þá var ákveðið vegna þess að þá var svo erfitt í Úlfarsárdal og þá voru byggingarsvæði þetta í mörg ár, þá ákveðum við mér að við skulum bara hætta við restina. En þetta alveg til og auðvitað bara vera hægt og sígandi vera að byggja upp þessi hverfi og þá líka byggja upp þessi hverfi þannig að þau séu ekki bara einhverju hænsnabúr fyrir fólk sem eða einhverju svona geymslukassar eða svefnbox fyrir fólk sem fer niður í bæ á mótnana. Þá búa til samfélög þarna og það það sem borgin hefur líka vanrækt að það að tryggja það að séu sjálfbar samfélög í öðrum postnúmerum heldur 105 og 101 og 107 til þess að fólk sé ekki á eilífri ferðalagi borgina til þess að leita sér að lágmarksþjónustu. Rétt áður en við förum í pólitíkina síðustu mínúturnar og aðalfund sósíalista næsta laugardag. Eitt orð frá þér heilsu þeirra sem búa í leiguhúsnæði miðað við þá sem eiga sitt eigið húsnæði. Já, það eru til fjölmargar rannsóknir sem að athuga með andlega heilsu og svona, já, bara almennt andlega heilsu og sálarheil þeirra sem að búa við húsnæðisöryggi eða ekki. Og þá náttúrulega eru leigjendur
það er alltaf hægt að sjá þýði leigjenda, eigenda og þeir sem búi í foreldrahúsum og þess áttar. Og það kemur í ljós, ég var að lesa nýlega bandaríska rannsókn sem var tekin eftir COVID, þar sem var að athuga með sko hvernig væri sálarheill almennings í landinu eftir þessu ósköp, þessu lokun samfélagsins og einangrun og þess áttar. En þá kemur í ljós að þeir sem að búa við húsnæðisöryggi á leigumarkaði, þeir eru með sko rúmlega heilmikið verri andlega heilsu og heilmikið fleiri hlutfallslega með mjög slæma andlega heilsu heldur en þeir sem búa í eigin húsnæði. Og jafnvel þeir sem búa í eigin húsnæði og eru ekki öruggir með slíkt vegna vanskil og þess aftar, þeim leigjendur líður líka miklu verra heldur en þeim. Og það er líka til einn stærsta rannsókn sem hefur verið gerð að þessu leyti yfir sænsk rannsókn sem var gerð eftir bankahrunið sem stóði yfir í 5 ár og fylgdi eftir 12.000 einstaklingum og 5.000 manna svona varaúrtaki ef ég skildi rétt rannsóknina og þá kemur í ljós að þeir sem að búa við húsnæðisöryggi sem að gildir oftast leigjendur, sérstaklega leigjendur í Íslandi sem eru með hæstu flutningstíðni í Evrópu og hafa verið með frá því að mælingar á þessu fyrirbæri hófust. Lang hæstu. Það er meðal 22 mánuðir meðal dvalartími leigjenda í leigu og íbúð á Íslandi. Þá kemur í ljós að þeir sem búa við húsnæðis óöryggi, þeim er 4-falt líklegri til þess að falla fyrir eigin hendur en aðrir. Já. Það eru að tala þetta stórkostlega hættulegt lýðheilsu vandamál sem að stjórnvöld ekki bara vanrækja, heldur íkja með ákvörðunum sínum framkvæmd og framvindu. Ég myndi segja bara örsnögt, sko, markaðsvæðing húsnæðis er vandamálið og við þurfum félagslega lausnir við því vandamáli. Einmitt. Lítum þú aðeins til framtíðar, pólitískt. Sko, það er fundur, aðalfundur sósíalista þing á laugardaginn. Já. Og þú ætlar að bjóða þig fram til framkvæmdanefndar? Nei, kosningastjórnar, Sósíalista flokks Íslands og til að leiða flokkinn og hreyfinguna pólitískt áfram. Já. Staðan er þetta bara í samfélaginu og hún er þannig að svarið við vandanum er sósíalismi og ég tel mjög mikilvægt að við einmitt náum árangri fyrir fólkið í landinu sem að treystir á okkur því að einmitt eins og ég segi við þurfum félagslegar lausnir við þessum vanda sem er í dag sem er að rústa okkur sem samfélagi og ég bara hlakka til aðalfundarins, hlakka til að sjá félag, hvet alla félaga til þess að mæta við þurfum sósíalisma. Já, eigirðu einhverja vonum það að breiðfylking vinstrimanna verði undir hatti sósíalista með þeim hætti til dæmis að fólk sem áður kaus vinstri græn komið til ykkar eða hvernig sérðu fyrir þeir svona vaxtar möguleika sósíalista? Ég held að sósíalistar hafa alveg tækifæri núna til þess að svona dálítið tala inn í þetta tómarúm og svona vera þessi rödd sem að leiðir í rauninni þessar áherslur áfram og það er alveg tækifæri að við bara erum einbeitt á það sem að skipti máli en auðvitað bara þarf þessi umræða að fara fram á meðal félaga varðandi bara þú veist hvernig við viljum haga næstu skrefum og minna á sveitarstjórnarkosningar eftir minna en ár og þar hefur ýmislegt verið nefnt einmitt ef að leita til þeirra sem voru í VG eða ef við bara minna á að sósíalistaflokkurinn er fyrir öll þau sem að vilja berjast gegn óréttlætinu og það sem sameinar okkur og öll séu velkomin til að starfa undir þeim merkjum því það eru þetta markmið okkar að berjast gegn óréttlætinu og svona einblína það sem að sameinar fólki í landinu. Hafa deilurnar undanfarið skaðastarfsemina? Það eru þetta ekki beint jákvætt þegar þetta fer fram í fjölmiðlum en ég vil svona einblína á bara hvernig við getum haldið áfram að vinna og hvernig getum haldið áfram að vinna fyrir fólkið í landinu og fyrir samfélagið og bara, já. Nú var það Gunnar Smári sem stofnaði sósíalistaflokkinn, er ekki rétt hjá mér? Ég var líka eitt stofnfélagi og fleiri. Við vorum stofnfélagar flokksins, þetta er alveg hópur eins og í öllu, það er engin einmanneskja sem að gerir allt einn. En hann er svo sagt hann rennur út á tíma samkvæmt einhverju lögum er það ekki? Við erum með það þannig að það er ekki hægt að vera meira en 8 ár sem sagt formaður stjórnar. Já, og er þá þitt kepli að taka við?
Ég að bjóða mig fram til kostingastjórn en ekki framkvæmdastjórnar, það önnur stjórn. Já. Sérðu einhvern fyrir þér sem geti tekið við af embætti Gunnars Smára? Já, bara fullt af upplöfu fólki. Já, einmitt. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel á laugardaginn. Þetta verður spennandi. Mér fundist pínuleiðilegt að svona fylgjast með þessum deilum. En Guðmundur Hrafn, sko þú ætlar sjálfur að bjóða þig fram til trúnaðarstarfa, verður það ekki á laugardaginn? Jó, ég ætla að gera það svona í fyrsta skipti sem að ég býð mig fram í trúnaðarstörf fyrir flokkin. Ég var oddviti í Norðvesturkjördæmi fyrir síðustu alþingiskosningar. Ég og hef alltaf litið á mig sem aktivista og ég hef alltaf verið sósíalisti og starfað með ungum sósíalistum miðjan 10. áratuginn sem voru mjög öflug og mikil hreyfing á þeim tíma og ég svo sammála sönnu það er svo mikilvægt að sósíalismin sé minnstakosti með sterka viðveru í samfélaginu vegna þess að sósíalista talar mjög oft og kannski eina stjórnmálafólk sem talar pólitík, talar sín og stefnu og það er því miður orðið þannig að mikið ungu fólki það svona kannast ekki við þetta tala hugmyndafræði og stefnu og framtíð heldur henni bara eitthvað svona viðbrögð við vanda dagsins sko. Þannig að ég held að sé mjög mikilvægt að sósíaldaflokkurinn verði mjög með mikla nærveru bara í íslensku samfélagsumræðu og ég held að flestir Íslendingar það slá í þeim sósíalist hjarta vegna þess að þetta snýst manngildi og réttlæti vegna þess að við viljum öll búa í samfélagi réttlætis og ég hef oft sagt að svona 95% af öllu fólki ef það líknir aftur augunum og sér fyrir sér fyrirmyndarsamfélagi sem þar myndi vilja búa að þar sjá flesti fyrir sér sósíalist samfélag. En af þessu nótum sko þá hef ég verið hluti af sósíalistaflokknum alveg frá upphafi og ég var hluti af þessum hópi sem að hittist svona í heilt ár áður en að flokkurum var stofnaður. Ég hef svo ekki starfað mikið innan flokksins, ég hef verið aktivisti á alls konar vettvangi fyrir hverfi sem ég bjó í, fyrir náttúruvernd og fyrir leigjendur og fyrir sjálfsákvörðunarrétti smáþjóða og ég hef alltaf álitið mig sem aktivista. Og mér fundist mikilvægt að séu til góðir aktivistar og stundum hefur fundist leiðilegt að sjá góða aktivista farin á alþingi og hverfa þar undir svona hálfgett svona eitthvað flokksparkett og svo heyrist það sérst lítið til þeirra meira. En ég ætla hins vegar að starfa með flokknum og ég ætla að gefa kosta á því að vera í svokallari baráttustjórn. þar sem við ætlum að reyna að finna leiði til þess að efla hagsmunabaráttu almennings þarna úti. Vegna þess að Sósíalistaflokkurinn var stofnaður með það sem eitt af helstu markmiðum sínum, að það er að efla og stuðla að hagsmunabaráttu almennings fyrir hagsmunum sínum. Og þetta hefur svolítið minkað undanfarin áratug og við sjáum mörg samtök til dæmis eins og félag einstæðra foreldra sem voru gríðarsterk fyrir svona 20 ára síðan. Og mörg svona samtök sem að gátu barist fyrir hagsmunum sínum og við þurfum meira svona. Það verður spennandi að sjá hvernig þetta gengur hjá ykkur. Ég óska ykkur hamingju og velfarnaðar. Og Sanna, þú hefur náð því langt skeið að vera vali eða kjörinn sá borgarfulltrúi sem að flestum líkar vel við og það verður gaman að sjá hvernig það nýtist þér inn í þessari framtíð. En kæra þakkir fyrir spjallið húsnæðismálin og núna í lokin rétt pólitíska framtíð og spennandi tímamót. Við höldum áfram hér með rauðaborðið eftir andartak, ekki fara langt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi og bókmenntamaður, ræðir borgarskipulagið umdeilda. Ég bað hann að segja mér frá því hvaða svona hugsjón liggur að baki og hvernig raunverulega það kemur fram að þetta er eiginlega langtíma róttæk breyting á borgarskipulagi þar sem farið frá bílaborginni yfir í annars konar borg og það tekur tíma og það þarf tíma til að útskýra þetta skipulag því að það vantar nú ekki upp á gaggrínina sem skipulagið hefur fengið á sig úr ýmsum áttum. Þannig að það er líka gott að leggja sig eftir því hvert
skipulagið og hver hugsun heyrum Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúa og bókmyndamann ræða borgarskipulagið í Reykjavík, gjörðu svo vel. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í umræðu sem má kalla held í skipulagsmál og borgarmál, borgarpólitík jafnvel. Til minni komin eiginlega svona þungavíktar maður í þeim málaflokki. Það Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi og bókmenntamaður líka, verði að nefna, því ég var nú að fá í hendurnar nýja þýðingu þína á eiginlega stórkostlegu verki eftir Tómas Bernhard. Bara takk fyrir að þýða það. Já, og til hamingju með bókina. Takk fyrir að lesa. Ertu búin að lesa? Ég ekki búin að lesa hana. Nei, ég ekki búin að lesa hana. Nei, ég byrjuð. Hún ég hlýði yfirleitt fólki yfir sem ég gef bækur. Já, þannig að þú smá tíma þá. Já, ég eftir að en ég svona mikill aðdáandi þessa höfundar. Já, og hann mjög magnaður. Þú þýttir nú, ég kynnti stórum fyrst þegar þú þýttir Steinsteypu, var það ekki? Steinsteypu, já. Fyrir. Það er verið 20 ár. Já, þannig þú ert í bókmyndaþýðingum á 20 ára fresti kannski. Já, og líka skrifa sjálfur og fyrir 60 árum þá gaf ég út bókina Borgin heimkynni okkar sem svona meira fræðileg ásamt Hrund Skarphéðinsdóttur sem umferðarverkfræðingur í Stokkhólmi. Hún var nú tilnefnd til einhverja verðlauna. Og já, þannig að Svo hefur nú gefið líka út bókmyndastórvirki svona ýmis. Já. En sem varðar okkar spjall hérna, þá kannski einmitt hefði maður ótt að vera búin að lesa það að þú geta hlýtt mér yfir þessa borgin, hvað heitir hún sér? Borgin heimkynni okkar. Borgin heimkynni okkar, já. Hún fjallar svona þróun borga kannski aðalega á 20. öldinni og ekki síst Reykjavík. Og svona mismunandi hugmyndir svona hver kynslóður, hvað gott líf og svona skipulagshugmyndir móta svolítið að því, við reykjum þetta og bara held ég áhugavert, En það nú kannski akkurat það sem ég langaði til að beða þig að svona fara yfir svona í góða veðrinu, aðeins að fara inn í hús og pæla í húsunum og byggingunni því að þú ert búin að vera í svona borgarpólitík beinleinis virkur í ansi mörg ár og hefur verið í mörgum svona debattum, fengið á þig gagnrýni, töluverða gagnrýni og mér langar bara til að spyrja eiginlega fyrst, hefur þér fundist umræðan skipulagsmál og til dæmis það sem þú ert að gera eða það sem að borgin hefur verið að gera í uppbyggingu borgarinn. Hefur þér fundist hún vera málefnaleg og eða þú veist markviss og svoleiðis? Já, að langmestu leyti og það var hafa það í huga þegar við gerum aðalskipulagið sem að gilti frá 2010 til 2030 þá var það mjög róttæk breyting á rauninni skipulagsáætlunum. Og raunar svo róttækasta síðan að bílaskipulagið mikla, danska skipulagið var samþykkt 1966 og sem að gilti síðan og hafði gríðarleg áhrif og þar var svo hugmynd að gott líf fælist í því að hafa í rauninni byggðina frekar strjála og að hraðbrautir á milli húsa. Það má alveg heimfara þetta upp á gamlar hugmyndir frá Le Corbusier. Modernist hugmynd sem að gera mikið út á að það séu bjartar og góður íbúðir en modernistarnir hefðu mjög lítinn áhuga á bilinu á milli húsana, á göturýminu, á torgum og svoleiðis og þannig að svo hugmynd að það skipulag var strax leið var samþykkt. Það var Björn Ólafs kornungur arkitekt í París sem að gerði svo digubarkaljúfur þess að það væri algjörlega úrelt skipulag, svona bílaskipulag. Þetta var fyrir 65 árum. Wow. En enga síður þá gilti sá andi sem að þar var mótaður alveg í nokkra áratugi og
þess vegna var borgin svolítið eins og hún varð og að einhverju leyti mjög dreifð, það sem að fer mjög mikið pláss undir bíla og bílastæði, hraðbrautir, veghelgunarsvæði. Og raunar það svo að 48% alls lands eða byggðs lands í borginni að frátegnum stórum útivistarsvæðum eru umferðarmannvirki og það mjög mikið. Það líka mjög mikið hvað hér eru margir bílar per íbúa, það mjög mikið hvað hér eru margir bílar miðað við íbúa störf í miðborginni. Þannig að þessi hugmyndum bílaborgina, hún rættist en reyndist hafa mjög mikla neikvæðar afleiðingar. Og síðan kemur þetta skipulag þarna sem að gildi frá 2010 til 2030 og ég hef alltaf sagt að þetta tímabil sem kannski frá 2010 til 2013 þegar að raunin þetta skipulag var samþykkt, að það var svona tímabil íhugunar eftir hrunið og það var ágætt smá tími að allir arkitektar landsins voru atvinnulausir og það var búið að flytja allar byggingakrana til Noregs. Þannig að það var ekki takt að gera og bankarnir voru allir gjaldþrota. Og þarna skapaðist svo stemning að það þyrfti svolítið að hugsa skipulagsmál upp á nýtt og líka umhverfismál. Þetta tengist mjög mikið hugmyndum að nýta landið betur og nýta það þá þannig að skipulag borgarinnar beinlínis skapi ekki óbóðslega mengun af bílumferð. Og þannig að þá verður þessi hugmynd ofan á eftir að búið að prófa nokkra sviðsmyndir eins og sagt í dag. Ég reyndar að vera svolítið leiður á því orði en ok. Að þéttingin yrði ekki 40%, ekki 50%, ekki 75%, heldur 90%. Og það var samþykkt af öllum flokkum í borgarstjórn 2013 og þeirri stefnu hefur verið framfylgt. Og það sem ég vildi sagt af að ég get alveg skilið það að kannski getur þér fundist þetta, já, ok, þetta alveg hárrétt, en síðan þeir eru farið að byggja rétt hjá þér, þá ertu kannski ekki alveg eins ánæður. Og svo þetta fólk hefur sterkar skoðunir, eins og eðlilegt á útliti húsa, á áferð húsa og svo framvegis, þannig að þessi umræða bara mjög eðlileg og það sundaði sem að sagt stenst ekki nánari skoðun eða staðinu til málsins en enga síður. Þetta bara mjög eðlilegt að þetta kalli fram umræðu. En getur verið að þetta sé þá eitthvað svona, þetta fyrsta skrefið í raunverulega lengri áætlun, lengra ferli. Já. Þar sem að kannski getur verið þá að einmitt fyrsta stigið þegar að verið einmitt bara þétta byggðina og það er kannski ekki komið sem gerir það bara verið og það eru fleiri bílar safnast saman í kringum byggðirnar og það kannski ekki getur verið að sé einhvers konar svona millibilsástand í gangi eða? Já, það má segja það má alveg segja það, en hins vegar erum við og með þessu skipulag, því að þetta skipulag, aðalskipulag var síðan framlengt fyrir 2 árum til ársins 2040. Það var út frá nýjum útreikningum væntan mannfjölda og líka út frá þeirri staðreynd að flugvöllurinn var augljóslega ekki að fara upp úr 2030, þannig að það þurfti svolítið að endurskoða ákveðna hluti. En eitt af því sem er mjög mikilvægt í þessari skipulags áætlun og framfylgd hennar, og hún ekki íslensk uppfinning, það nákvæmlega sömu hlutir í gangi í flestum borgum, það að stytta vegalengdir milli fólks, það að það sé valkostur að búa í borginni án þess að vera nauðbeygð sem fjölskylda að eiga kannski 2-3 bíla. Að þú getur haft raunverulegan valkost að vera kannski bara með 1 bíl, jafnvel engan bíl. Nú það mjög að farast í vöxt að fólk nýti sér svona
ég ætla með svo kallar hoppbíla og það kemst að því að það þarf í rauninni ekki að bíla halda nema einu sinni í viku og það er líka að leigja svona sendibíla til að skreppa út í Sorpu eða í Costco. Þannig að ég held að þetta sé alltaf breytast aldrei mikið. Og svo eru hlaupahjólin. Svo eru hlaupahjólin, já, þau fara náttúrulega ekki svona langar vegulindir en allavega það sem að gerist líka er mjög dreifri byggð að þá er mjög erfitt að vera með þjónustu, daglega þjónustu. Verslanir gefast upp, við sjáum það hérna í mörgum útkörunum, skólarnir tæmast, hringrás hverfana hefur ekki verið sem skildi. En í þéttari byggð er miklu auðveldara að vera með þjónustu, verslun, líka almenningssamgöngur. Það er mjög erfitt að vera með öflugar, skilvirkar almenningssamgöngur í dreifðri byggð. Þannig að það eru mjög mörg svona skynsemisrök, hagkvæmnisrök, vistræn rök, mannvæn rök, myndi ég segja fyrir þessu. Auðvitað er síðan taka hlutirnir misvel til. Þú veist, persónulega hefur mér sumt og bara margt hafa tekist mjög vel til, sumt ekki eins vel og ég hafði vonað. En ég er í engum vafa með það að við erum með réttri leið og auðvitað hryggjarstykkið í skipulaginu eins og það núna aðalskipulaginu og reyndar líka svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins er borgarlína sem hryggjarstykki þar sem að byggðin verður þéttust á öllum meginstöðum við borgarlínu eins og verður hérna inn í Skeifu og Glæsibæ með fram Suðurlandsbraut og við sáum allar þær byggingar sem að þar eru þegar ristnar og eftir að rísa. Þannig að þetta er svona, hvað var að segja, svona á vissan hátt svona samgöngustýrð þétting. Já, en þangað til borgarlínan kemur og lestarkerfið svona fer að virka þá eru þessi hlaupahjól og svona það er aðeins mann finnst eitthvað svona svolítið skrítið ástand sko hvað er mikil umferð og það er mín tilfinning sko að þetta getur verið, það sé eitthvað svona bil frá einu kerfi frá snúa ofan af bílaborginni yfir í annars konar samgöngur sko og þetta lítur að vera svona stór keðja þar sem allt þarf eiginlega að virka. Alveg rétt sko og þess vegna höfum við líka lært af kanadískum umferðarsérfræðingi Jared Walker sem kom fyrir 10 árum og hann kvað upp úr það að það verið mjög mikilvægt að byrja á að byggja og koma síðan með þessar öflugu almenningssamgöngur. Ekki byrja á hraðlestakerfinu eða hraðstrætóakerfinu og byggja svo. Hann tók dæmi úr frá Kanada og Bandaríkjamönnum að það var mjög mikilvægt að byrja því að byggja og fá fólkið til að búa í ákveðnum klösum við fyrirhugaða borgarlínu og það væri rétta leiðin og ég held að hann hafi haft rétt fyrir sér. En hvað eru svona helstu vonbrigði, kannski getur ekki sagt það eitthvað því þetta er pólitískt, þetta er ekki svona bara persónulegt spjall á bókmenntanótunum sem þú lítur öxl og ert búin að vera starfandi, en getur þú samt eitthvað svona sagt, þú veist, hvað var það frá því að þú komst einmitt bara svona úr heimi fjölmiðlunar og bókmenntamenningarinnar og ferð inn í þetta alveg fullur af eldmóði að byggja upp annars konar borg þú veist, hvað er það sem að svona bara þið gæti ekki grunað að myndi verða svona ljón í vegi? Já, þannig það sko, það er oft fyrir ekki að ég hraðast að. Mér svelgist ekki á spurningunni heldur, eru búin að vera smá kvefaður, en Já, það er svona oft margt svona, kannski, eða svona eitt og annað frekar smátt sem að kannski komur óvart og síðan neita ég því ekki að það hefur farið í taugarnar á mér hvað hefur gengið hægt að koma þessari borgarlínu á stað.
og til að mynda að það fyrst núna, eða raunar í gær sem að Fossvogsbrúin var boðin út og ég heldur endur að það verkefni sé komið á þann stað að það verði ekki aftur snúið, það algjörlega örugt sko. Það hefur allt verið svona kannski heldur þyngri bumum og svona segara undir tönn en ég ætti von á fyrir, ef þú spurt mig fyrir 6 árum sko, þá hefði ég sagt ok, þetta verður bara 2025, 26 það dregst svona 3 ár. En voru ekki margir sem sko gagnrýndu borgarlínu ekki út frá eiginlega sjálfri borgarlínu eða hugmynd að hafa lestakerfi heldur einmitt sko gagnrýndu útboðsleiðirnar og raunverulega verktaka og líka í svona nýbyggingunum sko að það sé einhvern veginn svona að borgin sé með einhverjum svona hagsmuna tengslum við verktaka og sem sé á kostnað almennings. Er þetta ekki svona tema sem kemur upp í gagnrýni eða hvað? Jú, ég heyri þetta alveg en og þessu haldið svona reglulega fram en ég bara segi að þetta af og frá. Við höfum tekist á við hagsmun aðalega í verktakageirunum. Það var það þegar að þeir kærðu svokölluð innviðagjöld borgarinnar sem voru lögð á svæðum þar sem að borgin kemur og segir hér til dæmis í Vogabíð, hér má byggja alveg fullt af góðu húsnæði, við munum auka þó verðmæti ykkar lóðurnar voru enda langflestar þá komnar í eigu bankana vegna gjaldþrota. Með því skilyrði að þið borgið meðal annars svokölluð innviðagjöld. Þið takið þátt í að borga gangbrautir, leiksvæði, torg, garða og jafnvel leikskóla og annað slíkt. Og þetta ekkert íslenska eða reykvísk uppfinning, þetta meira að nota sumstaðar í Bandaríkjunum en vinskapur verktakana við borgaryfirvöld var ekki meira en svo að borgin var kærð. Og borgin vann málið bæði í héraðsdómi og líka fyrir Hæstarétti eða hvort það var landsréttur. Þannig að þarna var farið hart og borgin gaf þetta ekki eftir þessa samninga sem voru einkaréttasamningar hverjum sem hafði fullt val á því að skrifa undir eða gera það ekki en þegar það var ákveðið það að þegar 70% lóðarhafa voru tilbúnir að skrifa undir að þá var farið í þetta. Þannig að þetta eitt af þeim dæmum sem að afsannar þá kenningu að við séum að hugsa svona mikið hag verktakanna en það verða fráleitt. Og það mætti líka nefna margt annað til að mynda það að það hafa komið fram í Morgunblaðinu viðtöl við suma af ágætum verktökum sem að sjá offsjónum yfir þá mikla áherslu sem við leggjum á samvinnu við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög, við verkalýðshreyfinguna, við félög stúdenta, við félög aldraðra og öryrkja og þar mætti lengi að telja. Þeir sjá offsjónum yfir þessu og vilja að þetta verði alfarið afhent þessum verktökum og þeir sjáu síðan að deila þessu út. Og þetta kemur náttúrulega ekki til greina. Við erum mjög stolt af því að undanfarin 9 ár, svona frá 2015 hafa byggst tæplega 10.000 íbúðir í Reykjavík. Og 35% þeirra íbúða hafa verið byggðar á félagslegum forsendum. Þar hafa einmitt verkalýðsfélögin með húsnæðisfélagið Bjarg og félagsstofnun stúdenta, búseti og auðvitað húsnæðisfélag aldraðara komið mjög sterkt inn og verktakar ýmsir hverjir sjá offsjónum yfir þessu og voru mjög óánægðir með okkur í meirihluta borgarstjórnar og fá reglulega útrás fyrir harm sinn í Morgunblaðinu og en við gefum þetta ekki eftir. Nú nýbúið að samþykja borgarráði nýja húsnæðisáætlun fyrir Reykjavík og þar kveðið á mun sterkar það að það eigi að vera að lágmarki 35% þeirra 10.000 íbúða sem við viljum byggja á 16
10.000 íbúða sem við viljum byggja á næstu 10 árum, 1600 íbúða. Og hérna fyrirgeðu tölurnar núllin rugglast í höfðinu, þetta eru 16.000 íbúður næstu 10 árum. Sko, 16.000 íbúður, já, og 35% verði á þessum félagslegu forsendum og við býðum svolítið eftir því að það var VR tilkynnti það fyrir allmörgum árum að þeir ætluðu að fara að stað með nýtt húsnæðisfélag sem Blær og var meira sniðið að millitekjufólki en lágtekjufólki, en það hefur því miður og einhverjum vegna kann ekki alveg skýring á því gengi mun hægar heldur en efni stóðu til. En þetta ekki svona sko útfærslur sem sagt svolítið stefnur, en innan þessara stóru stefnu sem það bara snúa frá gamaldags bílaborg og hérna og iðnvæðingu algjörri raunverulega og snúa yfir í annars konar búið til samfélag sem þéttara og þar sem kjarnar og hægt að vera gangandi og hjólum og í lestum og svoleiðis. Já, og hafa efni á því að koma sér þak yfir höfuðið. Já, það er kannski aðalatriðið, sko. En kemur innan þessara stóru myndar, þá gæti þetta glemst á svona ákveðin sósíalismi eða sko félagshyggja bara og þessar, eins og hefur verið gagnrýnt hérna, það séu tiltölulega margar svona uppbygging húsnæði séu svona litlar lúxusíbúðir og svo það sko náttúrulega túrismin sem kemur hérna og Airbnb-væðingin og miðbærin verður alltaf svona, þú veist, rúturnar fá meiri rétt heldur en skólabörn á leið í skólan, þú veist, og nú ég að tína til eitthvað svona, þannig ég að meina sko, þetta kannski kemur ekki beinlinni þéttingu byggð við, heldur þarna svona pólitískt dæmi sem að ágreiningur innan þessara stóra áætlunar þessi spurningum fyrir hvern átt að vera, er það ekki svona? Jú, ég hef heyrt þetta líka, en bara tölurnar, þú veist, tölurnar tala sínu máli, 35% þeirra íbúða, þeirra 10.000 íbúða sem verið byggðar á síðastliðnum 9 til 10 árum, eru byggður á félagslegum forsendum. Þetta algjör kúvending frá því sem áður var. Algjör kúvending. Og það kemur skýrt fram á borgarstjórnarfundum að fulltrúar sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn, að þeir eru svona, finnst mér, að því að það eru ári kosningar, þeir eru svolítið eins og ég hef kallað að hægri herða sig. Hægri herða sig. Þannig að þeir eru farnir að tala um það að einkavæða félagsbústaði. Reykjavík langstærsta fasteignafélag landsins með yfir 3.000 íbúðir fyrir fólk sem hefur ekki aðra valkosti en að bú í félags íbúðum borgarinnar, félagsbústaða íbúðum borgarinnar, og þær íbúðir í nánast öllum fjölbýlishúsum borgarinnar, en yfirleitt veit fólk ekki af því og það á ekki vita af því, þetta á ekki að vera einhver gettó. Og þetta vilja borgarfulltrúar sjálfstæðisflokksins, þeir vilja einkavæða þetta, þeir kalla það reyndar að þeir vilja gefa þessu fólki sem þarna býr kost á að kaupa íbúðurnar sínar. Og hérna, maður veit alveg hvernig það mun fara, síðan mun aðrir koma og kaupa upp af þeim, skilur. Og þannig að mér finnst það afleitt hugmynd, sko. En finnur þú fyrir þessari svona hægri herðingu? Aðeins, sko. Já. Í borginni og líka bara í pólitíkinu náttúrulega yfir höfuð, sko? Nei, ekki enn, mér finnst nú á Íslandi finnst mér nú við nú svo heppin að hafa losnað við þessa hryllilegu og populísku hægri bylgju sem að hefur gengið yfir vöröldina, þannig að mér finnst nú ekki svona almennt á landsvísu heldur einlega þvert á móti, við erum með einhver svona ég veit ekki hvað að kalla það, miðstjórn, hægri vinstri stjórn einhvern veginn, sko. Og mér finnst það bara þessi skref sem að þau eru að taka núna í veiðileyfagjöldum er eitthvað sem er búið að tala um í 100 ári, en enginn hefur lagt í að taka þau skref, sko. En ég bara segja, þú veist, ég er ekkert að einhvern veginn að tala illum þetta ágæta fólk í borgarstjórnarflokki, sjálfstæðisflokksins, en maður skynjar, það er komið spenningur, þessi flokkur hefur
alltaf stjórna landinu meira og minna og alltaf stjórna borgin meira og minna fyrir utan síðustu 30 ár og þeim finnst það óbærilegt að vera núna hvorki ríkisstjórn, fjármálaráðuneyti og önnur ráðuneyti og heldur ekki borgina. Þannig ég skynja svona ákveðin titring. Svo ég orða það bara þannig. Já, og þá kannski þá verða þessir svona valkostir kannski skýrari eða þar að segja menn verða svona það meiri kannski aftur meðvitund að akkurat borgin sé fyrir alla þessi jöfnuður, maður heyrir það líka svona meira talað það, af því það kannski ég veit ekki hvort Íslendingar héldu að bara væri orðið óþarfi að fara eitthvað að tala eitthvað jafnrétti og réttlæti því að það var eitthvað svona mýta að allir hefðu það svo gott einmitt, og kannski búið að reyna svolítið að telja mönnum trú það að það séu allir en svo það svona pínu kreppu stemning er ekki? Já, já, það náttúrulega fyrst og fremst þessi húsnæðismál og þess vegna leggjum við mikla áherslu á þessari nýju húsnæðisáætlun sem að byggir á í rauninni húsnæðisáætlun sem var samþykkt 2023 milli í rauninni þáverandi borgarstjóra Dags B. Eggertssonar og þáverandi innviðaráðherra Sigurð Inga og sem sagt húsnæðisáætlun fyrir Reykjavík, það sem var einmitt gert ráð fyrir verulega mikil uppbyggingu húsnæðis og mikil áhersla á uppbyggingu félagslegs húsnæðis og þessar tölur sem ég að nefna 35% húsnæðis byggt og félagslegum forsendum, þar koma úr þeirri húsnæðisáætlun og í þessari nýju húsnæðisáætlun sem að þessi meirihluti sem að nú starfandi samþykkti núna í borgarráði í síðustu viku að hann gengur einmitt allur út af þetta sem að þú ert að nefna að því að það alltaf verið að tala það að byggja meira og meira og meira. Lykilorð í þeirri áætlun réttlátara húsnæðiskerfi. Húsnæðiskerfi sem að skapar meiri jöfnuð og meiri velsæld hjá fólki sem ekki hefur haft það mjög gott og svo má nú þú veist, það alltaf gagnrýni Reykjavík en við skulum ekki gleyma því að Reykjavík og reykjavíkskir skattborgarar nánast bera uppi félagslega húsnæðiskerfi á Íslandi. Það alveg ótrúlega tölur og berið þetta saman félagslegt húsnæði á hverja 1000 íbúa í Reykjavík, Garðabæ, Seltjarnarnes og þessna Kópavog líka. Þetta ótrúlega tölur að þessi bæjarfélög sem ég nefni að þau bara leggja enga áherslu á félagslegt húsnæði. Það eru yfir 70% félagslegs húsnæðis á höfuðborgarsvæðinu eru í Reykjavík. En Reykjavík eru ekki 70% íbúa höfuðborgarsvæðisins, heldur 56%. Þannig að, og þess vegna finnst mér það satt að segja ótrúlega ósvífið þegar að forystumenn þessara sveitarfélaga stæra sig á því að vera með örlítið lægra útsvar heldur en Reykjavík og því miður enduróma borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins í borginni nákvæmlega þetta því það eru hátt útsvar og þau hafa engan áhuga þeim útskýringum sem að við komum alltaf með en við höldum uppi félagslega húsnæðiskerfinu á höfuðborgarsvæðinu og við erum höfuðborg og við erum bara að vera stolt af því. Já, það náttúrulega bara flott attitúd að vera bara stoltur af því og þú ert þarna að lýsa einmitt að þú ert ekki þú ert raunverulega búin að vera að vinna því að þetta sé ekki svona gett og að þetta sé ekki borg sem lykilatriði. Þetta sé ekki svona í gett og þarna sé félagslegt hús og hérna sé elítan, hérna sé þetta og það sé, og þér finnst að vera ákveðin svona gæði mitt að búa í fjölbreytri svona blönduð byggð. Já, blönduð byggð. Félagslega blönduð byggð og auðvitað alltaf að taka út einhver einstök hús eða blokkir eins og Hafnatorgi og sem eru augljóslega
það er auðvitað gerir verktakinn eða fjárfestinn bara út af það að byggja lúxusíbúðir. En þú veist, það er hæpið að nota það sem mælikvarða á alla uppbyggingu þessara tæplega 10.000 íbúða og að því að tölurnar tala sínu máli varðandi þetta stóra hlutvöld íbúða byggðar sem eru byggðar á félagslegum forsendum. Ertu ekki bara spenntur að upplifa að ganga út í svona borgina sem að þið heldur að verða ekki veruleika, svona draumurinn þessa borg? Algjörlega, og ég ekki, og mér finnst þannig að þegar á nokkur leiti orðið að veruleika, það er allavega þegar maður gengur og svona dásanum sólardegi, sólin skýrend hér ekki inn, en hún hérna úti og og það er gaman að sjá hvað er opáslega mikið mannlíf á götunum við miðborginni og örugglega þetta miklu víðar. Og eitt af því sem að við gerðum, sem að reyndust miklu örðugra heldur en ég gat ímynda mér að gera Laugaveginn á göngugötu. En ég held að í dag er allir bara mjög ánægðir með það, mjög ánægðir með það. Og eitt sem að maður geti lært að þeim prósess var að þetta var látið taka 10 ár að samþykkja þetta endanlega allt árið. Það var allt og langur tími, það var alltaf verið að loka og opna. Það voru mistök. Það átti að gera þetta bara á 3 árum. Bara. Í öllum skoðanakönnunum voru 70% íbúa borgarinnar aðspurðir hlynntir göngugötu. Og við uppskýrum ríkulega svona dögum. Og líka náttúrulega, eins og þú segir, það væri mjög kannski gott að láta bara borgarlínuna verða veruleika þá hratt en í staðin fyrir að verða kannski misvægi í ferlinu. Já, það ég ber aðeins kvíðbúa að þú veist, eftir nú er sveitarstjórnarkosningar eftir ár og þá er þetta bara frábæri lýðræðislegur réttur fólksins að kjósa. Og ég get alveg skilið það þar að segja að Samfylkingin erum búin að vera leiðandi í borginni núna undanfarin 15 ár, það eru 16 ár í næsta vor. Og ég get alveg skilið það að ýmsir hugsa, jæja, er þetta nú ekki orðið gott, sko. Og svo kannski fókusurar fólk og kannski líka sem fjölmiðlar mjög þröngt á tiltekna staði sem að hlutinir hafa ekki hefnast eins vel og efnistóðu til. En það sem ég óttast er að ef að hér kemur hægri stjórn að þá verður borgarlínan sett í hægagang og það verður til dæmis ekki samþykkt að því að grundvallaratriði fyrir svona skilvirkar, hraðvirkar almenningssamgöngur eins og borgarlínan þetta er einlega hraðvagnastrætóar, að þeir séu lágmark 70% leiðarinnar í sérrými. Þeir séu ekki fastir í umferðarteppinni. Þess vegna verður það að vera alltaf með stað þegar að þessi borgarlína fyrir upp Suðurlandsbraut að vera í sérrými og þá þarf að taka akreinar frá bílaumferðinni, þannig að það er ein akrein í sitt hvor átt fyrir bílana og miðað við svona alla venjulega tölur sólarhringsumferð að þá er ein akrein þar alveg nóg. Og ég hef grunum að sjálfstæðismenn þeir eru þegar byrjar að tala gegn þessu. Það lítur að vera einmitt svolítið svekkjandi að hugsa að vera búin að vera að vinna að einhver uppbyggingu lengi í borginni og ef að það er síðan, en ná ekki að klára það þegar það er svona, er í nokkrum stigum ef að það er síðan þá Jú, það er alveg hárrétt, en ég bara þarf að klípa sjálf mig og minn byttu nú við, þú ert ekki ómissandi og það er alveg freistandi að hugsa, já, það er allt í klessu, sko, en nei, það verður ekki þannig, það bara gerist á einhvern annan hátt en maður hefði talið æskilegast. Jú, en það er nú þess vegna sem menn oft ílengjast í pólitík, það er eftir þetta, þú finnur, þú upplifir hvað hlutinni taka lengri tíma og þá langaði til þess að klára það, til þess einhvern veginn að búa til þess að svona láta það virka. En það fyrir líka eftir því hvort að þú kemur inn í pólitíkana með skýra sín á það hvað þú sérð fyrir þér að gerist og þá er vel rökstudda sín. Og en ef þú bara dettur inn í þetta því þið langar að taka þátt og fá völd, sko, þá einhvern veginn held ég ferðu aldrei ímyndað þér að þú sért ómissandi. Þú ættir allavega ekki að gera það. Ég held að sína að vísa einmitt sérstaklega þeir sem fá völd eða kannski bara að völdin sé ómissandi. En það er allavega ómissandi að vera með gott borgarskipulag og byggja upp þessa borg og að pæli því. Og við erum búin með tíman okkar í dag. Kæra þakki fyrir að koma og segja okkur bara frá
uppbyggingu borgarinnar, pælingunni og ég held einhvern veginn að við þurfum svolítið að, svona mín tilfinningu, við þurfum svolítið að ræða það í stóra samhenginu sko. Algjörlega. Að því ef það dottið ofan í bara einn þátt og við missum svona sjónar á stóra samhenginu, að yfirlitinu þá það verður þetta alltaf erfitt. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi og bókmenntamaður, hjartans þakki fyrir að koma að borðinu og tala uppbyggingu borgarinnar. Ég heiti Oddný Eir og þakka Laufey Líndal teknikonu fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar og þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur. Við höldum áfram að ræða málinu við rauða borðið eftir smástund. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Við höldum áfram að ræða skipulagsmál í þessari úrvals samantekt hérna. Við heyrum Hildigunni Sverrisdóttur, arkitekt, Ólaf Hjálmarsson, hljóðfæra verkfræðing og Ástu Logadóttur, verkfræðing, sem svona sérfræðingur í ljósi og lýsingu, ræða við Björn Þorláks einmitt skipulagsmál og borgar uppbyggingu. Þetta koma þau með mjög svona skarpa ádeilu. Heyrum þau takast á og takast á við borgarskipulagið. Gjörðu þessu vel. Já, við ætlum að halda áfram að ræða skipulagsmál. Þau hafa nú eiginlega bara nánast verið daglegt umfjöllunarefni síðustu vikur, enda hafa borgarbúar miklar skoðanir á skipulagsmálum. Sum okkar að ræða bílastæðin, en önnur okkar að ræða byggingar og ljót hús. Ég held ég geti fullyrt að mörgum borgarbúanum létti hérna í vetur þegar tveir arkitektar í fréttatíma Stöðvar 2 minni mig að hafa verið frekar en Ríkisútvarpsins sögðu að það veri vandamál að við værum ekki að byggja nóg falleg hús og mætti spyrja hvernig okkur liði í því umhverfi sem hefur orðið viðurkennt hér undan farið. Nú, sumir vilja meina allt sé afstætt. Ég sá að Dagur B. Eggertsson, hann skrifaði status á Facebook daginn þar sem hann sagði að hús sem þætti ljótt í dag, það gæti þótt fagurt síðar. Fagurfræðin breyttist frá tíma til tíma. En mér finnst margt vera grátt, ljótt, eintóna og heimskulegt. Það bara mín persónulega skoðun. Og svo heyrir maður að hljóðvist sé ekki sem skildi, það sé ekki verið að huga að því. Og það var einnig borið á því að ljósleysi kunna vera vaxandi vandamál. Og maður spyr sig hvað þéttingin að kosta okkur og hvort það jafnræði lífsgæða. Og til að ræða þessi mál eru komnir 3 mjög góðir gestir, allir sérfræðingar getur maður sagt á sínum sviðum. Þetta Hildigunni Sverrisdóttir, arkitekt. Þú varst hérna hjá mér daginn. Við vorum aðeins að tipla á þeim málum sem ég kynni hér í inngangnum og hérna svo það Ólafur Hjálmarsson. Þú ert verkfræðingur sem ert sérfræðingur í hljóðvist. Já, hljóðverkfræðingur. Og Ásta Logadóttir, þú ert, getur maður sagt að þú ert sérfræðingur í ljósi eða birtu? Já. Og verkfræði mentuð einnig? Já. Verið allir velkomin. Takk. Ef við kannski að byrja á því að henda til ykkar bara svona almennt opinni spurningu það hvort þetta alveg rétt sem Dagur segir að hérna fagurfræði, hugmyndir okkar fagurfræði sveiflist frá tíma til tíma og hérna það sé kannski bara tíðarandi dags í dag sem að leið til þess að okkur finnst húsin sem nú verða að byggja kannski ekki alveg nógu góð. Verður fólk komið allt þar að skoða eftir 10-20 ár? Við byrjum á þér. Sko, mitt sérsvið svona, þú veist, ljósið. Þannig að í rauninni þá breytist það ekkert. Því við þurfum á ljósuna að halda. Já. Þannig að það er í rauninni bara, við erum að sjá það að nú erum byrjað að byggja rosalega djúpar byggingar. Já. Og við erum að minnka dagsljósið inn í byggingunum okkar. Já. Þannig að fegurðin að hafa ljósið inn í íbúðunum okkar og vinnustöðum og svoleiðis, þar erum við bara að missa eins og við erum að byggja í dag. Já. Og það mun ekki held ég að breytast, sko. Það verður bara konstant, basically, af því að við erum ekkert að fara að finnast allt í einu einhverjar myrkra hólur bara æðislar. Einmitt.
Ég vann einu sinni á fréttablaðinu á Hafnartorgi og við fórum stundum út á svalirna þar og við vorum að velta fyrir okkur hvort þetta væri ekki of þröngt og þétt og svoleiðis. Bara svo byrjar á að segja mér hvað þið finnst um þann reit. Já, hann er of þéttur. Já. Það eru einstaka svæði það eru svona á mörkum þar sem að koma svona samskeyti. Já. Að þar eru í rauninni koma bara ágætlega út nokkru íbúðir, við vorum eitthvað búin að skoða það okkur sín tíma, en jú, það er bara of hátt og of þétt eins og á mörgum öðrum reitum. En það er líka af því að við erum ekkert að hugsa dagsljóst þegar við erum að gera þéttingarreiti. Þetta við erum með byggingarreglugerð þar sem að þeir sem fara eftir henni, þeir þurfa ekki að reyna neitt á sig, þetta er bara 10% glera á gólfflöti. Þetta er bara eitthvað þumaputtaregla sem passar vel þegar maður er að byggja eitthvað staðar út í sveit, basically, og þegar við vorum ekki að byggja svona þétt, þá henda þetta bara einstaklega vel. En núna þá erum við bara komin í það umhverfi þar sem við þurfum virkilega að vanda okkur. Þannig, og við vitum það hvað ljósi, núna vitum við hvað ljósi hefur áhrif á heilsuna, sem að við vorum ekkert meðvituð fyrir 20 árum síðan. Þannig að núna er þetta bara, við erum bara ekki að standa okkur nógu vel. Er þetta þá eitthvað tengt í að áður voru við fá með óbúslega mikið pláss og er það þess vegna sem að menning okkar eða siðir eru einhvern veginn aðrir en þá nágrannar þjóðana sem horfa til meira til þessara mála eða hvað? Ég held að einhver reytir að það, en svo er það líka bara að það er bara ekkert mikill vilji til breytinga. Ég er búin að horfa á breytingu í byggingarreglugerðinni og það er búið að gera gífurlega mikið af breytingum á byggingarreglugerð. En þegar við erum að reyna að biðja að breyta byggingarreglugerð til hins betra fyrir ljósvistina, þá tekur það rosalega langan tíma. Og núna er sem sagt í samráðsgáttinni, það er búið að heyra í, það er komið 9 umsagnir og það eru allar mjög jákvæðar. En þetta gerist bara á hraða snigilsins, sko. Við erum alveg bara, það gerist gífurlega hægt. Geturðu sagt mér hverjir breyta byggingarreglugerð? Það er ráðherra. Þannig að núna er það á höndum Ingu Sæland og hún er mjög jákvæð fyrir þessari breytingu. En það þarf til þess að gera svona breytingu, það þarf að vera undirbúa og það þarf að vera til ykkur gögn til þess að fara eftir og skilja hvað breytingan hafi í för með sér. Þannig að við getum bara komist vel út úr þessu. En það er ekki byrjað að vinna þær leiðbeiningar. Það er það sem að þetta gengur svo gífurlega hægt alls saman. Og núna allavega, ég veit ekki til þess að neitt sé með þann bolta að undirbúa þessa breytingu. En það er ekki hægt að breyta fyrir en að gögnin liggja fyrir. Og þar að leiðandi er bara allt bara á pásu. Það bara gerist ekki neitt. Og myndirðu ganga svo langt að segja að lífsgæðum okkar borgarana sé misskipt í þessum efnum út frá ljósi? Já. Alveg hygglust. Þarna þegar við erum byrjað að þétta svona mikið, þá erum við að fá lúxusíbúðina sem eru efstu hæðunum og fá bara frábært útsýni og frábært dagsbirtu. En svo ertu með neðstu hæðunar þegar þú ert með bara gífurlega stutt bil á milli bygginga og háar byggingar í kring, þá erum við bara í rauninni komið með kjallara íbúðir alveg upp á 3. og 4. hæð, sko. Þannig að þá dettur mann í huga þessi skammsýni leiði af vissu leyti til aukinnar stéttaskiptingar. Já. Það er alveg hægt að segja það. Það er hægt að segja það. Já. Komum betur að þessu á eftir. Mér finnst það mjög áhugavert að heyra þið tala um þetta. Og Ólafur, hljóðið, því hefur ekki verið sinnt sem skildi heldur eða? Nei, ég vil nú að því þú byrjaði með spurningum um fegurina, ég held að það sé best að láta heldikona svara því. Já. En mín reynsla með sjón og heyrn er að það er mest að furða hvað maður getur vanist því sem manni finnst ljótt í upphafi. Já. En vondu hljóði venst maður ekki, það fer á sálinu á manni. Já. Og eins og ég var að segja hérna fyrir þáttinn, ég satt í Laugalæk í gær og var að fá mér ís í blíðviðrinu og horfði á konundar í hverfinu með galopið út á svalir, sinna blómunum á svölunum, í sæmilegri kyrrð og hleypa vorin inn í íbúðurna sínar. Þetta er alveg borin von fyrir þessar íbúður onni í stofnbrautunum. Það bara er myljandi hávaði og loftmengunum leið og opna glugga. Já. Og þegar þú opna glugga þá getur ekki talað í síma. Þannig að það virðist vera eins og það hefur verið tekin ákvörðun að tróða með skóhorni niður íbúðabyggð í alla lausa reiti og ekki huga nógu vel að hljóð og ljósgæðum og fegur bygginga. Og það er rosalega blóðugt. Sérstaklega því þú nefndi nú Dag, hann er nú menntaður læknir.
það er svo blóðugt að horfa upp á það að við erum að þétta byggðina á höfuðborgarsvæðinu með heilsuspillandi húsnæði og sem að leiðir til stéttskiptingar. Það er alveg klárt og heilbrigðisvandamála. Það er bara ef þú færð ekkert ljós inn í íbúðinni þína og við erum svo mikið inni, þetta er ávísun og þunglindi og leiðindi sko. Einmitt. En sko, keyptum við ekki svolítið þessa stefnu á grunni þess að heimurinn væri að fara til helvítis í umhverfislega og við þyrftum borgarlínuna og við þyrftum að hugsa allt okkur upp og nýtt og við þyrftum að menga miklu minna en við höfum gert og kannski bara sást það ekki fyrir hvaða var mikil áhersla á umhverfisþáttinn að hitt fekk bara einhvern veginn, hitt fjall á milli skips og bryggju. Sko, ég reyni oft að skilja af hverju við erum á þessari leið. Mér finnst eins og þetta hafi verið bara tekin ákvörðun að við þurfum að ná svo miklum þéttleika byggðar til þess að borgarlínan beri sig vel. Og þetta sé bara svona Excel-töflu ákvörðun og það er ekki gott í skipulagsmálum. Þú byrjar á að teikna góð hús og í mannshæmandi umhverfi og aðeins að því að menn spyrja mig hvað þá. Sko, ef við ætlum að nýta þessa reiti næst stofnbrautunum sem ég hef mestar áhyggjur af, þá byggjum við atvinnuhúsnæði þar og íbúðurnar í skjóli. Já. Af því að það er ekkert mál að vera inn á loftræstum vinnistað, það er bara vaninn. Það sem er loftræstikerfi og tryggir næga loftun. Og það er hægt að opna glugga í smá stund, af því að þannig fólk í vinnunni en ekki að reyna að sofa. Já. En að vera með loftræstikerfi eins og núna er farið að tíðkast í íbúðum og geta ekki opna glugga, þetta er annarsflokks íbúðir með tillit til hljóðvistar. Það er bara þannig? Það er bara þannig. En er ekki einhverjir staðlar sem að komi veg fyrir það að slysin? Jú, en vandinn er sá að reglurnar eru óljósar og það er gefið undir fótinn með það að það megi setja í deiliskipulagsskilmála ákvæði vegna hljóðvistar. Já. Og til dæmis ef hljóðstíð við götuhlið fari yfir 65 decibel þá er ákvæðið skjólhlið sem sagt að ein hlið íbúðar minnst snúið út í skjólið en það er bara ekki tækt, hornýbúðurnar er ekki með neina skjólhlið og þá tala menn að það megi nota yfirbyggða svalir til þess að tryggja skjól út í hávaðan og ég var að mæla núna nýverið við Bústaðaveginn og þar eru 60 decibel á svölunum þó allt sé lokað og bara loftunarraufarnar. Þannig að þetta er hvorki gott umhverfi til þess að sitja í sólinni eða til að grilla sko. Því miður. Og þegar þú ert að gera athugasemdir við þetta, finnst þér að þú mætir ekki skilningi? Sko, ég hugsa að sé eins með fagsvið okkar Ástu, það sárvantar menntun okkar í stjórnsýsluna. Það er rosalega mikill misskilningur á ferðinni. Eitt sem ég hef heyrt frá stjórnsýslunni eða embættismönnum er að það er að fara í svo kallaða byggingatæknilegar aðgerðir til að láta þennan hávaða hverfa. Þetta væri eins og fyrir burðarverkfræðingin hann ætti að láta vindálæðið hverfa. Þetta er álag sem skellur á húslið og það hjálpar ekkert að setja einhvern gróður á húsliðina. Hávaðin siglir áfram inn gluggana þegar þeir eru opnaðir. Og það er vandinn. Og þú veist, ég var að mæla til dæmis í nýju blokkina þarna við Hlíðarenda sko, þegar umferðarbylgjan fer framhjá þá er 76 decibel þarna við húslið. Og þetta er ekki góðu staður til að búa á. Og þarna var teiknað atvinnuhúsnæði og einhverja hluta vegna er því breytt og þetta er alltaf kostnaðverðandi íbúa. Og það er rosalega sko, ég fór nú í Kveik hann daginn þegar tóku þetta mál upp og ég var þakkláttur fyrir það til að vara fólk við en það er rosalega erfitt að vera ráðgjafi fólk sem er dottið í pittinn, búin að kaupa allt og hávara íbúð og líður ekki vel. Og það má ekkert segja því að þá verðfellur í húsnæðið. Þannig að þetta er sannkallaði drullupittur að detta í að kaupa þessar háværu íbúðir. Og það skapa svona þöggunar og skammarmúr kannski í kringum slysin. Já, svolítið. Já. Hver er leiðin út? Ég held að það væri, sko það er náttúrulega hópur arkitekta núna sem er að beita sig fyrir betri byggð. Ég held að það væri rosalega gott að blása til málstofu þetta og fá sameiginlega skilning á hvað er góð byggð og hvað ekki. Já. Eins og ég nefndi með konurnar á svölunum í Laugarneskerfinu í gær, í góðviðrinu. Þannig vil ég öllum líði í íslenskri byggð.
þeir geti farið út og notið góða veðursins en sé ekki læst inn í íbúðum með lokaða glugga því að hávaðan er svo mikill fyrir utan. Hildigunnur, ég nefndi ljótleikan fyrstan hér í inngangnum en þetta sem þau að segja það alveg gríðarlega áhugavert og mikilvægt líka að ræða og ég hugsa að þetta sem að þau tvö hafa nefnt núna, ég held að þetta komi bara mörgu fólki óvart. Algjörlega. Það ekki? Jú, það held ég og sko ég held líka að það sé ákveðin hvað ég segja, aftur við erum svo ungt borgarsamfélag og ég hef á tilfinningunni að almenningur beri ákveðið traust til yfirvalda og þeirra sem samþykja byggingarnar að til dæmis þessi hlutir séu í lagi. Að fólk gerir ráð fyrir að svona hlutir séu ekki undir. Þó að ljótleiki sé þú veist, mig gruna það. Og annan náttúrulega líka svona, nú ætla ég að fá að spyrja þig, Ólafur, eins og þessar hljóðmannir sem verið að byggja upp. Það ekki bara svona eins og vatn sem skellir svo bara þú veist, ná hljóðmennir eins og það sem eru hraðbrautir eða stoppbrautir eitthvað, ég meina það er kannski tempra eitthvað en sem fer ekki svo bara talsvert yfir munina og... Jú, sko, aðeins ég má skjóta því til þess að segja svona söguna. Ég var þarna í því erfiða hlutverki að vera ráðgjaf íbúðan í Garðabæ við breikkun Reykjanesbrautar þar í gegn. Og það lýsir því vel hvað þarf mikið til að ná hljóðinni úr 75 decibelunni í 55 þessi rosalegi Kínamúr sem þar er. Núna erum við að byggja bara íbúðuna við Gámsléttabrún, Stofbrauta. Sjáðu hvað við erum týnd. Og sko, og vandinn við hljóðmannir sá að við náum kannski bara að verja fyrstu og mögulega aðra hæð. Hæðirna þar fyrir ofan verjum við ekkert. Skiljið, hljóðið, þetta er bara settir bara eins og skermur ef við hugsaum okkur sem ljós og hljóðið sem geislar yfir skermin að það er ekkert varið og það er líka sem með þetta hljóð og það er líka það sem þarf að fara svo varlega sko, þegar við erum komið með hljóðvarnir sitt hvorum megin við götu að þá eru hljóðvarnirnar handan götunar farin að skjóta hljóðinu yfir varnirnar hinum megin. Þannig að þetta sko, þannig að ég sé ekki mikla lausn í þessu almennt séð. Miklu skynsamlegra að byggja bara atvinnuhúsnæði næst götunni ef við viljum nýta þessa byggingareiti og hafa íbúðurnar þar í skjóli fyrir aftan. Ég nefni þetta vegna þess að ég hef einmitt verið að berjast í Garðabænum hvað þetta varðar, sko, bara fyrir hönd íbúa þar. Sko, ég þannig ég held að þetta til dæmis sé svona einhvers konar tricks, ég veit ekki hvort að pólitíkustunir sjálfur trúa á þetta. Ég skoðaði til dæmis graf yfir hljóðu og sá bara mitt að í staðin fyrir að fyrstu húsin fengi hljóðu þá bara skalla á aftari húsunum fyrir vikið og aftur sko fólki út í sal ég er ekkert vissum að það hefur verið læst á svona teikningar og ég er ekkert að gera lítið úr fólki en mig gruna að við værum ekki mörg í hópnum sem hefðum í rauninni kannski menntun til þess að rýna í þessi skjöl hins vegar var okkur bara sagt að þetta væri svona og það er annars svona held ég tricks eða mannþekking sem að pólitíkin notar til þess að fara aftur í þennan átrúnað almennings á að yfirvöld séu að tryggja ákveðin gæði. Og ég svona mun örugglega endurtaka mig svolítið frá síðast en sko... Sem allt í lagi? Já, ég mun það. En aftur þetta með sko fegurðina, því að tala fegurð, að við töluðum líka svolítið daginn allavega fyrir mér að það sem er fallegt að make a sense og það sem make a sense er fallegt. Og inn í því er líka, sko, það er ekki bara sjónin sem að í rauninni nemur fagurfræði. Menn sum okkar hafa pröfað að sleikja marmara til að finna bragðið af honum eða járn eða jafnvel ljósastöður í gamla dag. Sko, öll þessi efni hafa í rauninni sko endurvarp hafa, hvort sem það er ljósi eða hljóði, sko rýmið og rýmis hvað ég segja svona dimensjónirnir að hlutföllin hafa gríðarlega áhrif á það hvernig okkur líður, hvernig við getum mublera, þannig við getum búið til staði fyrir fjölskylduna. Þannig að þetta kemur allt beint inn í
fagurfræðilegt samhengi. Já, þetta veraldlegri hlutir en svo að við getum skýrt á bara með smekk og allt sé afstætt. Já, veistu það smekkur, jú, auðvitað smekkur og það alveg að vissileiti rétt sem að Dagur segir og við komum inn á það síðast líka, að mikið af því sem að áður var talið bara hræðilegt innlegg inn í borgar borgina núna byggingar sem við erum alveg greiðlega ána með og það svo áhugavert að jafnvel byggingarnar á Grensásvegi og Múlunum sem að bara fyrir smá tíma þóttu bara alveg hræðilegar. Þar á milli eru teiknaðar bara virkilega fínar byggingar og fólk farið svona að skoða þær byggingar frá öðru sjónarhæfni. Já. En þær eru þá venjulega vel mótaðar byggingar með fallegum hlutvöllum og úrfallegu efni. Það sem langar að segja hins vegar, að því nú ertu að tala um að Dagur sé læknir, að það var annar læknir í byrjun aldar, Guðmundur Hannesson, sem barðist fyrir heilsu samlegu húsnæði ásamt arkitektum og verkfræðingum og gerði allt sem hann gat til að tryggja að nýtt skipulag og nýjar ný leiðsögn fyrir þessari nýju borg byggðist fyrst og fremst á réttu sólarljósi, ekki bara fjarlæg heldur líka hvernig sólarljósi fylgdi flæði íbúðanna gegnum daginn. Loftun, það eru margar af þessum litlu svölum sem að vera stundum að hugsa býtu hvað eiga þessar svalir að vera, það er varla hægt að grilla á þeim, það er varla hægt að sitja þær eru fyrst og fremst hugsaðar til þess að fá húsapestin út að þessi hægt að lofta senguðar og annað slíkt, þannig að og eins og segi, þessi fyrstu arkitektar og það er ekki talað Guðjón Samúelsson heldur næstu kynslað eftir, að þetta er fólk sem er innblásið og hefur allan hug á að taka þá ábyrgð sem sérfræðiþekking þeirra býður upp á. Það horfir til fleiri þáttar heldur en þeirra sem mest hefur verið litið til núna undanfarið eða eitthvað? Já, alveg, ég meina það var bara hort komplettlega allar þáttarna og þar lögð ákveðin grunnur að hugmyndinu að íslenskt veðurfar og lega Reykjavíkur til dæmis bjóði ekki upp á mikið hærri íbúður en 3-4 hæðir og ákveðin góðan fjölda góða fjarlæg á milli einmitt til þess að ná að ég meina nú kemur sólin bara upp 6 gráður yfir sjóndeildarhringinn þar sem hún er lægst á veturna þannig að það var tekið inn í að það þyrfti ljós fyrir alla og eins og við tölum líka síðast að það má þétta borgina ansi duglega bara upp í 3-4 hæðir með andrými á milli. Þannig ég held að borgarlínan sem slík og þéttingar viðmið í sjálf eða þéttingar stefna bara eins og við tölum síðast það er alveg gríðarlegt innviðakerfi bæði fráveita vatn, rafmagn og annað slíkt sem við erum að borga þessi fámenna þjóð miklu meira fyrir heldur en aðrar stórborgir út af því hversu strjált við búum en svo bara því miður og þar komum við inn á fagfræði, ég veit ekki hvort að við tökum þann punkt eða bolta aðeins aftur og eftir, ég var alveg til það. Já. En við vitum bara að hvatinn að byggingu hvatinn að skipulag, hvatinn að byggingu er algjört lykilatriði og því miður að þá hleyptu við bara og þetta segi ég ekkert að því að sé eitthvað sérstaklega mikil vinstrimanniski held ég myndi alveg sama hvar ég stæði væri þetta bara svo augljóst að nýfrjálshyggjan og upplausn til dæmis þess húsnæðiskerfi sem var áður hefur algjörlega í rauninni siglt þessu skipi nú bara í þrot hvað var það lífskeið? Já. Við tókum mjög mikilvæga hluti út úr umræðinni á þessu skeiði sem við köllum nýfrjálshyggjuna og gildu okkar breyttust heilmikið og ég er enn að reyna að finna eitthvað gott sem kom út úr þessari stefnu en ég hef ekki fundið það þannig að ég tek bara undir þetta en Ásta Lógadóttir, af því að þú ert sérfræðingur í ljósi geturðu
sett fingur á það hvenar við sáum svona fyrstu merki óheilla þróun í þessum efnum. Hvað þetta langt skeið sem við erum að tala og getur nefnt einhver svæði svona, þú veist, eitthvað þar sem að hefur tekist enn verð til en á öðrum stöðum, eða þetta bara svo viðkvæmt að enginn þorir að nefna slysin? Góð spurning. Sko, þegar ég var að koma heim frá Danmörku, þá sá ég að það var, þessi þéttingarstefna var að bara byrja, þetta 2017, það var svona, fór ég eitthvað í Reykjavíkurborg og maður svo sá bara vá, ok, það verið að fara að hækka og þétta. Og þá byrjaði ég eitthvað að skrifa í blöðin, þú veist bara, við byrjum ábyrgð og eitthvað svona vekja athygli á þessu. Ég talaði fyrir mjög daufum eyrum. Það var enginn sem hafði áhuga á þessu þá. Það var og var þetta óumbeðin gagnrýni? Algjörlega, sko. Þetta var bara, ég bara kom frá Danmörku, þar sem ég bara upplýði að það var bara mikið virðing borin fyrir faktakkingun sem ég átti þar. Þannig að þú veist, þar var bara stjórnvöld komið bara, heyrðu, það verið að diskutera byggingareglugerðina, það eitthvað áhugavert, þannig að við viljum borga ykkur fyrir að skoða þetta og koma með tillögur hvernig við getum gert betur til að koma til móts við þetta ákall borgarbúa Þetta ennþá draumurinn minn að þetta væri staðan í Íslandi í dag, að það væri borin virðing fyrir vinnun okkar, að það væri bara vilji til þess að kalla okkur að borðinu, bara heyrðu, við erum að fara þetta, þið hafið þekkingu sem er mikilvæg í þessu og væri þið til að koma að hjálpa okkur og bara, þú veist, það væri, spæði hvað það væri gaman, þegar við getum bara verið saman í liði og bara, hvernig gerur þetta vel og þú veist, það væri bara þvílíkur draumur. En það sem ég upplifði hins vegar bara að maður stendur á kantinum og maður gefur vinnuna sína, þú veist, bara, og please nenni að nota það sem ég gef af vinnunum minni, þannig að það bara, virðingin er 0 bara, og maður er bara heppinn að maður fær samtal og fær leyfi til að koma og tala við eitthvað sem hefur eitthvað að maður segja. Þetta svona, það einhvern veginn. Er þetta embættismannakerfið? Bara, ég veit ekki hvað það er, ég ekki búin að greina. Eina sem ég veit bara að þetta staðan sem og eins og ég þetta mín upplifin bara, frá því að vera þarna í Danmörkur, það sem bara, þetta var, þú veist bara, við vinnum með ljós, vá, það er svo mikilvægt. Svo komum við til Íslands, ég vinn með ljós, er hægt að vinna við það? Í alveg, það er bara þannig. En það hefur margt breyst, að því ég meina græna gímaldið, eins hræðilegt og það þá er búið að opna augu almennings fyrir því að ljós er mikilvægt. Þannig að það er alveg algjörlega, eitthvað sem. Sko, þú nefnir græna gímaldið og þegar ég var að sofna í gærkvöld og var að hugsa þennan þátt, ég ætlaði að undirbúa hann sem best. Þá rakst ég rak ég augun í frétt í Mogganum, þar sem að segir leyfi til að gera ljótar byggingar er mikið á Íslandi. Og þetta var haft eftir skipulagsfulltrúa græna gímaldið. Ok. Hvað finnst ykkur þetta? Það þá, ég veit því. En áður en ég skýt orðinu til ykkar, þá aðeins áfram, þú nefnir 2017. Verða þá svona einhver ströngur? Já, þá kemur þessi þéttingarstefna allavega kynnist ég henni, sko, en svo erum við náttúrulega bara þá byrjuðum við og við byrjuðum að gera flotta reiti eins og þú veist rúfreiturinn hann er bara eftirleiti, bara virkilega flottur og góður reitur, það er bara við höfum reiknað, þetta er bara margt mjög gott þar. Svo fyrir við bara og við byrjum að taka skrefin áfram, við fyrir að þétta meira, við fyrir að hækka byggingarnar, við fyrir að þrengja þessa garða í rauninni í miðjunni, við erum róa mikið að vinna með svona randbyggðir einhverjar og og þú veist, við skoðum hópnum híbýlaauður, þá skoðum við í mars í hönnunarmars í fyrra, þá vorum við að skoða svona hvernig þróun þéttingarreita hefur verið og þá kom sem sagt Ártúnshöfðin, þá fengum við bara smá í magan, að því þetta var, við tókum eitt dæmi þar sem það var orðið gífurlega djúpur kjarni. Garðurinn í miðjunni var bara allan neitt, ég geti ímyndað mér neitt gróður geti vaxið þar og hvað er maður þá að horfa á í rauninni, þeir sem hafa íbúið sem snúa inn að garðinum, þá ertu bara að horfa inn til nágrannans og svo, eitthvað steip, ég veit ekki hvað það verður þarna í miðjunni. Þannig að þú tekur svo mikið lífsgæði úr því og svo er þetta bara
já, við erum bara svolítið stöðunnið í að þétta allt of mikið. Við vorum að kuppa núna niður í híbulauði, við vorum að kuppa sem sagt, það leiðin okkar til að sína fram að þéttinguna, mjög skemmtilega leið, og við vorum að kuppa sem sagt kringlureitin, því hann á nú að vera mjög góður. Ljóslega séð þá var ég ekki að sjá að við séum neitt að gera mjög góða hluti þó svo að sé búið að brjóta þetta aðeins upp og eitthvað svona að setja smá hallandi þök, erum við ennþá með of djúpa kjarna og við erum með of þétt og við erum með of háar byggingar. Almennt séð. Við eigum bara að fara eins og hildikunum veit næði. Það var í aðalskipulagi Reykjavíkurborgar 1966. Það stóð bara, við erum búin að prófa að byggja hátt. Við eigum ekki að fara yfir þessar 3-4 hæðir. Við erum bara búið að prófa þetta hérna á Íslandi og þurfum ekki að gera það meira. En við erum bara búin að missa sjónar á þessu og við erum að skoða 9 hæðir sem betur fyrir að stundum er að spá í hvað átt þetta snýr og hvaða skyggir á þá. En það er bara ekki alltaf. Við fundum til dæmis einhvern turn þarna í Ártúnsstöðunum sem var bara sett, ég held að vera 12 hæðir til suðurs og svo var þarna kjarninn fyrir aftan. Það er stundum bara eitthvað bara gleymist. Ljósið er ekki ofarlega á dagskrá og það þarf bara að breyta því. Má ég skjóta hans inn í? Að því að í aðalskipulagi til 2030 þá var bara lagt upp með að heilmikið af uppbyggingu borgarinnar ætti bara að vera 3-4 hæðir. Já. En sko, er Reykjavík á verri stað en nágrannasveitarfélögin? Nei. Þetta er ekki bara vandamáli Reykjavík. Nei. Þetta er bara þéttingar. Tíska. Já, bara það er hægt að græða meira og bara byggja meira á þessum reitum og það er lendi bara, það er ekki hægt að fara út og þá fer maður bara upp. Ef ég má aðeins koma inn í þetta að þið veit að nefna þróunina. Ástæður að segja hún hefði komið með þessu 2017. Ég skrifaði borgarstjóra kurteisleitt erindi 2015. Og eina sem ég fór fram og ég vakti athygli á því sem Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hefur verið að gera í þessum málum sem hefur verið að leggja áherslu á að fækka íbúðum mjög miklum hávaða. Eina sem ég bað dagum var að gefa mig viðtal við þann fulltrúa borgarann sem helst með hljóðmál og þéttingu byggðar að gera. Þetta var þegar þéttingi var að komast á dagskrá. Borgarritari staðfesti móttöku erindisins. Ég sendi ítrekkun eftir 3 vikur og hef ekkert heyrt síðan. Þannig að það er bara ekki hlustað. 10 ár liðin. Það er bara ekki hlustað og það er líka það sem er svo áberandi með þessa nýju byggð og þetta er svo erfitt sem hljóðverkfræðingur og ljósverkfræðingur og alltaf lýsingarverkfræðingur líka. Það er búið að ákveða allt þegar koma á borðinu. Það er búið að teikna húsin. Við erum að reyna að bjarga einhverju sem ekki verður bjargað og þetta er rosalega blóðugt og að þið nefnuð útvarpsreitin að ég var nú að mæla þar daginn. Það sem ég hef ágjör á þar eru húsin alveg ofan í Bústaðavegi sem eru bara með tiltölulega mjög lítilli hljóðdeyfðri loftrás sem er alls ekki nægileg fyrir loftun og það er svo áberandi þegar maður kemur inn í þessar íbúðir það er óloft það er ekki næg loftun og þegar er opnað þá bara svo mikill myljandi hávaði að maður verður að loka til þess að geta að tala saman Óloft, ljósleysi, hljóðmengun þetta hljómar eins og við séum að fara bara aftur í tíman í stað þess að þróast til betri vega. Og eitt sem við erum að gleyma þarna, það sem fólk er að upplifa gífilega mikið núna, að því að það er svo gott veður úti, það er hitinn inn í byggingunum. Það eru til lögum atvinnuhúsnæði þar sem að við eigum að sitja að jafna í 22 gráðum. En það er svo sannarlega ekki svoleiðis að því að það er við erum byrjað að byggja svo gífulega djúpt og þá er verið að þá þarf glerið að vera gífulega mikið til þess að uppfylla þessi lágmarkskröfu 10% af golffleti. Þannig að við erum með bara risa glerfleti sem að hita síðan bara byggingarnar okkur upp í stórum stíl og fólk er að sitja þarna í 27 gráðum jafnvel á skrifstofuhúsnæði og það er bara bæði er það rosalega óþægilegt og svo er það líka bara afköstin bara minnka gífurlega mikið við þetta. Þannig að það er enginn að græða. Og ná þessar öfgar þá líka til frosthörku á vetratímum? Við náttúrulega hitum bara gífurlega mikið. Það er kannski minna. Við erum með úrræði við því en það er fátt sem getur lagað þetta. Hittasveiflu. Já, við höfum ekki verið að hanna byggingarnar okkar með tilliti til þessa.
Þannig að við þurfum bara að fara að aðlagast Evrópu ef við ætlum að fara að byggjast á þennan hátt. Við þurfum bara að fara að hugsa þetta út frá bara veljiðan fólks inn í byggingunni í heildsinni sem að bara þessi innivist. Það þýðir ekkert að við erum með æðislega hljóð og frábæra lýsingu en allir eru bara að deyja úr hita inn í byggingunni. Þá er ekkert góð upplifun hann inni, sko. Við þurfum að hugsa þetta svona heildrænt. Og það er hægt að bara reikna þetta, bara hönnunarstigi, bara út frá bara hvað glera á að velja, hvar á að staðsetja það, hversu stórt á það að vera og svo stundum þarf að nota kerfi til þess að hjálpa til, sko. Er ekki líklegt að eitt sem spilar inn í sem ástæði þessar þróunar sé gríðarlegur fjöldi innflytjenda sem hefur komið hér að höfuðborgarsvæðinu á skömmum tíma. Við höfum þurft að breyta okkar systemi og þar á undan er náttúrulega óbúslegur miklu fólksflutningar frá landsbyggðunum hérna yfir á höfuðborgarsvæðið. Kann það ekki vera að embættismenn og sérfræðingar hafi reiknað út, við þurfum bara að gera alla hluti einhvern veginn rosalega hratt og intensíft, eða er þetta bara eru engar slíkar skýringar sem geta leiða baki? Ég veit þetta ekki en sko mér hefur þótt þetta snúast rosalega mikið peninga. Lóðirnar eru allt of dýrar og þá segja byggingaraðilinnar við þurfum að byggja svo og svo margar íbúðir til þess að komast sleppa frá þessu og það þýðir að niðurstaðan verður þessi allt of þétt og allt of nálægt stofnbrautum. Má ég grípa þennan bolta aðeins þetta er svo mikilvæg spurning. Sko, mér langar bara að vísa aftur í hvað gerist hérna miðöld þar sem að var þessi gríðarlegi flutningur í bæina. Þar tóku yfirvöld sér bara hreinlega saman þvert á flokka og ákveðu að byggja vandað húsnæði fyrir fólk sem vandaði húsnæði. Þetta er í höftum, þetta er þegar borgin á vallakrónu, hvað þá ríkið. Við erum rétt að skriða undan dönskum svona fjáreyfirráðum. Sko, þetta er engin afsökun og alveg eins og þetta húsnæði almennamarkaði, sko, þú getur alveg byggt jafn hratt góðar íbúðir. Það er ekkert vandamál. En vandamálið er að þú ætlar að fá fleiri íbúðir út af því að hvatinn er að byggingin skili arði til þeirra sem byggja en ekki eins og var áður. Ég meina, borgin var ekki að hugsa arð. Þeir sem byggðu sínar byggingar, einbýlishús og annað, auðvitað voru þau frekar að hugsa góða byggingu til endursölu en ekki arð. Ef hvatinn er sem mestur arður, þá sjáum við djúpar, vondar íbúðir, þétt upp við hver aðra og meiri segja þannig að við arkitektar komum líka seint að borðinu að því að í skipulagi þá er komin ákveðin draugur sem segir það má byggja svona langt, svona nálægt götu, það má byggja 4 hæðir upp. Síðan koma verktakar eða þeir sem að fjármagna byggingarnar og pína upp eina hæð en pína hlutina eins lengra þannig að draugurinn sem við komum að hönnum inn í er í rauninni ekki sá sem að var endilega í skipulagi og sko þetta er svo alvarlegt að okkur vantar einmitt og mjög grunar að það sé ekkit endilega hljóðverkfræðingur í borginni sem að þú hefði getað mætt, ég veit það ekki en ég hef talað við nokkra stofnanir þar sem ég get ekki mætt sérfræðingum og mér langar svo að það er tvennt sem mér langar að bæta við ef við höfum tíma að sko Ásta er sem betur fer partur af fyrirbæri sem betur fer til sem heitir híbílauður þar sem við höfum alla okkar fremstu sérfræðinga nema Ólafur ekki með þar sem eru sko ekki bara Ásta sem með doktorsgráðu í þessum fræðum heldur líka arkitektar sem hafa verið að byggja þetta. Það eru arkitektar sem hafa reynslu af því að vinna inn á stjórnsýslunar með gráði að skoða íbúðarhúsnæði, félagslegt húsnæði. Við erum með hönnið, við erum með innanhúsarkitekt, við erum með fjármálasérfræðing. Ég leyfi mér að fullyrða að það sé ekkert fyrirbæri á Íslandi. Engin stofnun, ekkert embætts eða sérfræði
fyrirbæri sem kemur nálægt í að hafa þennan gríðarlega þekkingarauð innanborðs og ef að stjórnvöld og stofnanir leita ekki hérðan í frá algjörlega vilt og galið í þessa sérþekkingu að þá erum við bara í rosalega, hvað ég segja, þá erum við að sko fara svo illa með okkar fjármagn. En má ég bæta aðeins með ljótu byggingarnar því að náðu ekki að koma að þér síðast. Já, ég ætla að taka einn rúnd núna í lokin á því að sko það sem að þið hafi sagt mér núna, það skilur eftir hugtökin fúsk, skammsýni, græðgi í mínu höfði sem mögulegar skýringar á óheillaþróun sem hér hefur orðið og það átti einmitt að vera hérna, við þurfum að enda þetta núna sko, hvernig tengist það þessari tilfinningu með ljótleikan líka? Ef við bara tökum hringinn og byrjum á, eða hinn meinta ljótleika og byrjum á þér Ásta. Ef ég tala bara frá hjartanu, ljótleikin sem ég upplifi, það er í rauninni þegar allt er orðið eins. Mér finnst bara gaman að sjá tilbreytingu. Mér er alveg sama þó að eins og fyrir Hildikunni að make sense, stundum er ég bara, þetta myndi bara ekkert sense, en það er bara skemmtilegt. En það er að því það er bara eitthvað út úr kú. En hins vegar þegar að ég er farin að sjá, ég rati ekki lengur að því ég upplifum að ég sé í sama hverfinu en það er bara í einhverju öðru sveitafélagi og mér finnst allt orðið eins, þá er mér farið virkilega leiðast umhverfið mitt og það örfa mig ekki á nokkurn hátt og þá langar mér bara helst að vera eitthvað annars staðar. Og að þú talar örfun, sko, er það bara ég eða er þessi grái tónn allt of yfirgrifsmikill í mörgu af því sem við erum að gera? Ég er alveg með þér, ég var mjög til í liti sko, það var bara, það var bara dásamlegt. En þetta er bara eitthvað, við Íslendingar erum eitthvað, höldum oft aftur á okkur, hvað var það lítið? Samt svo skrítið að því að hér ekki alls fyrir löngu þá var maður alltaf að tala við túrista sem voru að benda á húsþökin okkar að þau voru í öllum heimsins litum og það var svo gaman að fljúga frá Akureyri til Reykjavík og sjá einmitt þökin og þannig að, þú veist, maður hélt að við höfum allavega átt skeið þar sem við værum svona. Það er rétt. Bara öll á ellest ég einhvern veginn í litavalli. Er það ekki að koma aftur núna? Jú, ef ekki kalla eftir því. En Ólafur, kannski já, sko, ég viljum kannski spara stóru orðin en ég held að skamtíma fjárhagshagsmunir ráði allt og miklu. Já. Og með ljótleika það til dæmis komið ný fjölbýlshús alveg vestast á Seltjarnarnesi sem er í engu samræmi við byggðina sem fyrir er. Svona rosalega djúpar og byggingar sem að virka illa og þarna voru einhver önnur sjónarmið heldur en að byggja gæðahúsnæði og svona eru dæmin fjölmörg en ég veit að orð eru til alls fyrst ég veit ekki hvenær við komumst út úr þessu óhellaþróun. Þú nefndi málþing áðan sem kannski upphafa einhverju. Já, eða málstofu. Já. Og það er alveg ljóst að sko í mínum huga að ég vil ekki nefna hverfi á nafn en þau eru svo illa hönnum mörg að þetta endar sem slömm. Þetta er mjög sko áhugavert að heyra hvað þið takið djúpt í árinni. En þú mátt eiga síðast orðið, Hildikunni. Já, takk. Ég vil, að því ég er náttúrulega ansi gagnrýnin, þá vil ég bara segja að það eru inn á milli mjög góð og falleg hönnun og þá er hvaðinn annar. Og mér langar líka að segja að ég held að litaglið okkar verði alveg áfram jafn sterk í byggingum þar sem ytrabyrði er talið lifandi. Byggingaköppar eru alltaf lifandi og þar sem maður er með timburbyggingar, bárujárn og annað slíkt, þá munum við alltaf halda áfram að mála. Vandamálið er þetta að nýlega þá var komist að þeirri niðurstöðu að það sé betra að einangra byggingar að utan á Íslandi heldur en innan. Það gera það verkum að ef við höldum því striki þá er augljóslega ekki hægt að hafa steypuna utan á því að þá er einangrun komin inni. Þess vegna erum við að sjá allar þessar álbyggingar út allt og litirnir held ég komið mikið til að því að enn einu sinni á að vera sem sagt komið efni sem að þarf ekki að viðhalda. Þetta innbrendast þarna ál eða hvað það er
fólk telur, og það reyndar hefur það aldrei virkað í íslensku samhengi. Það eru grenjandi flísar, sko, alltaf komið nýja lausnin, en í íslensku samhengi bara, þú veist. En núna munum við bara sjá heilu kynslóðunar af byggingum, klæddar áli, við erum bara virkar ekki nógu vel hérna. Ástæðan fyrir þetta svona grátt að ef þessar byggingar eru litaðar til framtíðar, að þá kannski örugast að þær séu í þessum daufu litum, en ekki að við búum til rautt hús sem verður rautt til framtíðar. Þannig mig grunar að þessi daufu litir séu tilkomnir af því að fólk að reyna að vera skynsamlegt eða skynsamt til framtíðar. Og meðan það engin pressa, þá bara, ekki meiri pressa, og meðan að stjórnvöld og embættismannakerfið gerir ekkert og talar ekki við hípilauð og Ólaf og aðra sérfrænga, þá bara verður þetta svona. Þá mun bara kapitalismin bara ráða þessu. Sláandi, en kæra þakkir fyrir að mér fannst mjög dýnamískar og áhugaverðar umræður sem að hafa sett margar hluti í nýtt ljós fyrir mér, og ég vona að það sé eins með hlustendur og áhorfendur. Ásta Logadóttir, Ólafur Hjálmarsson og Hildigunnar Sverrisdóttir. Takk fyrir, kæla. Takk. Og við höldum áfram rauðaborðinu, ekki fara langt, nýr kapli eftir andartak. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Oflítill gaumur gefinn að netöryggismálum, segir Marino G. Njálsson ráðgjafi. Hann hvetur til aukinnar umræðu og aðgerða í þessu málum. Ræði Björn Þorláksson eiginlega stöðun á Íslandi í netöryggismálum og þörf á því að minna okkur á þau mál núna. Gjörðu svo vel. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð. Ég held að megi segja að við höfum óvinnu miklar áhyggjur af netöryggismálum þessa dagana. Stundum þarf ekki nema einhver popkúltúr sem að náttúrulega tengist öllu því blóði sem að rennur í heiminum. Ég að tala Eurovision, tala alls konar hugmyndir það hvað gerðist þar, á hverju hafa Ísraelsmenn resursa til þess að kaupa sér svona miklar vinsældir, eða eru þeir einhvern veginn að svindla með tölvunum sig upp í hæstu metorð á sama tíma og heimurinn ætti í rauninni að vera, mér líkur við að segja, fullur andúðar á þeirra gjörðum. Það eru síðustu helgi, bara á sunnudaginn, þá hitti ég margt fólk og þetta var almennt umræðefni, netöryggismál, þannig að ég ætla að nota tækifæri núna og skoða þau í aðeins víðari mynd með manni sem ykkur vel kunnur, Marino G. Njálsson. Vertu velkominn. Takk. Þú hefur nú oft komið til okkar til að ræða ýmis mál. Ég vissi þar hreinlega ekki að þú værir svona vel aðir í netöryggismálum. En hvað þaut huga þinn þegar þú varst vitni að því sem gerðist helgina varðandi þessa Eurovision keppni og þú sást viðbröðin? Hvað var svona það fyrsta sem datt í hug? Það fyrsta sem datt í hug var oops, they did it again. Já. Það fyrsta, þeir gerðu þetta í fyrra líka. Já. Bara svo það sé alveg hérna. Já. Og þá, ég svo sem ekkit Eurovision, ég aðdáandi ekki að horfa á, sá ekkit einasta lag núna nema Væpið. Og en ég fylgist oft með stigagjöfinni. Já. Og í fyrra þá kom þetta upp að Ísrael fékk 327 stig frá almenningi, með 52 stig frá dómnefndum. Já. Þannig að ég fór strax og hægt að skoða þessa stigagjöf vegna sem þegar ég var náttúrulega að hugsa við var brotist einhvers þar inn. Einmitt. Og þá tók ég eftir því að ég meina hugsalega það þannig að það alveg hægt að kaupa sér í atkvæði, en það ekki hægt að þurrka út atkvæði hinna. Nei.
að segja nema að gera ólöglega. Þú getur keypt þér eins mikla vinsældur og vilt en þú getur ekki hagað þig þannig að aðrir fá ekki stig í staðinn. Og það sem ég tók eftir í fyrra var það að Portúgal fékk nánast engin atkvæði frá almenningi og ekki einu sinni frá Spáni þó að portúgalska lagið mjög öflugt en portúgalski þáttakandinn hafði í vikun undan krafist þess að Ísrael væri vísuðu keppni. Þannig að ég fór að skoða, í fyrsta lagi þá var staðan þannig að Ísrael hefði fengið alveg rosalega mikið 10 og 12 frá löndum þessu dómnefnd gáðu þeim ekkert stig. Og samtals söfnuðu þeir 184 stigum þannig. Þannig að ég fór að skoða hvað hefur þetta gert oft áður og síðast var það 2021 að þá fekk Úkraína 22 fekk Úkraína 118 stig þannig að 184 var alveg rúmlega helmingi meira. Noregur fekk líka 118 stig 2019 og þetta voru 1-3 skiptin þar sem land hafi fengið 100 stig eða meira án þess að fá stig í 10 og 12 án þess að fá stig frá dómnefnd. Þannig að ég vakti athygli á þessu, sendi póst á útvarpsstjóra og sendi póst á Sertís vegna þess að ég taldi að þarna hefði orðið og sérstaklega með tillit til stiga Portúgal að þarna hafi einhvers stað verið brotist inn í kerfi sem teljast mikilvæg samkvæmt netöryggistilskipunum Evrópusambandsins. Þannig að mér fannst þetta ekki bara að vera svona einhver leikur reyna að fá sem flest stig, heldur þetta hafði vorið innbrot og ég hugsaði strax að ef menn brjótast inn einu sinni, þá skilja þeir eftir bakdýr til þess að brjótast inn aftur. Svo kom laugardagurinn núna og ég var búin að skrifa 4 fæslur sem ég birti ekki. Það sem ég sagði jæja, verður þetta eins og í fyrra. En ég ákvaði að birta þær ekki bara langaði að gefa hann séns að þetta væri allt í lagi. En þá kemur þetta saman upp. Ísrael fær 138 stig í 10 og 12 á þess að dómnefnd gefi stig. Sviss fær ekkert stig þegar þeir fengu 214 stig frá dómnefndum. Næst hæsta landið sem hefði verið í þeirri stöðu hefði fengið 93 stig án þess að frá dómnefndum án þess að fá stig frá almenningi. Þannig að það var ekki bara í fyrsta sinn sem einhver fór yfir 100 stig, það var í fyrsta sinn sem einhver fór yfir 200 stig. Borðleggjandi að þetta var ekki tölfræðilegur möguleiki. Jú, ég er náttúrulega fjarstæður tölfræði. Síðan kemur Danmörk. Ekkert stig frá Noregi, Svíþjóð og Finnland samanlagt. Og aftur kemur Portúgal með ekki stig frá Spáni. Bara til að setja það samhengi að ég best veit að þá hefur Danmörk aldrei fengið 0 stig frá Noregi, Svíþjóð og Finnlandi frá almenningi þar að segja og Spánn hefur alltaf gefið Portúgal stig svo langt aftur sem hægt að muna til aldamótum. Það var held í 99 síðast þegar fengu 0 stig en þá fekk líka Portúgal 0 stig. Þannig að þarna vorum við komið með nokkuð dæmi fjölmörg dæmi eitthvað sem var að gerast í fyrsta sinn og allt gerði sama kvöldið. Þrennt mjög óleiklegt að gera sama kvöldið. Og það bara segir manni að þetta er ekki alveg að gefa sig. Hvaða ályktanir getum við dreigð með 100% af þessu? Það sem við getum náttúrulega dreigð 100% af þessu var að Ísrael að þeir setja alveg svakalega pening í það að kaupa sér atkvæði, það er sem að fá fólk til þess að og það er svo sem kerfi býður upp á þann möguleika. En við sáum það líka í undankeppni Eurovision á Íslandi í fyrra að þar voru einhverju sem stigu fram og sögust að hafa kosið Brassad en fengið takk fyrir að kjósa Heru.
skilaboð. Þannig að mögulega voru einhver ísraelsk atkvæði þannig. Sjálf sem, eins og ég segi, mér finnst það ekki skipta máli hver var að þessu. Nei. Þetta var bara gert. Og í annan stað þá greinilegt að það var verið að hreinsa út, það var að vera að færa til atkvæði, í fyrri atkvæði sem Portúgal fékk, þú voru færð eitthvað annað. Og sama með Sviss núna, það voru líklega verið færð til atkvæði sem Sviss fékk og þú færð eitthvað annað. Saman með Danmörku. Danmörk hafði verið mjög áberandi umræðan það að þetta útiloka Ísrael og fleira. En þeir fengu 2 stig og þú voru fyrir Íslandi. Og það kannski kemur að því af hverju eru þessi 2 atkvæði komið í Íslandi. Vegna þess að Íslandi eitt af fáu löndum sem augljóst að úrslitum var ekki hagrætt. Ísrael fekk bara 4 stig fyrir Íslandi. Og ég tel það að vera svona pílindi afleiðinga þessu brölti mínu fyrir ári, en án þess að ég viti það, þannig að Vodafone greip til einhverja viðbót aðgerða núna til þess að koma veg fyrir svona lag. En nú ég hef ekki spurt á, en Stefán Eiríksson hefur sagt mér að hann hefur sendt minn post til Vodafone í fyrra. Ég sendi líka ábendingu á Certis í fyrra það hefði verið allir getum brotist inn í mikilvægin við því, samkvæmt netöryggistilskipunum. Þannig að það var svona ekki eins og, ég meina, þarna hefði mátt vera búið að gera eitthvað ef menn hefði tekið þessar ábendingar alvarlega. Kannski voru menn að því, kannski var Ísland tilraunaland til þess að sjá hvernig verið hægt að hamla þessu. Og það sem var innleitt á hér verður þá innleitt annars staðar líka. Ég veit það ekki. Kannski var bara ekkert innleitt hérna og var bara sleppt í þetta sinn. Vegna þess að þeir þorðu því ekki vegna þess að Væp hafi verið sakað að stela einhverju lagi. En sko þetta sem þú segir, það náttúrulega varpar ljósi á hvers konar hráskina leikur þessi keppni orðin. Og hún að verða eiginlega jafn fjarri upphaflegu markmiði sem átti að vera svona saklaust grín og sameining. Þetta bara orðin einhver blóðugur, tæknilegur hildarleikur. Þetta bara orðin smásálarlegt, sko. Ég meina, í fyrsta lagi ef Ísrael myndi vinna keppnina, þá væri þá dauðadómur líklegast yfir henni. Vegna þess að ég get ekki séð, ef þeir eru unnið fyrir þá hef ég ekki að séð að hún hefði farið fram í ár. Og ef þau eru unni núna, þá get ég ekki séð að hann myndi fara fram að ári. Þannig að þetta en það ekki það sem að baki. Það ekki, að vinna keppnina ekki að baki. Það sem að baki þessu að láta svo líta út sem almenningur í Evrópu sé alveg skýt sama framgöngu Ísrael á Gaza. Já. Það verið að breyta, verið að falsa skoðanir fólks. Já. Fólk sem býr ekki í þessum löndum að kjósa í þessum löndum og að setja inn atkvæði í 2000 ef ekki 100.000 magni til þess að breyta raun að veru því sem mætti halda að væri álit landsins á þessum aðgerðum. Og það er alvarlegast. En ég bendi þér á þarna færslu hjá honum Villa Áskeiðs og hann fékk ChatGPT til þess að fara yfir athugasemd sem sett hann inn. Já. Og hún dálítið áhugaverð, sko, hvernig chatið eiginlega kemur með öll sömu rök og ég. Já. En ég hef hvergi tjáð sko óbyrlega. Nei. Og þarna í fyrsta lagi að tala það að þetta sé náttúrulega aðför að lýðræðinu. Já. Því að það að breyta svona niðurstöðu aðför að lýðræði. Já. Þetta er innrás inn í símkerfi sem eru notuð við atkvæðagreiðsluna og það eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af. Já. Því að hafi menn farið þessa leið tvisvar, hvað ætla þeir að gera næst? Já. En sko þetta setur líka hugmyndir okkar
kosningar, aðrar kosningar í ákveðið uppnám. Við höfum oft heyrt að ekki hægt að kjósa til alþingis bara rafrænt og eitthvað svona. Það má segja að það renni svona 2 grímur á okkur öll núna hvað varðar mjög margskonar kostningar og margskonar hefðir. Þetta náttúrulega þýðir það að við þurfum að skoða betur netöryggisþætti í tengslu við slíkt. Ég sé í sjálfu sér ekki því til fyrirstöðu við getum verið með rafrænar kosningar. Ég ekki sammála öllum þessum einstakling sem telja að það sé alveg vonlaust vegna þess að Nei, ekki vonlaust, en sko traustið minna núna heldur en... Já, þetta kipti undan, en Eistland búið að vera með rafrænar kosningar í 20 ár og veit ekki betur en það bara gengir alveg ágætlega, þannig að en við þurfum bara að hugsa það bara betur öryggismál. Já. Til dæmis núna að þá það örugglega til einhverja leiðir til að nota IP-tölva og fleiri því til þess að sía burtu þá sem eru ekki fyrir á réttu landi en taka þekkt sýndarenganet og segja nei, þú ert að fara keyra í sýndarenganet, þú ferð ekki að kjósa eitthvað svo leiðis. En varðandi rafrænar kosningar þá hefur held ég ekki öryggisþátturinn verið þessi öryggisþáttur verið það sem hefur vafist mest frumönnum heldur rekjanleiki og það vill svo til að á sínum tíma þegar Samfylkingin var með rafrænar kosningar ég held að verið 2006 fyrir borgarstjórnarkosningar þá var ég fenginn til að taka út það kosningakerfi og ég fór alveg mjög ítalið gegnum það hvernig það var framkvæmt og allt svoleiðis og taldi að miða við þá takmörkuðu notkun sem það nátt að vera þá væri þetta allt í lagi og það var fyrst og fremst vegna þess að það var mestuleyti rafræn atkvæðagreiðsla sem fór fram á staðnum og við getum alveg byrjað þegar að fara í rafrænar atkvæðagreiðslur sem á kjörstað. Það svona fyrsta skrefið sem getum gert. Síðan myndum við þróa okkur yfir í rafræna atkvæðagreiðslu yfir netið og ég meina stór hluti þjóða, Indland gæti ekkert verið með lýðræðislega kosninga nema þeir lifðu rafræna búnað og kjörstað. Nei. En treystur þér í ljósi þess sem við höfum rætt hér til þess að leggja eitthvað mat á það hvort það sé hugsanlegt að í fyrra þegar heruframlag skýst þarna upp yfir Palestínumanninn sem var með það lag hér á Íslandi sem lenti í öðru sæti það bara opin spurning hvort þar var hugsanlega haft rangt við í kerfinu? Vodafone gaf strax út á yfirlýsingu að þeir hefðu ekki orðið varið við neitt sem væri óeðlilegt. Myndu þeir alltaf segja satt? Já, spurningin sáu þeir, fundu þeir það sem var óeðlilegt. Þetta eins og með þessa kosninga núna að það voru ekki stigin til Ísrael sem eiginlega benda til þess að hlutinni sé ekki í lagi heldur það stigin sem ekki sjást sem benda til þess að hlutinni sé ekki í lagi. Það sem sagt þöggunin sem bendir til atburðarins. Þetta nákvæmlega saman þú hefur alveg barn og 3 ára barn sem að leika sér og verður allt í hennu alveg hljótt þá ferð þú að tekka á því byrju hvað að og þá það örugglega að gera eitthvað sem það má ekki gera og þau heyrist ekkert í því. Einmitt. Og það þetta sem svona dálítið hluturinn í þess að við þurfum að átta okkur á því hvað segir þögnin okkar? Já. Ég held að það séu ansi margir núna sem að séu að sjá málin í nýju ljósi og séu að spyrja nýra spurninga. Hið opinbera, þáttur hins opinbera í hverju ríki stór? Í þessu? Hvað var það netöryggismál? Já,
sko, netöryggismál falla undir fjarskiptastofu hér á Íslandi og fjarskiptastofa núna komin undir utanríkisráðuneytið. Já. Var hjá henni Áslaugu Örn áður í Queen. Og Certis svo stofnun sem svona á að vera helst í viðbragðsaðili og ég veit ekki betur en að þar sé bara vel mannað. Og það eru væntanlegir leiðbeiningabæklingar frá fjarskiptastofu það hvernig fyrirtæki í 4 stærðarflokkum að bera sig að. Og það eru alveg ágætlega ítalega þessi bæklingurinn mjög ítalegur. Já. Og þannig að þetta eitthvað sem í farvatninu. Út alla Evrópu menn að gera þetta. Það til stofnun sem heitir European Network Information Security, Network Infrastructure Security, ég man ekki Association eða hvað það Agency það, eða ENISA, sem sér þetta þar og þeir hafa verið að undirbúa sína bæklinga. Þar komnir svona bæklingar út í Belgíu, Spáni, Gríklandi, Svíþjóð, á leiðinni í Danmörku. Þannig að menn eru svona að smátt að taka þetta meira alvarlega heldur en þeir gerðu. Já. Þetta heitir í dag netöryggi. Í gamla daga heitir þetta tölvöryggi og svo heitir þetta upplýsingöryggi. Þetta er allt bara sikkur hliðin á sama teining. Já. Og persónuverndin kemur þann inn í líka þannig að við þurfum bara að vera vakandi og fyrirtæki og stofnanir þurfa náttúrulega að undirbúa sig þannig að þau geti varist slíkri nýsni eða allugu. Já. Það hafi verið notaðir stöðustu upplýsingaöryggisstaðal sem heitir ISO 27001. Já. Og það vil svo til að ég koma tvisvar að þýðingu þess staðal, nýra útgáfa þeim staðali yfir á íslensku og líka sístu staðal sem 2072. Ég kom að þýðingu á staðalinu fyrir persónuverndina ISO 27701 og núna erum við að vinna í þýðingu á staðali áhættustjórnun sem heitir ISO 27005. Þannig að þetta allt staðala sem ég hef verið að vinna við. Og svo að leiðsegja fyrirtækjum það hvernig á að bera sig að, hjálpa þeim við það. Og hef svona pínlítið upp á síkast í lendi því að vera að hjálpa sprótafyrirtækjum. Því að það alveg hreinu að þeir sem ætla að ná eitthvað langt, sérstaklega alþjóðavísu, að þeir vita það að þeir þurfa að vera með þessu öryggismál á hreinu. Og ekki fyrirtæki svona misnæm fyrir árásum eftir því hvers konar starfsemi stunduð? Jú, og þó svo þau sem öryggiskerfin innleitt að þá ekkert sem kemur vekk fyrir það að það verði brotið inn hjá þeim. Sko. Stundum heyrir maður að Moggin, þetta dagblaði Moggin, Morgunblaðið þurfa að verja miklu fjárhæðum til þess að verjast netárásum? Ég alveg klár því að allir fjölmiðlar þurfa að gera það og nú veit ég til dæmis ekki hvernig þið eru hugsaðlega með ykkar einhvers staðar í hýsingu og þá það ykkar hýsingaraðili sem að sjá þetta. En það sem bara skiptir máli það að nú erum við komið með 2 tilskipanir sem eru vísu ekki komnar í íslensk lög. Önnur svo kölluð NIS2 tilskipun sem Network Infrastructure Security eða það sem við kallum íslensku netöryggi og hins vegar á fjármálageiranum sem heitir DORA. Digital Operation Resilience þannig að það á að vera fyrir fjármálafyrirtæki og þetta það sem það eru komið lög á Alþingi varðandi DORA og menn þurfa bara að fara að skoða hvað þarf að gera. Ég ætla ekki að treysta mér, ég ætla ekki að fara að segja til hver staðan hjá þessum aðilum en fjarskiptastofa, Hrafnkell Gíslason frá fjarskiptastofu sagði það á ráðstefnu í fyrra haust
að íslensk fyrirtæki væri allt of aftalega á meirinni. Já. Og það þess vegna sem þeir eru að fara út í þessa gerð á þessum bæklingum og að sjá til þess að þessi sé svona hreint í framkvæmd. Og ég hef fulla trú á því að ef fyrirtæki grípa þá leiðsög sem í þessum bæklingum og þá eigi það að hjálpa þeim mikið. Já. Og vondur atburður eins og bjöguð Eurovision þar sem verið að skekkja viðhorf til þjóðar sem við heyrum núna að 14.000 palestínsk börn geti mist þeirra líf á næstu 2 sólarhringum ef þeir opna ekki hliðin og opna ekki fyrir bráðaaðstoð. Það sem kemur þó kannski jákvætt út úr þessum viðbjóði öllum er svona önnur meðvitund og svona annað viðhorf hjá fólki gagnvart þessum öryggismálum. Já, þú sér það fóstur að það Spána hann fekk nóg. Já. Hún var virkilega misboðið að svona smásválaleg atburður eftir sér stað að menn var að reyna að kaupa sér vinseldir og almenningsálit í gegnum Eurovision. Mörgum finnst Eurovision alveg frábær og bara get ekki mista því. En þegar allt kemur til alls að þá er margir sem horfa á þetta og það er svona ákveðnir þjóðfélagshópar frekar heldur en aðrir og fleiri eftir því. En Eurovision er bara skemmtun. Það átt að vera það. Já, og hún á bara að vera það. Þetta er nákvæmlega sama eins og En er ekki keppnin ónýtt bara? Ég var keppnin ekki ónýtt. Er enginn búin að vera ónýtt í dálítinn tíma? Jú, dálítinn tíma. Eina skiptið sem atkvæði almennings voru virkilega hlutlaus var þegar Páll Óskar var. Páll Óskar bustaði almenningskeppnina en hún var bara ekki notuð. Hún var bara í pröfukyslu. Það var eina skiptið sem almenningsatkvæðin fór ekki eftir einhverjum vinaþjóður getur vinaþjóðum og svo framvegis. Ég skil. Eftir það þá hefur þessi almenningsatkvæðin allt og mikið skipst inn á að Danir strjúka Svíum og Svíar strjúka Dönum og svo framvegis. Portugal gefur Spáni atkvæði og Spánn gefur Portugal. Þetta er bara Kýpur og Grikkland. Malta og Kýpur. Þetta er bara nágranna business bara. Já. Og eftir að austari hlutar Evrópu kom sterkur inn í Eurovision þá átti vestur hlutar Evrópu ekki séns. Nei. En það liggur alveg fyrir að keppnin er svo hápólitísk og það er svo mikill viðbjóður þarna undir að öll fyrri rök til dæmis starfsmanna Ríkisútvarpsins sem að hafa varið alls konar gjörðir með því að nei, Eurovision er ekki pólitísk keppni, nei, við erum ekki pólitík, við erum bara að standa fyrir þessari menningu og afþreyingu. Þetta er allt ónýtt. Já, nú kom ég ekki til að tala við Eurovision. Nei. Og mín skoðun á Eurovision er það að ég hef ekki hort á heilt kvöld í Eurovision í örugglega áratug ef ekki meira. Og það bara lýsir skoðun minni á því að þetta er bara mestalegi skemmtun og allt og vott fyrir eitthvað döpuskemmtun. En ég ætla ekki að taka það af öðrum að þeir eru mega skemmta sér eins og þau vilja og höfum það þannig. Mjög mörg og fólki er alveg sama þú þessi politisti. Þetta er bara ákveðin fögnur, þetta hefur verið svona dálítið síðustu áratug 1,5 verið svona dálítið gay fögnur og það er bara fínt. Þannig er þá komin ákveðin staður fyrir kynsegið fólk til þess að koma saman og fagna og það er bara æðislegt. Okkur veitir ekkert af fleiri slíkum vettvangum. Ég meina fótboltamenn hafa sína vettvangi út allt og það er karlmennskan oftast yfirráðandi.
mér alveg sama Eurovision, ég myndi ekkert sakna þess að hún yrði ekki að næsta ári. Ég held að hún sé lag fyrir okkur Íslendinga til þess að draga okkur úr þessari keppni, sína höfur ekki á þess að það kosti okkur mikið, halda okkar eigin keppni bara í nokkur ár, listrænu hæfileika keppni, lefa bara fólki allstaðar í Íslandi að koma fram á öllum aldri og ná okkur aftur í eitthvað sameiginlegt sem ekki sundrar okkur eins og þetta farið að gera. En sko, ég að velta fyrir mér einu, Marino. En þetta gerði Luxemburg. Luxemburg var að taka í fyrsta sinn þátt í Eurovision held ég í fyrra í ansi langa tíma. Og þeir bara hættu, þeir gáðust upp vegna þannig var þetta, þeir voru bara ekki að fá, ekkert frekar en við að fá nú mörg atkvæði frá almenningi til þess að eiga nokkuð séns og að komast eitthvað lengra. En sko ég að velta þið fyrir mér svona í svona síðustu 10 mínúturnar sem við eigum kannski í þessu spjalli með sko, eitthvað varðandi svona netöryggismál sem að einstaklingar, bara eins og ég bara svona meðalrati 60 kall sem að ekki með þetta í fingrunum að við erum alltaf að heyra fréttir á einhverjum svindlum, einhver opnaði tölvupóst og ítt á link og eitthvað svoleiðis, en svona eitthvað, getur eitthvað sagt við mig síðustu mínúturnar eða hlustendur áhorfendur það svona hvað við getum gert vítt og breytt til þess að verja okkur gegn þessari meinsemd sem að nú mjög til umræðu þessa dagana. Það er nokkur hlutir. Í fyrsta lagi það að gæta að aðgangsúrræðunum sínum og vera helst með margra þátt aðgang sem sagt þá ertu með eitthvað app sem slærir einhver kóða skiptum aðgangsorðið eða þú ert með svona tveggja þátta sem appið og aðgangsorðið að þá þarftu kannski ekki að skipta aðgangsorðið eins oft vegna þess að hitt skiptist á 60 eða mínútu fresti 60 sekundar fresti það svona fyrsti hluturinn í þessu og annað sem ég hef vanið mig á er að ég hef tölvuna aldrei tengda yfir nótt. Nei. Ég hef tölvuna, ég að nota hana yfir daginn og ég sem sagt ég nota Kabal. Ok, og þú mjög langt gengin í þessu. Já, ég meina ég hef alltaf notað Kabal og það var bara þannig að þegar ég byggði mitt hús þá lagði ég fyrir tölvulögnum í húsinu. Þannig að ég nota Kabal, ég hef með slögt á Wi-Fi-in á tölvunum minni og svo tek ég Kabalun sambandi. Þetta bara hvað græður á því, segir þú? Það bara, þá tölvun hún ekki tengd, þá enginn online. Þetta kannski óþarfi fyrir flesta, en það sem mjög algengt það að fólk slekkur hér upp til aldur á tölvunni sinni. Sem býður hvaða hættu heim? Nú, þá hún virk, þá var hægt að ýta við henni. Það ekki þannig að þó svo loki skjánum og hún fari í einhverju hvíldastöðu að þessi geta vekja hana upp, sko. Þannig að það annað, það að endurræsa tölvunum líka reglulega. Vegna þess að við endurræsingar að þá verið að hlaðin nýjum uppbótum í tölvun oft. Síðan það hvernig maður umgengst hlekki í tölvupósti. Það sko þegar þú fær tölvupóst og þú færð einhver hlekk og þá byrjar því að skoða frá hverjum tölvupósturinn. Það stegir skatturinn en svo netfangið lalala.jp. eitthvað sko. Þannig að það var ekki skatturinn sem var að senda þetta, það var einhver hakkari í Japan sem var að senda þetta. Og síðan ef þú með hlekk á tölvunni það ekki að smetla á hann strax heldur að fara með músina yfir hlekkin. Þetta náttúrulega tölvunni, þetta ekki hægt í símanum. Það að fara með músina yfir hlekkin þá getur þú séð hvaða slóð bak við hlekkin. Og ef slóðin ekki í neinu samræmi við meintan sendanda að þá náttúrulega þá þetta svindlpóstur. Þannig að þessi meðvitund að átta sig á því hvað eru svindlpóstur og hvað ekki, það númer 1 og 3. Síðan annað að það í vefslóðinni
þá byrjar hann alltaf að HTTP og ef það er ekki S aftast þá þýðir það að slóðin er ekki dulkóðuð. Þannig að þetta er ekki örugg slóð. Þú vilt fara slóð sem er með þetta S á FTP-inu og hérna vegna þess að það er þá ákveð öryggi í því. Síðan er bara svona það sem er bara maður talar svona almennt tölvu, þannig að fara að nota orðið hreinlæti eða bara öryggisvitund. Að það er náttúrulega verið ekki að hlaða niður skjölum sem þú þekkir ekki hlaða niður skjölum frá aðila sem þú þekkir ekki nema þú fáið þá einhver deila á þetta, fáið einhverja skýringar. Ekki að svara tölvupóstum sem eru greinilega það sem er verið að fiska. Leið og svarar, ég veit ekki hversu marga tölvupósta ég fæ í viku það sem er verið að bjóða með einhver varning. Það sem náttúrulega varningur er ekki til eða hvað það skiptir ekki með máli, en ef þú svarar tölvupóstum þá fá þeir að vita að þetta netfang er virkt. Þar með selja þær upplýsingar til annara sem er reyna þá að senda þær samskonar veiðipústa. Og þannig að þetta er svona þessi grunnatriði held ég sem flestir ættu að hafa í huga. Nú, það er líka mjög gott að vera með afrit af öllum sínum gögnum einhvers staðar annar staðar heldur bara á tölvunni, þannig að nú er fólk að nota OneDrive eða hvað þetta heitir allt til þess að vista gögnin sín og það er fínt. En við verum að gæta því að oft þá vilja þeir aðilar sem gefa þér þetta diskpláss, þá vilja þeir segja já við höfum rétt á því að þá að nota myndir eitthvað þess að þær. Og þá komum við á Facebook. Facebook er náttúrulega ákvæmlega hnýsið og ófyrirlitið fyrirtæki á flestan hátt varðandi þetta. Það gekk hérna til þessum daginn að við þurftum að afþakka eitthvað fyrir 29. maí. Og það er búið að vera talið umræð þetta. Það er stofnun í Austurríki sem er mikið í persónuverndinni. Ég veit nú ekki ennþá hvað er satt og logið það, þú kannski segir okkur. Já, ok, ég fór í gegnum þetta ferli þó svo ég væri ósammála því að ég þyrfti að segja mig frá einhverju sem ég hafði aldrei sagt mig að. Og það í persónuvernd þá er til það sem heitir sjálfgefin persónuvernd. Og í sjálfgefinni persónuvernd þá er það sem heitir opt-out, það á að vera sjálfgefið. Þannig að þetta á ekki að vera opt-in sjálfgefið og þú að þurfa að afhaka til þess að vera opt-out. Þannig að opt-out á að vera sjálfgefið. Og ég á að þurfa að samþykja að eitthvað megi gera en ekki að hafna því að þeir megi gera eitthvað. Þannig að þú sást ekki ástæðu til þess að taka þátt í því að senda þeim? Jú, ég gerði það. Og það var líka vegna þess að ég vildi fá að vita hver yrðu viðbröði. Jú, og það var allt í lagi og ég fekk bréf, við virðum þinn vilja og lalla, en síðu pósta þínir til í almenningsrými vegna þess að einhver annar sem ekki optað át er með þá til dæmis. Hvað er þetta að segja? Til dæmis eru pósta mínir almennt í mikið til deilingu, að þá megum við nota það. Já. Er eins og þetta þessu? Já, þetta var það sem þið sögðu og ég náttúrulega bara ég var búinn að senda þeim tölvupóst til að mótmæla svo þar fór ég alveg í gegnum allar þessar ég þekki þessi bæði persónuverndarlögin og þessar staðla alveg út og inn sem skipta máli, þannig að ég gat alveg tínt til ég man ekki að þetta ekki fyrir svona 3 blaðsíður efni sem ég sendi þeim og þannig að það en þarna stóð já, en þrátt fyrir að þú hafi hafnað þessu þá megum við nota efnið vegna þess að það er einhver annar sem er til því. Ok, á ég þá að banna það að fólk með deila efninu mínu vegna þess að þannig getur Facebook notað efnið mitt. En núna er þessi stofnun Austurríki farin að stað með mál. Það sem þeir eru að
ætla að nekkja þessu. Þetta var ákvörðun persónuverndarstofnunar í Írlandi það að þetta Facebook mætti fara þessa leið. En hún þekkt fyrir að vera svona fyrir eitthvað lín gagnvart Facebook. Já. Og núna sem sagt það mál að fara af stað, en spurning hvað það tekur langa tíma. Áhugavert. Þessi stofnun í Austurríki hefur ekki ennþá tapað mál gegn persónuverndarmáli. Þannig að það svona alveg áhugavert. En síðan má líka nefna það að neytendasamtökin og VR og fleiri ætluðu að fara í mál vegna svikapústa. Já. Þannig að þeir ætluðu að kæra Facebook fyrir þessu svikapústa sem eru sendir vegna þess að Facebook náttúrulega á að bera ábyrgð á því sem auglýsingum sem eru með svikum. En hefur ekki tekið neitt. En hefur ekki gert neitt og segir bara við vitum ekkert þetta. Ég hef margoft sendt þeim ábendingum það þetta sé svikapústar og ég hef alltaf fengið svari að þetta innan þeirra marka sem við leyfum. Já. Og þetta skiptir okkur Íslendingar dálítið miklu máli því að það mjög stór hluti í íslensku þjóðarinnar 30 ára pluss eða hvað það sem að notar Facebook mjög mikið. Já, og nú var bara fyrir eftir á löggunum það hefði verið stóluð 100 milljónum af einhverju fólki. Já. Þannig að þetta við þurfum alltaf að passa okkur á því að ef eitthvað lítur út fyrir að vera gott þá það nákvæmlega það. Já. Við þurfum líka að passa okkur á því að ef það verið að betla okkur peninga í einhverju fyrir eitthvað hjálparstarf þá miklu betra að gefa þá peninga í gegnum íslenska hjálparstofnanir heldur en að fara út á netið. Já. Við eigum að nota þær aðferðir sem við þekkjum best, þá aðalega sem við þekkjum best en ekki að vera að senda einhverjum betlurum utan í heimi þessa peninga þó svo að það líti allt út fyrir að þetta sé ofsalega flott. Rauði krossin á Íslandi getur tekið við öllum þeim peningum sem alþjóðaður Rauði krossin getur tekið við. Bara svo dæmi. Þannig að beinum peningum á þangað. Og þannig að þetta það sem við þurfum að passa okkur á að það verið að svindla okkur, það verið að reyna að svindla okkur öllum stundum. Já. Og ég hef alveg haft eins og aðri lent í því að ýta á rangan hlekk. Já. Það svolítið langt síðan síðast en Já. En þakka þér kærlega fyrir að koma úr blíðunni og ræða þessi mál við okkur, Marín Åke Njálsson. Það við höfum komist yfir ansi margt en ég efa nú ekki að það margt sem við höfum ekki náð að ræða. En eins og ég sagði áðan, það svona, maður heyrir að það lag núna fyrir smá vitundavakningu í þessum efnum og Já, og svo bara bendi ég á það að þetta mitt lifibrauð. Já. Þetta það sem ég að gera, ég vissulega svo líka sem hobby en þetta mitt lifibrauð og þetta það sem ég búin að vera fást við ég byrjaði í þessum málum 88 og þannig að ég eiginlega búin að vera vakandi og sofandi öryggismál á 4. áratug. Já, einmitt. Kæra þakki fyrir að standa þá vakt og takk fyrir að koma til okkar. Takk fyrir að bjóða mér. Og kæru hlustendur og áhorfendur ekki fara langt því þátturinn nú bara svona rétt hálfnaður ef hann það þá. Það heilmargt hér eftir á næstunni eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Við erum Björn Leví Gunnarsson, tölvunarfræðing og fyrrum þingmann Pírata, útskýra fyrir okkur mikilvægi málþófsins og alþingi. Hvers vegna málþófið ekki bara pirrandi málþóf og raunverulega útúsnunningur eða þótt að sé það raunverulega oftast eins og hann útskýrir heldur sé það líka mikilvægt lýðræðistæki og hann ræðir líka önnur bjargráð lýðræðisins og okkar almennings og þingmanna. Hann ræðir líka, setur þetta í samhengi líka við Eurovision atkvæðin og nefndarstarfið og skautunina og vókið og tilfinningatjáninguna og áróðurinn og gagnsæðið. Heyrim í Björn Leví Gunnarssoni, gjör þessu vel.
Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin góður gestur sem eins konar lýðræðisfréttaritari okkar hérna við Rauðaborðið. Það Björn Leví Gunnarsson, tölvunarfræðingur, fyrrverandi þingmaður. Hvernig á eiginlega svona titla þig? Ég bara svona nörd. Nörd, já. Ég grúska í hinn og þessu og skoða upplýsingarnar á gögnin og byrti það bara, en gerir kannski ekkert endilega upp á milli hvað af og á. Nei, en þú ert búin að þú byrti nú flotta grein svona kröfun aðlögun og svo ertu nú bara alveg nýverið búin að byrta einhverjar upplýsingar Eurovision-málið mér langaði að ræða við svona nokkur mál sem var að tjáningafrelsi og lýðræði og málþóf og annað sem að þú þú ert nú eiginlega sérfræðingur í greiningu á slíkum svona ferlum ef að byrja getur aðeins byrjað að afgreiða Eurovision bara skarplega. Já, það var spænska sjónvarpsstöðin, hún bað upplýsingar sem sagt atkvæði Spánverja því að ég held hún að einfaldlega ekki trúa því að Spánverja gefa Ísrael 12 stig. Og upp úr kraftsunu kemur að það ekki nema 142.000 atkvæði í heildina sem að Spánn að gefa á loka kvöldunum. Og miðað við að það kostar bara 1 evru sem sagt atkvæðið, kannski þyrfti þriðjung atkvæðin eða eitthvað svoleiðis til þess að tryggja allavega háttsæti, það ekki endilega að vera að kaupa sigur, það bara að vera að kaupa nægilegar vinsældir til þess að svona afsanna að Ísrael sé eitthvað voðalega óvinsælt eða eitthvað svoleiðis. Að þá þyrfti kannski ekki nema 5 milljónir þarna íslenskra króna í heildina á liti fyrir þau sem þau lönd sem voru að gefa 10 og 12 stig. Ef að Spánn var einhvers svona meðaltal þá var það 100 milljónir sem að ekkert svakalegar upphæðir fyrir Ísraels ríki. BBC til dæmis gefur bara 50 milljónir á ári til þess að Bretland komist í úrslitakeppnina. Það svona budgetið þar. Og þú veist, ég ekki að gefa upp að það sé eitthvað samsæri gangi eða einhver hafi verið viljandi að kaupa einhver atkvæði eitthvað þvímíkt, heldur bara að komur á óvart hversu lítið þarf til. Já. Þetta stærðin í því sem að einhvern veginn það þyrfti til þess að geta látið svona að verða raunveruleika. En það ekkert svona, það greinlega ekkert launungamál að það að ríkin kaupa sér atkvæði? Nei, ég myndi segja ekki. Já. Ég bara segja að þetta sé umfangið. Já, það þurfi ekki meira. Ef að einhver ætlaði að gera það, þá væri það ekkert mikið dýrar en þetta. Nei. Nei, en ég meina, nokkuð, það ekki spurning ef, það ekki komið í ljós, það gert? Nei, það ekki komið í ljós. Nei, það ekki komið í ljós, nei, ok. En fólk veltir því fyrir sér núna, fólki finnst þessar niðurstöðu skrýtnar. Og ég held að sé kannski óvinnulegt aldrei keppnin í ár. Það var svona með hvernig úrslitin voru að fara, þá var engin svona rosalegur sigurvegari eins og kannski hefur oft verið. Þannig að það var kannski augljósara heldur en kannski ef að þetta hefði verið einhvers svona kaup á atkvæðum. Já. Að það hefði gerst þar sem að Ísrael fekk flest atkvæði frá símankosningunni. Menn hinn atkvæðin dreifðust á kannski meira á milli annara landa heldur en þau hafa gert svona venjulega. Já. Og það var kannski ekki akkurat það sem þau vildu að það var svona augljóst. En hvað, en ef þetta var í maður svolítið svona ég veit ekki, þetta kemur ekki beint svona eitthvað óvart, þú veist að Ísrael sé að beita einhverjum kannski hugsanlega brögðum þarna eða einmitt reyna að passa upp á sína ímynd. Það voru keyptar auglýsingar alveg mjög grimmt og svo framvegis, þannig að það var tímalaust verið að leggja fjármagn í þetta. Og ef það verið að leggja fjármagn í að bæði styrkja keppnina og að kaupa auglýsingar og svoleiðis, þær upphæðir eru örugglega ekkert frábrugðnar því miðað við töluna frá Spáni, hvað að þið þarf bara til þess að kaupa atkvæðin beint. Já. Og ekkert að vesenast í einhverjum auglýsingakostnaði eða eitthvað svoleiðis. Nei, mitt. En þú verður kannski að hafa það til hliðar til þess að sýnist vera svona trúverður. Já. En ekki svolítið spurningum sniðgönguna sem sumir segja skiptingu máli hvort að menn sniðgangi Eurovision, það kannski skiptir ekki máli hvort einhverjur krakkar sniðgangi Eurovision upp á framgang stríðsins má segja, þú veist, en
ég skal ekki segja, þú veist, þegar það er á annað borð í sjónvarpinu, en það að útvarpsstöðvarnar og sjónvarpsstöðvarnar eins og Ríkisútvarpið hefur verið gagnrýnt fyrir að sniðganga ekki verður það ekki svolítið ljósara núna hvað þetta er sko að allir svo þetta skiptingum mál, þetta er bara tónlist, þetta er ekki á sviði pólitíkur, en þetta kemur einmitt í ljós bara þetta er algjörlega samofið sko, þessi keppni er algjörlega á sviði. Politísk keppni sko, þegar allt kemur til aðstöðu vilji ekki hafa þetta politísk, mann skilur það mjög vel en alltaf hræstnin í þessu er að Rússum var hent út og af hverju þá ekki Ísraelum, af hverju er það ekki sambærilegt ég hef verið allavega að tala það sko, það ætti í rauninni að vera ákveðin bara Sameinuðu þjóðasáttmáli það að þjóðir sem að ráðast yfir landamæri annarra þjóða bara verði sjálfkrafa ekki með í íþróttaviðburðum svona alþjóðlegum keppnum og svo framvegis það er bara takmörk á því og fyrirfram skilgrein takmörk ferðu við landamæri annarra þjóðar þá ertu bara ekki með það eru ýmsar stórar þjóðir sem ættu í erfiðleikum með það, Bandaríkin til dæmis, þannig að það gæti kannski ekki komist fram hjá þeim, en þá er það allavega ákvörðun hvers lands fyrir sig með tilvísun í svona samþykkt sem að gæti hjálpað allavega fólki að svona, ég veit ekki, hafa samvinsku fyrir þessu. Sko því að persónuleg sniðganga, það er eitt kerfisleg sniðganga með tilliti til þeirra stofnana sem eru raunin að starfa fyrir okkur, það er síðan annað. Við gerum persónulegar kröfur til dæmis RÚV að svara fyrir það af hverju við erum að taka þátt í svona keppni. Þegar það er raunin Ísrael sem á ekki að taka þátt í svona keppni. Þannig maður skilur alveg að RÚV síðan vísir því bara áfram að þetta sé á vegum Eurovision sem það þarf að taka ákvörðun þetta. Og við séum þarna bara til þess að koma og segja bú og veifa palestínskum fánum kannski í beinni útsendingu sem það var gert þarna árið, hattar að gera það. Það er annað form, það er að gera þetta og hafa mótmæli á annan form heldur en bara sniðgöngu. Já, en að afneita því að þetta sé á einhvern nátt pólitískt það þótt að sé ekki kannski endilega pólitískt að öllu leyti, þá er það svona miklu leyti eða stórum hluta. Já, sko, svo við held ég viljum ekkert hafa þessa keppni pólitíska, en þegar að það kemur þarna land sem er búið að ráðast á annað land, það gerir keppnina pólitíska. Þannig að eina leiðin til þess að haldina ópólitískri er að einmitt segja nei, fyrirgefðu, þú stegst inn á landamæri annars lands, þá færði ekki stígin inn yfir þessi landamæri heldur. En eins og það hljómar svona frekar bara einfalt að skrifa þessa klausu, búa til eina mælikvarða, hvenær má þjóð taka þátt, hvenær ekki, þú veist, og bara ætti ekki vera flókið. En ég sé það mjög flókið, sko, í bara, til dæmis Sameinuðu þjóðum fyrir sumar stórar þjóðir að samþykkja það sem að reglulega ganga inn fyrir landamæri annarra þjóða. Og líka kannski þetta með þá, hvaða þjóðir eru, sko, samsekar, það þyrfti að vera eitthvað smátt litur, þú veist, að því að ef þetta, segja allar þær þjóðir sem taka þátt í því að fara yfir landamæri. Það er flókið. Það er mjög flókið. Þá myndi Eurovision líklega leggist niður. Afleitt viðskiptasambönd og svo framvegis, það myndi ekki ganga. Það var best að taka bara skýru dæmin. Því að þá það hjálpar öllum við að taka þessa ákvörðun gagnvart þeirri þjóð sem er að brjóta á landamæri af annarra þjóða. Líka í viðskiptum. En það er alveg freistandi að spyrja hvort þú hefur hort á Eurovision, tala áhrifum Eurovision, en bara því við höfum stuttan tíma og mér langaði eitthvað svo til að spyrja þig svona önnur helstu mál svona, sem þér finnst varða lýðræðið okkar, sko, eins og við töluðum einhvern veginn sko, þegar þú varst að tala ferlana og ferlin og aðferðafræðina, tjáningafrelsið og Píratar komu sterkir inn auðvitað með áherslu á tjáningafrelsið og beina lýðræðið. Já, og núna svona mönnum fannst það þá vera svolítið málþóf, sko, og oft kannski bara eitthvað sem skipti ekki svo miklu máli, en núna er það ekki oft sem að þú svona vaknar og lítur yfir og hugsa bara svona, já, þetta sögðu við ykkur og eða finnur fyrir þörfina til þess að tala pínulítið, maður skoðanir hverf ekki þó maður sé hættur í stjórnmálum, sko, þá er maður ennþá með skoðanir. Núna nýlega þá var mikið málþóf á Alþingi
vegna veiðigjalda frumvarpsins og svoleiðis, einhver lengsta fyrsta umræða sem að til sem mjög áhugavert því að sko ég skil og sé hvernig fólk áttar sig á því hvað málþóf bæði á jákvæða og neikvæðan hátt. Það einfaldlega þannig að það einmitt tjáningafrelsi, málfrelsi á þingi fyrir þingmenn til þess að koma upp í ræðustól Alþingis og segja skoðun sína. Þingmenn eru einfaldlega í því starfi að segja skoðun sína, aðalega með því að íta og taka já, nei eða greiði ekki atkvæði eða ég vil sleppa því alveg nokkrum möguleikar á því. Þannig að það áhugavert að það sé gagnrýnt til að byrja með. Því að það eru reglur það hversu oft fólk megi koma í fyrstu umræðu mála, það má koma í 15 mínútur og 5 mínútur og halda ræðu, það má alltaf koma í andsvör, alltaf upp í 4 andsvör við hverri ræðu. Og þetta eru bara reglur utan það hvernig mál gengur fyrir sig inn á þingi og þannig að það hægt að hámarka þetta með því að passa að allir í til dæmis stjórnarandstöðinni taki bæði heila 15 mínútna og 5 mínútna ræðu og passa það að það komið 3 ansvarendur í hverri ræðu. Það hámarkar fjölda tímans því að það koma 2 þá það 2 mínútur á hvern, það eru 3 þá það 2 mínútur og 1 mínúta svo eru 4 þá fá allir 1 mínútu í ansvör. Þannig að þú hámarkar tíman bara í mínútum talið ef þú ert með 3 ansvarendur. Þannig að það svona pínu vísbending að það sé málþóf í gangi þegar verið að reyna að hámarka tíman á þennan hátt, á markvista þennan hátt. Og fólki getur fundist þetta rosalega ómálefnalegt að þetta sé gert. En á sama tíma að þá verður maður að átta sig á því að stjórnvöld og meirihluti, og við kjósum ekki meirihluta, ríkisstjórnin getur einfaldlega verið í ruglinu og þetta máli getur verið hörmulega lélegt. Og þá mjög nauðsynlegt að þingmenn geti komið og lýst því bara í smáatriðum af hverju mál ríkisstjórnarinnar svona lélegt. Þegar það kemur síðan í aðra umræðu þá breytast reglunum og þá það að fara endalaust í 5 mínútna ræður. Það smá takmarkun á þetta svona pínu eins og gjörning, eins og við höfum rétt til að mótmæla með gjörningu. Já, í rauninni, já. Og þarna ástæðan fyrir þetta til staðar af því að það engin önnur leið fyrir henni minnihlutann til þess að vekja athygli á slæmum málum ríkisstjórnarinnar. Já, skrifa greinar. Ekki í rauninni í störfum þingsins. Ef þú sleppir því að gera þetta í störfum þingsins, þá fer bara málið í gegn. Meirihlutin með dagskrárvaldið og ræður því bara hvenær og hvernig málið klárað. Og ef að minnihlutin gerir ekki neitt, þá klárast lélegt mál. Og svo náttúrulega sitt sýnins hverjum hvað gott og slæmt mál. Það rauninni baráttan, málþófsbaráttan út á við. Að sannfæra fólk að þingmenn og minnihlutin sé í ræðustól af góðri ástæðu. Og það stundum, það einfaldlega bara svona PR-mál, hversu vel það tekst. Því að stjórnin á móti að ásaka stjórnarandstaðan málþóf sem á að vera rosalega neikvætt og reyna að hræða hana burt frá því að tjá skoðanir sínar á því hversu lélegt málið og þar getur þau haft rétt eða rangt fyrir sér. Þannig að þetta út á við útlits svona barátta. Þetta PR-barátta út á við gagnvart almenningi bara vinsældir, hvor hefur rétt fyrir sér í þessari rökræðu það hvort þetta sé gott eða slæmt mál. Og vandinn sem við bara mannfólkið einhvern veginn glímum við erum svo rosalega mikið tvíhyggju fólk, allt kemur til alls. Að þegar við horfum á 2 einstaklinga rökræða, bara eins og hérna, við erum með einhverja 2 hérna sem að rífast eitthvað mál og eru á öndverð með því, að það eru 2 aðrir möguleikar heldur en að sem sagt, hann hafi rétt fyrir sér eða ég hafi rétt fyrir mér. Það að við höfum báðir rétt fyrir okkur eða báðir rangt fyrir okkur sem jafnvel algengara. Þannig að
stjórnarandstæðan getur haft rangt fyrir sér að það sé slæmt mál en getur haft rangt fyrir sér ástæðunar fyrir því að það sé slæmt mál. Það svona oft á Íslandi ekki alveg gefin gaumur þessu möguleikum sko, að báður hefur rétt fyrir sér eða báður rangt fyrir sér. Það að benda á þá möguleika nú oft flokka sem málþóf, það ekki? Það allt hluti af þessari útlitsbaráttu. Já, svona útlitsmálþóf þá, ég meina, það eitthvað málþóf hjá blaðafólki eða þú hérna og allar að fara að segja þetta, það oft ekki alveg svona umburulindi vegna þess að áherslan yfirleitt að þú einmitt gerir upp í þessari tvíhyggju, þú átt bara að segja af eða á, hvort ertu með þessum eða móti. Já, og þú kemur með eitthvað annað sjónarmið þá bara ertu ekki með. Það var einhver sem að kendi mér fyrir langa síðan var einhver að fara yfir hvernig stjórnmál og svona politík virkar og svoleiðis og ég er svo einhverjur hvað þetta varðar bara, það eru bara rökin sem eiga gilda en hann talaði það að ramma inn umræðina það sé hluti á svona kannski morfístæknin eða eitthvað svoleiðis að ef þú stjórnar því hvað umræðan og nærða stjórnar því, nærða halda þig innan þess ramma og þá vinnur. Ég held að uppáhaldsdæmið mitt svona málþóf sé þriðji orkupakkin, merkilega nokk. Að þar var sífellt verið að draga umræðina aftur inn í þetta keypta lögfræðiálit sem að málþófið runni snýrist Það var alltaf verið að vitna í eitt lögfræðiálit sem að við vitum alveg að keypt lögfræðiálit og við vitum alveg hverju keyptu það, sko, það ekki rosalega flókið. Og það var sama hvað maður reyndi. Svona, já, en þá var bara aftur farið í að vitna í uppruna í þetta lögfræðiálit. Þannig að það svona pínu vísbending einmitt römmun umræðunar sem sagt svona málefna fátækt þegar að rökin komast ekkert áfram. Þegar maður skoðar, ok, hérna framsetningin á þessari gagnrýni, gott og vel, skoðum það hvernig hún passar í hinum á þessum aðstæðum. Þegar maður spyr það að þá heldur umræðan ekkert áfram. Þetta gerist líka í málunum nýju stjórnarskrána að það sífellt verið að segja að þetta einhvern rústi réttaríkinu og alls konar svoleiðis og maður reynir að útskýra og spyrja hvernig nákvæmlega gerist það og af hverju það gerist ekki. En við komumst aldrei úr því hjólfæri að það áframhaldandi rök þrátt fyrir að þessi komin mótrök við því að þetta rústi réttaríkinu. En það ekki, ef við tökum svona, ef maður sér þetta myndir að þú segir hérna ramma inn og fyrir þá sem er hlust í útvarpi þá gerur þú svona kassa sko með höndinni og ramma þetta. Já, rammar geta sko verið hringlega. Vissulega, það fyrir mig alveg hringlega líka. Ég fór aðeins að hugsa, akkur þurft að grípa til kassas, já, en allavega rammi sem eins og kassi og þar eru tilbúin, og hann skiptist í tvennt raunverulega, þannig að það eru tilbúin tvö, þú ætti að segja já eða nei, bara eins og... Já, þú velur, sem sagt, ef ég ætla að fá ákveðið mál í gegn, að þá vel ég hvaða atriði málsins ég vil ræða. Ég vil ekki ræða hinn málina, því þau rauninni kæmum málinu illa. Já, akkurat, en ég er að hugsa, sko, ef þú myndir, sko, leyfa þér, þú myndir, búa til þennan kassa fyrst, sko, og síðan myndi vera einhver virðing fyrir sem sagt, umræðu. Ef það væri. Já, ef það væri. Já. Þannig að sem sagt, ef það væri aðrar leiðir heldur málþóf, ef það væri til dæmis rökræða, hefði eitthvað gildi, sko. Þá myndi, þú veist, umræðan verða, þú myndi kannski benda á eitthvað annað og þá myndi verða til annar kassi þar sem væri kannski jafnvel aðrir valkostir eftir smá tíma. Já, algjörlega. Og þarna kemur beinarliðræðið inn og í rauninni nýja stjórnarskráin eins og var að nefna þess breyta upp á að það til dæmis bara þjóðaratkvæðagreiðsla. Það í rauninni eitt form svona annarar aðferðar til þess að skera á hnútinn. Jú, en þá samt sko búið náttúrulega afgreða, þá búið að sko, þá verið að presentera spurningarnir eru mjög vel skilgrendar kannski í þjóðaratkvæðagreiðslu en í millitíðinni verður kannski einhver umræða eða þú veist, það ekki líka samt svolítið stíft, þú veist, að því þú getur ekki spurt, þú getur ekki beðið þjóður að ræða málið eða þannig. Þegar þú þarft að presentera algjörlega einhverja skýra valkosti og maður þá eiginlega fer fram á það sé búið að ræða málið ekki. Reyna það allavega.
þarna við myndum sleppa inn í málþófinu og búa til rétt minnihlutans til þess að vísa málum í þjóðaratkvæðagreiðslu sem dæmi. Það væri þá leið fyrir stjórnarandstöðuna í málum sem að þeim fyrst vera rosalega alvarleg og rauninni kannski bara yfirgangur ríkisstjórnarinnar hvort sem það hafi rétt fyrir sér eða ekki. Og þá eru þau með, í staðin fyrir að tala endalaust í ræðustól Alþingis, möguleikan á að segja, herðu, við viljum þjóðaratkvæðagreiðslu með þetta. Og þá fer máli bara í þjóðaratkvæðagreiðslu. Það er svona ákvæði í dönsku stjórnarskránni til dæmis og svoleiðis, sem held ég aldrei verið notað meira að segja, af því að það er rauninni svo stór aðgerð að fara í sem sagt þjóðaratkvæðagreiðslu. Það þýðir það ef að stjórnarandstaðan er að segja, herðu, þetta er það alvarlegt, þá er bara þá tekur ríkisstjórnin við sér og semur þá málið í staðin fyrir að þurfa að fara alla leið. Það er líka dálítið stór dómur að setja ríkisstjórnarmál í þjóðaratkvæðagreiðslu og eiga hættuna á það að falli. Það er dálítið svakalegt, sko. Ástæðan fyrir það fjölmiðlalögin kannski fór ekki í þjóðaratkvæðagreiðslu heldur voru dregin tilbaka eftir að Ólafur Ragnar neitaði að skrifa undir þau. Þetta er allt hluti af einmitt samningaviðræðum milli meirihluta og minnihluta. Við þurfum að skilja það hvernig það virkar. Af því að meirihlutin er með dagskrárvaldið í öllu og minnihlutin ekki í neinu, samt kannski með 45-49% atkvæða og í einstaka málum þar sem að ríkisstjórnin er með kannski ekki endilega meirihluta fyrir einu sinni, þá væri samt meirihluta á þingi ef að bara málið fengi að fara í atkvæðagreiðslu. Gera það ekki oft. En þú ert eiginlega bara að segja hérna, það skiptir ekki máli hver er í stjórnarandstöðu og í þessu tilviki núna eru það frekar óvinstri sinnaðir flokkar, ef svo má segja, og kannski flokkar sem eru mörgulegt mjög ósammála þér sem í stjórnmálunum einhverju leyti. Aðferðafræðilega séð allavega. Já, að þá inntakslega séð líka eða hvað? Ekki endilega. Nei. Mismunandi bara til málum. Já, en þú ert að minna á hvað er mikilvæg og rétturinn til málþófs og það megi ekki tala það niður. Nei, alls ekki. Af því að þetta er ákveðin minnihlutavernd. Að tryggja það að stjórnvöld sem af því að við kjósum ekki meirihluta. Það eru einhverjir flokkar eftir að við erum búin að fyrir kosningar sem að hópa sig saman og segja nú ætlum við að ráða öllu. Og það getur verið gott og slæmt og í þeim tilvikum þegar það er slæmt að þá viljum við að minnihlutin sem fær jafnvel 49% atkvæða getur sagt fyrir ekki þetta er ekki í lagi. Við þurfum að passa upp á að þessi umsagnir séu virtar og þú veist, ýmis konar annar. En er ekki líka þá samt mikilvægt að mega ræða það hvort að málþófið sé raunverulega hvað það er, hvað það snýst. Það er að segja, kannski maður þurfi ekki að gera lítið úr málþófi í sjálfu sér, en það er hægt kannski líka að tala það, pirra sig á því eða hneykslast á því að það skuli vera gert málþóf í þessu máli, eða bara sjá það sem ekki bara málþóf heldur sem pólitíska andstöðu, aðferð til þess. Já, ég meina, ég held að fólk þurfa koma kannski 2 dæmi. Annars vegar að þá snýst þetta tímastjórnun. Þingið er ákveðið lengi fram eftir sumri og þegar að bara kemur nær lokum þá þarf að klára ákveðin mál og ef það er ekki búið að ræða ákveðin mál þá er ekki hægt að klára þau. Þannig að minnihlutin getur með því að taka rosalega mikinn tíma í þinginu komist í betri samningsstöðu sem hún hefur bara alls ekki almennt séð af því að minnihlutin ræður öllu. Til þess að segja, herru, þetta mál er flókið, við þurfum að vinna það betur og svo framvegis. Og það getur verið jákvætt og neikvætt, bara rétt og rangt og alls konar sjónarmið þar á bakvið sem að skipta máli. Það er eitt dæmi málþóf hins vegar sem að mér finnst vera rosalega áhugavert. Meiri hlutin getur líka verið í málþófi. Það hefur alveg sést í nokkrum málum að allt í einu fara stjórnarþingmenn að spjalla í einhverjum málum, en besta dæmið það, ég held að vera 2015 eða 16 nei, gott hefði ekki fyrr meira að segja að þá var verið að afgreiða að bíða eftir niðurstöðum útreikninga á leiðréttingunni vegna hrunsins
og þetta var eitthvað nærri lokum sem sagt þingsins, þannig að öll ríkisstjórnarmálum voru komin og voru í nefnd og það var ekkert sérstakt mál sko, sem að var hægt að ræða á þessum tíma á þess að það liti bara skringilega út eins og að setja áfengislögin eða eitthvað svoleiðis á dagskrárvaldan strax eftir hrun, þá bara því alvörun að fara að ræða þetta það var svona dagskrárvalds sko, misnotkun, þannig að kannski fólk lærði eitthvað svo setti rammaáætlun á dagskrá og ástæðan fyrir því var rauninni til þess að þingið hefði eitthvað til þess að ræða þannig að meirihlutinn setur þetta mál á dagskrá ekki með rauninni neinum svona neinni ætlunum að klára það var alls ekki tilbúið einhvern veginn inn í umræðin og alls konar svoleiðis tilgangurinn var að kaupa tíma og stjórnarandstaðan var það að fara í umræðina rammaáætlun því annars hefðum við bara geta klárast óvart sem hefur verið algjör hörmung með ástandið á áætlunni þá og var þá að tala í þessa 2-3 daga eða eitthvað til að leiðréttingar frumvarpið var tilbúið leið og það var tilbúið þá var bara ramminn tekin út og leiðrétting sett inn í staðinn og þá var þetta að halda áfram þingstörnum þetta var bara meirihlutinn að kaupa sér tíma með því að setja stjórnarandstöðuna í málþófi meðan benda á hana og hýja á hana fyrir að vera í málþófi sjáuði, vonda stjórnarandstöðun í málþófi En það sem er kannski óheilindi ákveðin, má segja, það er í umræðu málþóf þegar til dæmis, eins og þú ert að segja, þetta er bara aðferðafræði og ef þú þekkir til og hefur verið að vinna þarna sjálfur þá sérðu bara hvað þetta snýst, sko, og vilt verja það. Þetta eru ákveðinar aðferði sem verður að vera hægt að beita. Já. Í lýðræðisríki. Ef þú ætlar að sleppa þessu, þá verður að vera eitthvað annað í staðinn. Eins og þjóðaratkvæði, eða hafa hvort tveggja, þá vantarlega. En sko, en óheilindi kannski koma, eða óheilindi, þú segir, það er kannski þá líka aðferðafræði sem að verður eðlileg innan gæsalappa, það er að þegar þú ert að segja að málþófið snúist eitthvað annað, vegna málþófið vegna þess að þetta er svo illa gert já, að því þetta er svo illa að því þetta er svo slæmt eða svo illa gert eða að því þetta er keypt eða það verður að reyna að finna formgalla á meðan að sannleikurinn sá að það bara er verið að hafna þessu, nota þess aðferð til að hafna því. Er það ekki ykkur óheilindi? Jú, sko það er sjaldan sagt hver er sko ástæðan með málþófinu. Já. Hún getur einmitt verið bara mjög hrein og bein að málið er í alvörunni lélegt að matið þeirra sem eru í þessu málþófi þá bara er það jákvætt að það sé hægt að standa þarna og segja það þannig að svo notkun er bara mjög verðmætt er allt kemur til alls en svo getur það verið eins og í þriðja orkupakkanum þar sem að þar var miðflokkurinn í rauninni bara í að finna sér mál sem að þeir gátu gert sig svona belt sig aðeins út og náð einhverjum vinsældum eftir klaustursmálið. Það var engin annan tilgangur með því en það. Því að allt efnislega var allt í málinu rangt hjá þeim. Það er bara svakalega og við erum búin að sjá það núna á öllum sko árunum síðan þriðja orkupakkan var samþykktur að enginn af dómsdagsspánum hefur raungerst af því að það var allt rangt í því. Það er rosalega erfitt að svona glíma samt við það af því að þetta var svona fullkomið mál. Þetta var þar orku, öryggi, Íslendinga. Það nýstir í beinin hjá okkur og það er svo auðvelt að spila á það að þarna sé einhvað ytra og vonda Evrópusamband að koma og skipta sér að því sem er bara alls ekkert málið. Það snýrist neytendavernd og sem sagt ákvarðanir og ábyrgð ríkisins að tryggja sem sagt almenningi orku og aðgengilegan og ódýran hátt sem að ríkið er ekki ennþá búið að gera þannig að ef eitthvað er slæmtirinn í því máli er þá það að ríkið sé ekki búið að koma með frumvarp það hvernig almenningi og smærri fyrirtækjum er tryggð, ódýr og aðgengileg orka stórkostlega merkilegt. Já, en þarna já þú ert allavega að lýsa því og hefur svo sem lýst í áður að þér finnst nú vanta talandi um þú talar um málþóf og það vantar málefnalega umræðu, það bara það er að segja þetta dagskráfald er notað kannski til þess að koma með mál sem eru oft illa unnin og svo ég meina fyrir okkur sem hafum ekki verið þá var alltaf verið að tala um þessar nefndir og þetta er mikil
Það margir sem sammála því að ef það talað að eitthvað mál sé komið í nefnd að þá sé það nú bara eitthvað verða ekkert úr því og það sé einhvers konar málþóf líka. Já, alveg fullt af málþófi í nefndum á mjög fjölbreyttan hátt. Ég upplifði það einu sinni til dæmis að það var mál sem að bara, það var eiginlega búið, það átti eftir að fá síðustu gestina og þá var þetta þegar gestakomum lokið, það er ákveðið ferill máls, gestakomum lokið. Gestur koma fyrir nefndina og upplýsana. Já, fyrst kemur máliðin í nefndina, nefndin kallar eftir umsögnum bara frá almenningi og sendir umsagnar beiðnir á ákveðna aðila. Svo þegar umsagnir eru komnar, ég vil svona 2-3 vegna umsagnar frestur gefin, að þá er farið að ákveða að kalla fyrir gesti til nefndar til þess að svona tala umsögnuna sína eða tala frekar málið. Og þetta sem sagt ákveðin formlegur ferill máls. Það er umsagnarferli, það er gestakomuferli í rauninni sem að framsögumaður getur í rauninni þess svona lagt til að verði ekki og þá þarf nefndin bara samþykkja það. En allavega nefndin samþykkir þarna að kalla fyrir gesti. Og þegar gestakomum lokið og þú spyrð bara, núna gestakomum lokið? Þá er rauninni nefndin búin að afgreiða málið eða búin að klára umfjöllunum málið og þá er þetta að taka ákvörðun það hvort þið vísa málinu þá til þings eða ekki og ef að málinu eftir gestakomur ekki vísa til inn í þingsal þá bendir það til þess að það sé ekki búið að vinna fullunarmálið áhugavert því að í þingsali síðan tekin ákvörðun það hvort það er að fella málið eða samþykkja. Þannig að nefndin, tilgangur nefndar er bara að fara yfir málið og skila þeirri yfirferð til nefndar í nefndarálitum og þess aftar. Þannig að í þessu tilviki þar sem að gestakomur eftir að koma einn gestur mætti þarna kl. 9 morgunin og settist niður. Býtti hvað máli var það? Ég man ekki alveg hvað máli var síðan eitthvað mál sem Smári átti. Að þá bjóst ég við að það voru að koma gestir sem voru á dagskrá að koma og fjalla málið og þá segir nefndarformaður mig, herði ég afboðaði gestina. Ég hringdi í það morgun og sagði þeim að þau þyrfti ekki að koma. Ég varð bara mjög hvumsa við þetta. Ég skildi ekki alveg hvernig það virkaði. En sem sagt, afleiðingin af þessu var þá að gestakomum, það var ekki hægt að ljúka gestakomum. Og þingið var bara að klárast þarna, þannig að málið dagaði uppi í nefnd út af því að nefndarformaður bara, þau þurfa ekki að koma og þá er ekki hægt að uppfylla svona checkboxið, gestir komu. Og þetta er hluti af því sem notað í svona svæfamálið í nefnd. Það er ekki að nota umsagnarferlið í rauninni til þess að svæfa málið í nefnd þegar það er bara staðla hversu það er langt, þannig að það er alltaf biðtími. En gestakomu parturinn, hann getur verið alveg endalaus. Að sem sagt það koma upp spurningar í einhverju gestakomunni, einhverjar athugasemdir sem að við þurfum nú minnisblaði þetta. Þá tekur annað ferlið senda fyrirspurn til ráðuneytis eða stofnunar eða eitthvað svoleiðis einhverjar spurningar og svo koma svörin og þá er þetta nú áhugavert. Við þurfum að fá athugasemdir frá þessum umsagnaraðila þetta minnisblað ráðuneytisins og þetta getur tekið alveg rosalega langa tíma. Þannig að viljinn til þess að svæfa málið er til staðar að þá er þetta aðferðin sem er notuð. En á sama hátt er það líka bara góð vinnubrögð. Ef að það er í alvörunni, athugasemd þarna eða eitthvað sem að virðist vera kallað, þá viltu þetta sé gert svona. En er umræð, þú segir það eru umsagnar, óskum umsagnir og síðan er gesta fengið óskum upplýsingar að utan, hringt í vin eða þannig. Það er bara það er með mikið gert, já. En er umræða líka, nefndin að ræða, rökræða þessi sem að óskinum lýðræði sé þessi rökræða þar sem verða pæli hvernig valkostir raðast upp og unnrömmunin, þú veist. Stundum. Já. Það fer eftir máli. En það væri hægt, formlega séð hægt að ræða máli þarna. Nefndar menn í þeim málum þar sem rauninni allir vilja afgreiða málið. Það eru auðveldust málin, þá er alveg málefnalega umræða einstaka atriði í málunum og vilja allra til þess að klára það og gera þetta vel og svo framvegis og þá virkar þetta, en í málum þar sem að það er ekkert, fólk er ekkert sammála, þá er minna málefnalega umræðu málsins, þá er hún pólitísk umræðan og þá snýst hún frekar þessa svona
tafaleiki í allar áttir. Það stundum stjórnarliðar meira segja sem eru að beita þessum tafar aðferðum á stjórnarmál annara ríkisstjórnarflokka. Alveg bara vilt og galið, sko. Þannig að þarna er leið, sko, talandi þessar leiðir, mína málþófið ein leið, hvað þetta lýðræðisleið eða svo leiðis. Okkur minnihlutavernd. Minnihlutavernd, já. En þarna þetta líka bara leið til þess að ramma umræðan inn á nýjan hátt, raunverulega sýta nýja pælingu. Þetta nefndirnar væru þannig, hún illa innrömmuð, við erum með 2 valkosti sem bara gangi ekki upp. Þeir eru, eins og þú segir, segist þú svo að þú segir bara, nei, þeir eru bara þetta eru báðir vondir kostir. Þannig að þar með getum við vísað þessu í nefnd til þess að fá frekari upplýsingar. Það fer alltaf sjálfkrafa í nefnd, sko. Það er fyrsta umræða og þar vísar þingsalurinn málinu inn í nefnd til umfjöllunar. Það sem að kemur umsagnarferli frá öllum, ekki bara hagsmunaaðilum, þá reynum að sækja upplýsingar frá verkalýðsfélögum og ASÍ og frá samtökum atvinnulífs líka og fá öll sjónarmið að í rauninni. Það síðan hlutverk, sko, þingmanna að bara skoða öll þessi sjónarmið og velja samkvæmt sinni sannfæringu bara já, nei eða greiði ekki atkvæði. Það er vinna þingmanna. Já, en ég er að meina mættur þarna í nefndinni, mætturu sko breyta valkostunum, þú veist, ertu bundin í nefndinni? Má gera breytingatillögur. Já, þannig að þú þarf þetta já og nei, þú getur, þú veist, verið komið með já hvort öðru, eða þú veist, aðra valkosti þegar þetta er búið að vera í þessari umræðu. Að þú kallar til einhvern aðila sem segir bara þetta er ekki málið er, þú veist, þetta til hliðar. Já, þetta er mjög áhugaverður vinkill einmitt af því að nefnd gerir oft breytingatillögur og það getur verið tæknilega breytingatillögur bara af því að orðalag er einhvern veginn og það getur verið efnislega breytingatillögur og svo var það í máli hérna fyrir ekki svo lengur síðan varandi búvörulögin þar sem að var gerð svo mikil breyting á lögunum í meðferð nefndarinnar að það úr varð nýtt þingmál. Já. Nýtt þingmál á þann hátt að það hefði rauninni þurft nýtt umsagnarferli og nýtt umræðuferli. Já. Og þetta er svo sem matsatriði í hver skipti, hvort að breytingartillaga gjörbreyti málinu svo mikið að sé að ræða nýtt þingmál sem þurfi 3 umræður á þingi, bara stjórnarskrálega séð. Þannig að já, ég get komið með tillögu sem sagt breyting á frumvarpinu, en nei, hún má ekki vera svo rosalega að hún er unni gjörbylti málinu. Það er alltaf bara aftur, jákvætt og neikvætt. Þá er kallað eftir sko lögfræðiáliti, þú veist, væri það þannig eða ekki, og, þú veist, það er mjög klassískt. Það væri nú gott ef að þú væri þarna bara í vinnu inn á Alþingi við allir meta þessa hluti, eða er einhverju svona sem eru kerfisfræðingar eða svona? Þetta er politískt, já, lögfræðingarnir eru það, þeir eru þessir kerfisfræðingar. En það er rosalega mikil pólitík í þessu, þannig að kerfisfræðin þarna, lögfræðin, hún er stundum að vaða í ansi gruggu pólitísku vatni og er að passa sig rosalega mikið að raunni fara ekki gegn raunni stefnu stjórnvalda stundum. Skiljanlega að miklu leyti. En þú nefnir að þú sért svona aðferðafræðilega kannski á móti stjórnarráðsstöðunni en ekki endilega efnislega, svo heyrist mér að vera kannski þannig að þú ert nú bara með aðferðafræði. Það er að segja að þú ert að segja að þau hafi rétt á stjórnarandstæðan í þessu tiltekna máli með veiðilega gjöldin, að þú ert að verja þá aðferð. Alveg tímanalaust. Já, en akkur segir þú verið þá aðferðafræðilega á móti því? Og ertu með því að, ert þú ekki með frumvarpi sem sagt meirhlutans veiðilega gjöldin? Jú, efnislega þetta finnst mér hjá stjórnarandstöðunni hryllilega slæmt. Já, svoleiðis. Það sé að rökin hjá þeim eru gjörsamlega út og þekju, sko. Já. En ég verð rétti þeirra til þess að koma og sem sagt segja skoðun sína. Og þau taka bara pólitískum afleiðingum af því með tillit til hvaða álit almenning hefur á því hvernig þau beita þessu rauninni málþófstæki sem að gríðarlega mikilvægt að hafa. Nákvæmlega hvernig útfærslan á sko málþófstækinu það síðan allt annað mál. Það að skipta því út fyrir eitthvað annað málþófstæki, aðra í rauninni minnihluta svona handbremsu vernd. Já, eins og þú veist segja þjóðaratkvæðagreiðsla. Svo kemur hitt sem að samfæra almenning að þetta sé
forsvaranlegt að vera í þessu málþófi, þetta tekur tíma, þetta kostar peninga, þetta rosalega aðgerð sko og eins og menn mjög oft á mótmælum, til dæmis náttúruverndar gegn einhverju og segja að þeir sé að tefja framfærir og svoleiðis og þá mjög skrítið samt að ætla að vera mótmælaréttinum sko. En þessi vinsældakeppni eða rökræða sem fyrir utan Alþingi sjálft, sem það að samfara okkur, hún fer fram í fjölmiðlum og samfélagsmiðlum og það kannski... Keyptum auglýsingum með leikurum frá Noregi. Já, einmitt. Alveg ótrúlegar auglýsingar. Merkilegt. Ég veit ekki alveg hvernig þið áttu að sjá því að þetta væri góð hugmynd. Ég held að þau skutu svo rækilega í fótinn með þeirri auglýsingu. Já, það var svona eins og hafa það vont einhvern veginn að þið hugsanlega gott. Ég bara veit ekki hverjum datt þetta í hug sko. Og sýnir oft sko hversu blind fólk getur verið á sjónarhólanara. Eða einfallega að trúa því að þeim oftar sem þú segir það, þeim sannara verði það, sem það gerist alveg líka. Og það snýst þessi útlitskeppni svakalega mikið að segja hlutin bara nægilega oft og nægilega sannfærandi hátt. Það trompar innihaldslega rök bara í yfirgnefandi meirihluta tilfella því miður. Og þegar við erum komin yfir á samfélagsmiðla og þá og í fjölmiðla sem að kannski, eins og við höfum rætt fjölmiðlar eru kannski ekki, þeir eru svolítið veikir, allavega sagt að þeir hafa ekki bolmagn til þess að ganga úr skugga og rannsaka allar þessar upplýsingar sem berast hverju sinni, þannig að en reyna það þó og eiga að reyna það. Jú, ég á þeirri skoðina sko, það eru allir að reyna sitt besta og ég ætla ekki að sko gera fólki endilega upp sko einhverja annarlega hvatir svona almennt séð. Að fólk frekar hafi sem sagt sína skoðun og sannfæringu gagnvart sinni skoðun án þess þá að endilega átta sig á því hvort að það sé hagkvæm skoðun, praktísk skoðun, rétt skoðun, röngskoðun, það alls konar stimplar þar á bakvið sem að geta verið svona núansar sem að geta átt við og ekki átt við. En fólk almennt séð sko telur sig vera að reyna að gera vel. Hvort sem afleiðingarna verði það eða ekki. Já, og talandi það að fólk að reyna að gera vel að manni finnst eins og einhver, þú veist, við höfum ákveðin úrræði sem samfélag þegar við þurfum að taka afstöðu til réttmætis einhverja aðgerða og til málefna og meðal annars hjá okkur það líka að vísa málinu í nefnd hjá okkur sem að kalla til einhverja sérfræðinga í fjölmiðlum að biðja fólk að koma og útskýra og svoleiðis og mér svolítið merkileg umræðan sko þú veist, að því að Snorri Másson nú í viðtali við Rauðaborg líka sko, þú veist, þessi andstæða gegn kynjafræðingunum til dæmis upp í háskóla og svona mjög aukin andstæða við háskólafólk og mennta og undir því yfirskynni þessi mennta elita og svoleiðis, eða ekki undir því yfirskynni þetta er bara mjög klassísk svona áróðustarfsemi. Já, það sem að kannski einmitt alveg hægt sannarlega að gagnrýna háskóla fyrir að hafa kannski látið kaupa sig í rannsóknum og alls konar en svo verður umræða þannig að áróðurinn að það sé bara þetta sé ekki réttmætt leið hjá almenningi að leita sér eða hlusta á sérfræðinga og ég vil að sérfræðingarnir sé að leika einhverja löggu og sé að sérfræðingarnir eins og kynjafræðingarnir að þeir hafi dagskrárvaldið og þeir eru bara ákveð og þeir bara sitja þig á svartan lista ef að þú notar vitlaust orð og svoleiðis. Já, það gerist alveg líka en alla jafna ekki. Það sko það yfirleitt svona kannski svörtustu sauðirnir teknir sem dæmi það hvernig andstaðan almennt. Í mótmælum til dæmis í Bandaríkjunum það sem að var
Black Lives Matter til dæmis, þá náttúrulega tóku sko andstæðingar þeirrar hreyfingar verstu dæmin þar sem að það var brotist inn einhvers staðar og skemmt eitthvað svoleiðis sem að yfirgnæfandi minni hluti þeirra sem að voru í þeim mótmælum og jafnvel fólk sem var ekki hluta þeim mótmælum nýtti sér bara sko aðstöðuna til þess að gera skemmdarverk. Þau skemmdarverk voru notuð til þess að mála allar hreyfinguna. Þetta gerist alveg á Íslandi líka og á báðabóa. Það eru tekin alltaf sko ítrustu og vestu dæmin í sikkvara áttina og reynda að mála þau yfir ákveðna heildið, ákveðna hópa. Það gerist mikið í vókumræðinu núna til dæmis. Kynjafræðin svona líka og það verið að reyna að peka út einhverjar einstaka myndir úr einhverjum bókum sem að eiga að vera notaðir í kennslu og alls konar svoleiðis og þeir sem eru að reyna að toga umræðina svona í eina eða áttina þetta aðferðafræðin sem notuð að finna einstaka dæmi yfirleitt án samhengis og að reyna að nota það sem merki almennt dæmi í þeirri baráttu. Við viljum ekki klámkennslu í skólum, auðvitað viljum við ekki klámkennslu í skólum. Verið að kenna klám í skólum? Nei. Finnst eitthvað dæmi þar sem að fræðilega séð þetta að láta líta út fyrir eins og það sé þannig? Já, það fáránlegt. En þú veist, það hægt að gera það. Það hægt að snúa alls konar svona upp í andhverfu sína og einhvern nátt ef að samhengið tekið frá. Og já, þetta stóra baráttan. Þetta stóra baráttan, en þarna lendum við mjög oft í því einmitt á samfélagsmiðlum. Við fáum einhver málefni, eitthvað sagt í fjölmiðlum og við ætlum að taka afstöðu og fólk rúlar af stað hérna eins og það sé eitthvað nefndar fólk eða skilur gestir í nefnd og ætlar að reyna svona að leggja sitt að mörkum og svo bara eftir smá tíma þá myndast þetta óþol af því að mann átt að sé á því yfirleitt að umræðan komin út í rugl og þá það svolítið skrítið hvað þetta text ítrekað og hjá hverjum þá, hversu markvisst það? Nú við talaðum náttúrulega bara þú veist, það mikið af kostuðum auglýsingum og það eru mikið af jafnvel gerfiprófílum og svoleiðis. Hvernig text einhverjum að gera umræðina svona, eða þetta bara í okkur sjálfum? Þetta þessu römmun og umræðinni. En eru við ekki bara svona skilir að við látum þetta verða svona? Sýndu dæmi sem aðurinn hnegslar fólk á einn eða annan hátt í eina aðra áttina og láttu umræðina snúast það dæmi. Tengt þá einhverju máli. Til þess að rauninni fá sannfæringu fólks fyrir því máli án þess þó að dæmi sé einkennandi fyrir það málið ekki. Og svo nær það aldrei að fara úr því raunverulega. Nei, við náum umræðinni aldrei úr því svona hjólfæri. Og þá hefnir þessi hópur með því að benda á eitthvað ræðilegt hinum megin. En þeir sem ætla að rétta af og ætla að segja býtunum við, þeir eru römmum með öðruvísinn hérna, nú erum við komið tvo ítrustu öfga einhverja eða bara tvær undatekningar. Slík sko umræða fær enga smelli á fréttum og svo framvegis, þannig að svo yfirvegaða umræða, hún alltaf grafin niður því að það ekki tilfinningin á bakvið hana sem að fylgir því að sem sagt, verja æsku Íslands fyrir klámkennslu í skólum. Þar færðu sko, tilfinninganlegan kraft til þess að beisla hjá fólki í þá baráttu. Í baráttu sem ekki til staðar þegar allt kemur til alls. Ekki eitthvað að okkar tilfinningalífi sko, ef okkar tilfinningatjáning, við veitum nú að það vantar mjög mikið upp á tilfinningatjáningu í illum skólakerfinu, fólk ekki spurt hvernig því líði, þannig sé að það ekki umræða kannski beinleinis tilfinningar og líðan og þá getur verið að þá í staðir þurfum enn einhvern veginn að finna tilfinningatjáningu sinni farveg í svona umræðu eða? Jú, alveg örugglega. Það var hópur hérna fyrir nokkrum árum síðan bara grunnskólakrakka sem hafa með hópur kallaðist menntakerfið okkar. Þau voru með tillögur svona breytingar, viðbætur, námsefni sem þyrfti að kenna. Það var rosalega jákvæð tekið á móti þeim. Ekkert að þau gerst. Nei. Af hverju ekki? Af því að innihaldslega það sem að þau voru að biðja var einmitt svona svo hæfni sem við þurfum til þess að takast á einmitt við
þessa svona polariseruðu umræðu og það hendar einfallega sumum að hafa umræðina polariseraðara erfitt orð polariseraða, skautaða vil þakka yfir af því að þeir eru einfallega góðir í því að skauta umræðina og þannig vinna viðkomandi aðilar ég er ekki að tala bara vók eða anti-vók eða eitthvað svoleiðis, þetta er almennt séð að þá er þetta umræðu tæki sem að allir reyna að nota og tekst misvel og iðulega er beitingin á þessu tæki óheiðarleg sem að gera það verkum í þau skipti sem að það ekki, það kemur í alvörunni gott dæmi þjóðernishreinsanir til dæmi sem að við ættum að bregðast við þá bregðast við ekki eins við því eins og við ættum að gera því að það er svo auðvitað að skjóta það niður á móti með því að tala bara áráður og svo framvegis það er svakalega erfitt að vera alltaf bara í þessum ýktustu andstæðum umræðunar og ná aldrei svona yfirlitsumræðinni. Nei, en ef að skólakerfið tekur það allir ekki og háskólakerfið akkurat, mann skilur það að þessi pirringur gagnvart háskólakerfinu ef að háskólakerfið stendur sér ekki í því að sporna gegn þessari skautun og kannski dettur inn í bara skautunina. Ég skil það alveg og fjölmiðlar líka tímalaust hætta sig einfallega ekkert rosalega mikið inn á þennan pólitíska vettvang. Þarna er pólitíkin svakaleg leið og fjölmiðlar sem að einhvern veginn er haldið því fram að eiga að vera hlutlausir sem að er bara að kjafta því þeir eru bara að draga fram alla umræðuna og jafnvel sína fram á hlutdrægnina sem er í gangi og við það verða þeir ekki hlutdrægir heldur ekki hlutlausir þá eru þeir að taka stöðu í einstaka málum af eða á og háskólanar eru svona líka þeir stíga ekki inn á pólitíska sviðið því að það er bæði í fjölmiðlum og gagnvart háskólanum þá eru einfallega bara pólitískar hótanir í gangi það að affjármagna eða þakka niður í fjölmiðlum og svo framvegis og háskólanum og skólanum líka þannig að og það ekki líka bara þannig það ekki bara að fjársvelta heldur líka kannski bara allt í einu hægt að biðja einhvern að koma og vera gestur í þessum nefndum eða svoleiðis það erfiðara af því að allir eru geta beðið gesti, hvort sem er síðan samþykkt eða ekki en þú veist, yfirleitt það þannig að stjórnarstaðan fær að biðja hinn og þessa gesti sem að senda umsögn og það er of augljóst að neita þá gesti til þess að það sé gert þannig að alla jafna er það ekki gert við höfum samt alveg verið í þeirra aðstöðu að biðja gesti sem að hefur bara verið sagt þvert nei við bara eins og gengur að gerist og þá er það yfirleitt af því að við komum til að senda ekki umsögn heldur og það er erfitt að þvinga fólk eða þú veist biðja fólk umsögn í pólitíska málum þessu fræðasamfélagið sem maður vill ekki snerta á því pólitíska máli. En ef þú veist hvernig Alþingi virkar og þú veist að mörguleiti er það vel uppbyggt þú veist að mætti bæta við þú veist auðvitað kannski ný stjórnarskrá og þjóðaratkvæðaskrá það maður gerir ýmislegt til að undirbyggja þá starfið en ef þú ættir að hugsa með þér að til þess að bæta umhverfið í kring þannig að okkar vald umræðunar hvað finnst þér þá megi gera? Þú myndir hafa samþykkt þessa tillögu þessara krakka eða hvað? Til dæmis en almennt séð það bara gagnsæi því að þar er erfiðara að fela sig En hvernig er gagnsæi samt? Hvernig verður gagnsæi hvernig er hægt að koma því bara í kring, þú veist? Það er í rauninni gert til dæmis með því að allar umsagnir sem koma til þingsins, til þingnefnda eru gerðar opinberar. Þannig að það sé hægt að skoða
gögnum nefndin að byggja á í sínum tillögum, breytingatillögum eða nefndarálitum og svo leiðis. Og ef það ekki samsumun þar á milli, að þá þetta að fara og segja að þetta ekki nógu gott og það þá ástæðan fyrir því sem þar á bakvið. En þú talar þig sem nörd, sko, þú myndir skoða þetta og þú skoðar þetta. Já. Eru margir, eins og þú ert að segja, hafa fjölmiðlarnir eða nógu mikinn áhuga á að skoða þetta samhengi? Ég vil ekki bara, það bólmagnið til þess að gera það ekki einu sinni nóg hjá stjórnarandstöðinni. Nei. Þannig að þarna það ekki nóg að bara birta gögnin, það mjög mikilvægt, það ekki nægilegt. En það algjör forsenda fyrir því að það sé séns að þá komum við veg fyrir rauninni svona ákveðin yfirgang. Við höfum, og Helgi Hrafnbað ítrekað að nefndarfundir eru almennt séð opnir til dæmis, af því að það skiptir máli, sérstaklega fyrir jafnvel smerri flokka sem ekki jafnvel með fulltrúa eða tækifæri á að sinna öllu nefndastarfi. Að geta þá allavega farið eftir á og skoðað hvað umsögnaraðilar sögðu. Því að það kemur stundum fram í máli umsögnaraðila það sem kemur ekki fram í skriflegum umsögnum þeirra. Og það svakalega varhugavert gagnvart þeim þingmönnum sem hafa ekki getað upplifað þær upplýsingar í nefndastarfinu að greiða atkvæði í máluninni í þingsal. Já, því þá komið eitthvað nýtt bara. Ég meina þá erum við að treysta sem náttúrulega nefndarfólkinu til þess að segja satt og rétt frá og auðvitað eru þarna allir aðilar sem geta komið og sagt frá á einn eða annan hátt frá þessu munnlega þessar munnlegu umsögn, en þá voru það alltaf bara orð á móti orði. En þannig ég verð nú að segja að ég stúderaði á sínum tíma lýðræði svona í stjórnmála heimspeki og þá var maður að pæla í mikilvægi skjalasafna eða svoleiðis eða svona einhverjar geymdar, upplýsingar geymdar og það væri mjög stór hluti af lýðræðinu og þarna eiginlega lýsir því það þetta mikilvægi, það gagnsæið felst í því að þú hafir eitthvað tækifæri til þess að ganga úr skuggum upplýsingarnar og hvernig þær eru til orðnar og það sé ákveðin þrívídd allavega í því sem þú heyrir síðan Já, bara til dæmis í Eurovision til dæmis með atkvæðagreiðsluna að geta spurt Eurovision hversu marga atkvæði voru greidd frá hverju landi og til hvaða landa voru atkvæði greidd. Það yfirleitt þessar upplýsingar ekki aðgengilegar. Spánn baði með þessar upplýsingar og fekk þær ekki sundurliðaðar hversu mörg atkvæði Spánn gaf Ísrael, fekk bara heildartölu. Af hverju þarf að fela þetta? Þetta eru upplýsingar sem geta hjálpað okkur bara tölfræðilega til að sjá hvort þessi munur svona sögulega séð á því hversu mörg atkvæði eru greidd og hvernig þau falla og svo framvegis. Það náttúrulega einstaka keppni séð að sjálfsögðu frábröðin fyrir keppnum og þá þarna mögulegt að sjá vísbendingar ef að einmitt fólk kemst í gögnin. Þess vegna gagnsæið mikilvægt. Og líka bara við viljum að við séum meðvituð það þegar við fáum, þegar í svo kallari upplýsingu óreiða, við séum aðeins meðvituð hvaðan koma þær, hvert ferlið. Já, við fáum rosalega oft upplýsingar sem eru bjagaðar. Bara fyrsta nefndafundin sem við fór á, þá var umsögn eða áskýrsla eða eitthvað svo frá Fangelsismálastofnun sem var að tala fjölda endurkomufanga og átti að vera að sýna hversu rosalega þeim hefur fækkað fangum sem koma inn í fangelsin í annað skiptið en tölunar sýndu það ekkert. Það var bara dregin rosalega röng lína frá fyrstu til síðustu súlunar sem var vissulega lækkun á en hunsaði þróununa þar inn á milli þannig að línana hefði að líta allt öðru sér út. Þannig ég veit ekki hvernig einhver kemst upp með það, að setja svona tölfræðilega líi á blað og reyna að sýna þingnefnd svona gögn. En núna þegar erum búin með tíman en ég ætlaði virkilega að ræða margt við þig annað setna bara eins og aðlögunina og þína greinum það en einmitt hvernig orðræðan allt í hennu fer á stað, einhver hugtök byrja og mann veit ekki alveg hvaðan hún kemur og hvað að baki en en þetta, mann bara heyri það að þú talar sjálfan þig sem nörd meðal annars en þessi nördalegu atriði svona hvaðan upplýsingarna koma og hvernig eru búnar til og af hverjum og í hvaða tilgangi að þetta núna þegar það fasísk uppsveifla í heiminum þá kannski þetta
ekki bara spurning að vera nörd og grúsk, heldur þetta bara upp á líf og dauða? Þegar það kemur til ás, þá verður það dálítið þannig, já. En Björn Leví Gunnarsson, hjartans þakkir fyrir að koma hérna sem fréttaritari lýðræðisins að rauðaborðinu og við bara fylgjumst eiginlega meðvitaður gagnsæir hvenar gagnsæi í gangi og hvenar ekki og hérna, svo þetta spurningum tilfinningatjáningu okkar, hvenar við erum fagleg og ekki fagleg og erfiði parturinn. Hvenar við hringi vin og allt þetta, já, þetta er erfið en við heldum henni áfram. Ég þakka hlustendum áhörundum fyrir að vera með okkur í djúpulauginni og grúskinu og höldum umræðinni áfram hérna við rauðaborðið, tökum smá fríminútur. Ég þakka Pétri Fjellsteð fyrir að varpa umræðinni yfir til ykkar og ég heiti Oddný Eir og sjáumst eftir smá stund. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Sigurjón M. Egilsson fær til sín reynslubolta til að ræða svona málefni dagsins og koma að borðinu með sína sérþekkingu, alla sína reynslu og þetta eru alltaf sjónarhort sem er mjög þakklátt að fá til samræðunar. Hann fær núna Hörð Torfarsson, Ragnheiði Davíðsdóttur og Drífu Sigfúsdóttur sem ræða ýmis hitamáli í samfélaginu í dag. Gjörðu svo vel. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl, við höldum áfram hérna við rauðaborðið og nú er komið að þættinu sem við kallum reynslubolta og ég er með 3 gesti. Það er Drífa Sigfúsdóttir, fyrrverandi alþingismaður og bæjarfulltrúi. Þingmaður. Varaþingmaður? Já, en ég var forsti bæjarstjórnar og var að bæjarstjóra líka, sko. Já, þú er setið sem þingmaður ekkert þegar ég var þingfréttamaður, þetta fastið með þess vegna. Já, ég var þarna nokkur skipti. Já. Ragnheiður Davíðsdóttir, þú fjölmiðlakona og lögreglu þjónn. Já, það vil nú eiginlega tolla svolítið við mig alla tíð að hafa verið eina fyrstu lögreglukonunum. Já, þetta var merkileg tíma. Já, það var mjög merkileg tímabil. Já. Og svo Hörður Torfarsson, má ég segja söngvaskáld. Já, fullt af titlum, já, það er fallegt. Það er fyrir, jú. Og baráttumaður. Já, eitthvað. Hvað er búin að gefa marga plötur? 26. Er þetta enn að semja? Já. Það fer ekkert í burtu. Nei. Þetta er eins og ég kalla oft sko, minn skriftastóll, ef mér líður illa eða er eitthvað að pæla, það bara ekki eins söng við það. En ekki þið líður vel, eða? Jú. Er eitthvað að pæla, sko. Já. Allt fyrir mér, það er dælu öll í gegnum söngvanar, sko. Já. Texta og lag. Já, nú er líka ágætur í samtölum. Samtölum? Já, tala við. Já, þakkaði fyrir. Já, samtal hérna hjá okkur. Já. Heyrðu, Drífa, byrjum á þér. Þú ert nú nýhætt sem varaformaður Landssambands eldri borgara. Já. En þú ert með hérna grein í nýjasta blaðinu. Já. Og þetta eru hættilega ofnotkun svefnlyfja á Íslandi. Byrjum á þessu. Já. Við erum margfalt meira, til 6 sinnum meira heldur en Danir. Já, í hversni óskopunum ætti við að geta 6 sinnum meira en Danir og 2-falt meira en norðmenn að svefnlyfjum, af því að þeir sem eru helst að taka svefnlyf er eldra fólk og þá dettur fólkið og þetta koma fyrir elliklöp og það eru fullt af hættulegum hlutum. Ef þú fær flensu og tekur svefnlyf, þá 6-faldast líkurnar á dauðsfalli. Og það er fullt af svona öðru sem að gerir það verkum að þetta er hættulegt, fólk veit ekki af þessu. Og það er þannig að við gáum út 2 bæklinga, sofðu vel, þeir voru gefnir út í Kanada og þeir lefðu okkur að þýða ánkostnaðar og það var 40,2% af þeir sem notu bæklingan í Kanada sem náðu að draga úr notkun svefnlyfja sem við tölum alveg frábært því að svefnlyf þau kannski virka í 2 til 4 vikur en það er 10,4% þjóðarinnar sem ávísað á svefnlyf. Íslendingar. Og hvers vegna í óskopunum er verið að dæla þessu í fólki þegar það er svona fullt af alls konar og þið sjáu sko fólk fer út að keyra og það er svefnlyf í þeim og þú kannski stoppar ekki stöðunarskyldu. Þá er gott að batsa ekki fyrir fram að því
og þetta hættulegt og þú sefur að meðaltali 7 mínútur lengur ef þú notar svefnlyf. Sofnar fyrir menni en sefur 20 mínútur lengur. Þannig að það eru ekki mikil áhrif en svo ánetjastu svefnlyfunum. Og hvað eitt af einkennunum sem að fylgja því? Jú, það svefnleysi. Þannig að þetta er vítarhingur sem fólk lendir í og það auðvitað mjög margir sem glíma við svefnleysi en það þessi bæklingar hafa hjálpað fólki og hún sagði mér að lyfjafræðingur heima það að koma fólkin í apóteki hjá henni sem vill fá aðstoð við að hætta og við eigum ekkert að gera kröfum að fá fullan svefn alla nætur við höfum þá bara að gera eitthvað skemmtilegt fara úr rúminu, gera eitthvað annað við verðum bara að finna okkur nýja leiðir því að við erum hættuleg umferðinni og við erum hættuleg á öðrum. Þetta ábyrgðar hluti en það hún Anna Birna Almansdóttir sem hefur stýrt þessu verkefni, hún prófessor við Kaupmannahafnarháskóla, kom með verkefni til Landssambandsins og við eldri borgarar vorum með henni í þessu, við vorum 8 stykki og það var nú eitt svo áhuga samræðan kerði frá Patreksfirði og alla fundi. Þannig að þið sjáðu áhuginni verulegur. Þannig ég rosalega ánægð með að það virðist vera að þetta að skila árangri. Og þetta verður, átækið svona mestu komið, svo heldur hún áfram og við með henni og hún fer í gegnum þetta, það verður sendur úr spurningalistar og svo verður gerð loka verkefni sem hún skrifar og gengur frá og skilar. Ég held að þetta sé mikilvægt. Þannig að þetta svona, við verðum taka allt og mikið af þessu með aðra þjóðir. Og það ekki bara einstaklisbundi, þetta bara hættulegt í samfélaginu. Já, mjög hættulegt og það eru mörg dauðsföll, það eru framan á keisla og aðra bíla og það alls konar umferðaróhöpp sem tengjast þessu líka. Þannig að það mikilvægt að við náum tökum á þessu. Við höfum segjað við þau sem eru búin að fá þetta blað hérna að endilega lesa greinina. Já, þetta blað Landssambands eldri borgara. Já, bara síðan núna í apríl. Já, frá landsfundunum, já. Já, rétt fyrir góðviðris tíðina. Já, svo ég vísir í dag. Já, vísir. Já, því ég sá hana, þess vegna var ég búin að skrifa hluta af henni hérna. Já, ég setti þetta í vísir í dag. Já, já. Herðu, Hörður Torfason, það svona tímamót hjá þér. Þú varst gerðið hvað, heiðursfélagi samtakana 78? Já, sæmdur heiðursmerki samtakana. Heiðursmerki samtakana. Á laugardaginn. Já. En hérna, ég tók maður svona glefs úr ræðunniðinu sem hélst að þessu tilefni, sko. Já. Ég ætlaði aldrei að gera baráttumaður fyrir einu en neinu, hvorki réttindi mínum njannara. Þú er búin að vera í þessu síðan 1978. Að berja sér réttindum einhverja. Nei, lengra, aftur í tíma. Já. Ég útskrifaður voru 70 fyrir 55 árum sem leiklista, sem leikari og þá var ég búin að vera í 4 ára námi. Já. Og ég var alltaf svona bolti, það var alltaf verið að sparka í mig, því ég neitaði að ganga, að fela mig. Ég var ekki að flagga, ég var í hommi, en ef að ég er bara óbeint komin úr skápnum. Ég hef aldrei verið í þessum fræga skáp. Nei, já, þess að heldur. Það var betra. Og eftir ég rætti bara í einlægni við foreldra mína, 17-18 ára gamall, þau sem bara verta svo eftir, getur ekki verið annað. Ég stóð við það. En áður en samtökin verða til, og það fræga viðtal 75, 1. ágúst 75, það 50 ár liðin frá því. Og þá ég búin að þola ansi mikið hérna, og þetta viðtal, það reyndist, ég fór í þetta viðtal vegna þess að ég hélt að ætti bara að ræða þetta mál. Og svo var ég bara gerður opinberlega hommi með þessu viðtal þegar birtist 1. ágúst. Og þetta kostaði mér næstu í lífi það eins og flestir svona úr hinsegin en það var til þess að ég áttaði mig á því að þetta hlutverk mitt sem listamanns fara til Íslands og bara taka á þessu máli og þó ég var bara einn það þorði enginn að koma með mér svo ég tók gítarinn og fór bara að fara í kringu landi og vera að sína mig því að fólk vissi hver ég var, homminn, vissi hvernig ég leit út, það vissi allir Íslendingar hver ég var. Með stórum staf og grein. Og ég fór og auglýsti tónleika, kom ekki á tónleikana, ég labbaði niður í Kaupfélag og Símstöðina, niður á Bryggju,
ég sýndi mig en enginn talaði við mig sko, eða fáir svona en það var talað um mig og það var bara ég áttaði mig á því að sko, ég fæ ekki annað fólk til að skipta skoðun með að segja því ég sýni sjálfa mig og leyfi því að efast vegna þess að menn voru með sterkar skoðanir á því hvernig hommar litu út og ætti að haga sér og manneskja sem og ég margótt upplifði þetta með annað fólk að það ég sá efa í það með framkomi og þá fyrir að spyrja sjálf og svo koma samtölin og fólk skiptir skoðun það er margótt sagt mér ég breyti ekki skoðunum annara með öðru á annan hátt sko. En hérna, varst þú í Sál, leiklistaskólanum Sál eða? Nei, ég er úr ég er úr leiklistaskóla Þjóðleikhússins. Já, en þú segir hérna þegar þú varst að þakka fyrir þig að þú byrjaði mjög vel í leiklistinni eftir útskrifaðist og sér það á 5 árum frá 1970 ég útskrifast með 3 samninga í vasanum þegar ég held að engin annar á okkur nefndum hafi verið með ég var með plötu samning ég var á samning hjá Þjóðleikhúsinu ég var að syngja og dansa þar og svo var ég í ferðarleikhúsinu hérna Light Nights þá voru gerðið sjónvarpsþættir á 5 árum 2 kvikmyndir, fjöldi sjónvarpsþátta sem voru mig sérstaklega, svo kom ég fram í sjónvarpsþáttum ég var með tónleika allt land sko ég var með gríðarlega feril og ég var bara upp á við aðeins að taka ég gerði aldrei neitt ég var ekki með umboðsmann eða neitt það var bara, ég var mjög eftirsóttur þetta hvarf svona 1. ágúst 75 það var lokað á mig og leikhúsunum alls það samningu rift og Nei, það var svo mikið einhvað rifta, það var bara lokað á mig og hérna já, stjallunum var ofboðslega stór en það sýndi þegar maður skoðar að það segir það meira samfélagi heldur mig Serbi, munið þið eftir þessum tíma? Já, ég var svo sannarlega eftir þessum tíma ég er ekki langt frá herði í aldri þannig að ég mann þegar þetta viðtal kom í Samúel og bara hverslas fordóma ríktu á þessum tíma og ég varð verið við þetta þegar ég var í lögreglunni guð mig góður því að lögreglan er nú íhaldsamasta stétt sem að fyrir finnst gleymi ekki einu stunni voru við sendi í hérna útkallar sem að 2 sambýlingar af kallkyni höfðu lent í einhverju slagsmálum og annar þeirra slasast og hann var ekkert klæddur eða mjög lítið klæddur þá gerðu þeir það leik sínum félagi mínir í löggunni að láta mig klæðan til að gera honum erfiðara fyrir niðurlægjan já, til að niðurlægja þetta er bara eitt dæmi já, og mig og mig já, nákvæmlega en ég varð oft verið við þetta og sérstaklega á skemmtistöðunum eins og Harður var nú að segja frá áðan áður við byrjuðum upptökuna hvernig bara var komið fram við samkynnið fólk á skemmtistöðunum. Þá var nú minna samkynniðar konur og þær hefur allavega ekki komnar eins mikið fram. En þetta fór ekkert fram hjá manni. Nei, það var opinberlega á skrifin þetta og bara svívirðingarnar í allar áttir. Þetta er svona... Sko þá velta maður í fyrir sig, hvern fjandan kemur fólki það við? Hver elskar aðra mannesku? Hvað kemur fólki það við? Er manneskjan eitthvað öðruvísi? En þetta var þessi tíðarandi, sko. Við vorum ákvæmlega svona niðursoðið samfélag, sko. Það var til dæmis eins og að fyrsta sem ég lendi í vandræði með, það er orð, það er bara til orði kynvillingur, sódómískur, þú veist, aftanín og allt þetta. Og ég skrifaði orðabók Háskólans og það bréf fannst nú einu sinni. En svo var það til í Þjóðleikhúsinu á orðið samkynhneigður. Maður stóð algjörlega í myrkri og svo enga stuðning og allt þetta. Já, þetta við erum breytti tímar og sjá samtökin í 78 í dag, þetta er svo flott stofnun, þetta er svo mikil hópur af flottu fólki og er svo klárt. Ég er þegar þú segir þetta að, sko, þegar ég bjó í Ólafsvík var það, þá var viðurkenndur hommi þar.
Maggi. Já. Og mér fannst einhvern veginn, það var bara. Ég er að segja fólkinu þar, það til hrós, að þetta var bara. Já. Það var enginn eitthvað, ég hefði aldrei talað, það bara... Þetta er aldrei stefnilegt eins og Ólafsvíkingar eru þeir fyrstu sem rétta mér hjálparhönd. Já. Og þeir ráða mig til sín sem leikstjóra í haustið 75 minnum. Og það er alltaf verið, sko, það var bjargvættur minn, þá voru leikfélagin segja, hafði unni með. Það byrjaði þarna, já. Já, það var aldrei röggl og fyllir í og vitleysa í minni leikstjórn, sko. Já, svona er það. Sem betur fyrir hefur þetta breyst bæði með lögguna og ástir fólks. Maður skilur ekki, sko, hvað er fólk að láta að fara taugarnar ef þú elskar eitthvað. Og ef maður skoðar Ameríku líka, það er sjálfsagt að vera agnast út í þetta og ef að kona gefur brjóst, þá var það eitthvað vont. En þú mátt skjóta og drepa 10 manns í bíómynd og það eru leyfðar. Ég skil ekki þetta viðhorf að eitthvað jákvætt sem þeir snú alveg við og gera neikvætt, en eitthvað sem er svo neikvætt að skjóta og drepa, þetta er öllu snúa haus. Þetta er mjög undarlegt. Þetta er sko mín reynsla þegar ég byrjaði að fara í kringum landið sem yfirlýsti eini homminn á Íslandi. Fólk var ekkert á móti mér. Það voru auðvitað inn á milli, en fólk, bara þegar ég talaði við það vissi ekkert okkur annað en ljótar sögur. Og þess vegna var það að stefna að kalla saman homma og lesbíur og fara að vinna okkar eigin málum, efla samstöðuna og upplýsa. Það er stefna samtakana frá upphafi og er enn. Með gríðarlega góðum árangri. Enn til fólk sem hefur eitthvað á móti ykkur. Já, elskar við. Það er ekki 10 dagar sem maður réðist að mig. Já, með svoleiðis svífringur. Virkilega. Já, það þarf nú ekki mikið að stíga tærnar af fólki til þess. Það hringdi einmitt kona á þann að skamma út á þessari grein. Já, þetta er... Því að þetta var eitthvað sem henni fannst mjög óþægt að lesa. Svefnlyfin. Já, svefnlyfin, sko. En ég meina, eins og ég sagði, þetta hjálpar almenningi, þá er það bara þannig og það er ekki allir á sama stað, en ég er alveg sammála, það er bara þannig. Ég man nú ekki eftir viðtalinu við því, þó ég hef heyrt það, en ekki á þessum tíma. Þú ert eina manneskja sem ég man eftir að heyrt viðtalinu, en þá var maður bara, maður var upptekinn við aðra hluti og svo fannst maður það kannski bara ekkert mikið mál. Nei. Það er líka, sko, systir mín samkynhneigð og kom út úr skapnum þegar hún var eitthvað 25 ára og okkur fannst það bara nákvæmlega ekkert mál en aftur hún móti amma sem þá var hún mjög fullorðin, hún var ekki beint, hún var svo hissa, hún vissi ekki að þetta væri bara hægt. Hún sagði, elsku Binna mín, getur þetta verið rétt? Hún var alveg steinhissa á þessu og en núna þá velti ég því ekki einu sinni fyrir mér hver er samkynhneigður og hver ekki, það skiptir bara engu máli. Nákvæmlega. Svona er það. Sko, förum yfir í svona eitthvað sem hefur að gerast í samfélaginu. Mér langar svolítið að byrja að tala Eurovision söngkennina. Þetta er ég veit ekki hvað að segja um þetta. Til að byrja með allir bara að segja það að mér finnst íslenska atriði svona bara eins og vel hefna bekkjarpartí, sko, eitthvað svona. Þetta heilla mig ekki á nokkurn hátt, en það er mikið að þetta sigraði heima. Þetta er svo gott er það alltaf að segja, en svo er þetta með Ísrael og það hvað þeir fá mörg atkvæði frá, sko, áhorfundum og þetta er einhvern veginn svona fullt af einhverjum efasemdum. Já, sko, við tókum fyrst þátt í þessari keppni árið 1986 og við höfum aldrei unnið hana eins og allir vita. Ég held að við vinnum aldrei í þessari keppni fyrir við fáum einhverja professional laga og textahöfunda til að semja sérstaklega fyrir keppnina eins og Svíarnir hafa marggott gert og unnið hana. Við erum alltaf með. Við erum alltaf einhvern veginn með og þeir sem að vinna
undakeppna hér heima eru oft svona fyrir tilstilli unga fólksins og oft bara reynilega krakka, barna og unglinga sem nota mikið snjallsímana sína. En varðandi Ísrael að þá var ég eiginlega alveg steinhissa hvað þeir náðu góðum árangri með hvernig þeir eru búin að... Ég hef engan á þessu, ég horfi alltaf íslenska lagið og einhverjum gefina. Og þegar kom þessi búki til Ísrael og þeir fóru í fyrsta sæti, það var bara, wow. Býtu, ekki var Rússland með núna? Nei. Hvernig stendur á að Ísrael fekk að vera með en ekki Rússland? Nákvæmlega. Þeir eiga peningamarkinu. Nákvæmlega. En sama tíma, krakkar, og við erum að horfa á algjöran hrylling, sko. Algjöran hrylling. Ég gerði það í fyrsta skipti mjög meðvitað, ég kveikti ekki á sjónvarpinu vegna þess að ég veit að það, sko, þetta er eins og með útvarpsþætti og fleira, það er hægt að mæla hlustun. Og kveikir ekki á þessu, þá er það í raun og vera að mótmæla. Ég sé það þannig. Já, ég er aftur, hvort að kæmi eitthvað fréttnætt, það er í mínu eðli svolítið. Já. En sko, þessi erum að horfa á núna, að þetta er svolítið hryllingur og svo bara í dag að þá kemur sko sendinendin á Vesturbakkann og það eru viðvöruna skot bara. Já, það. Já. Það er skutengan en bara var á við, bara fari ekki langt. Já. Ég get einhvern veginn alls ekki skilið okkur að það má ekki senda hjálp til þessa vesalinsfólks. Stoppana. Af hverju? Þeir eru að reyna að drepa. Þeir eru að því. Hefur þetta ekki alltaf verið þarna niður frá sko þessar hótani, ég ætla að drepa ykkur, alveg þurka ykkur út og það hins var ámáti, ég ætla líka að gera það við ykkur. Þetta er bara búið að vera átök. En nú horfum við upp á að vera hér í dag, sko. Þetta hefur verið í gangi, þetta er ekki að byrja núna. Hamas er búin að vera að skjóta og drepa líka, en þetta er bara svo óhugnalegt núna. En svo líka vandamál hjá okkur er líka hvernig við setjum upp öryggisráð Sameinuðu þjóðanna. Það er alltaf einu stóru þjóðunum sem neitar og þá er aldrei hægt að gera nokkuð skapaðan hlut. Það verður að breyta kerfinu svo að þetta ganga inn í svona af því þetta mun aldrei heppnast og peningarnir sem þeir dæla og völdin sem þeir hafa yfir stjórnmálmönnum allan heim, það er með óhugnalegt. Þess vegna gerir enginn neitt og þeir komast upp með þetta. Þetta á ekki að vera hægt. Nei. En samt, ég veit ekki að ég allar ævi lifa við þetta. Það er Kúbudeilan, og ég er það gamall og svo var einhver brjálæðingur í Afríku, ég man þegar ég var á námsáran, hann draf svoleiðis Idi Amin Uganda. Sko, veröldin er svo full af þessu og í dag það er best að ég ger ekki bara slekk, ég næði þess ekki. Já, það var ekki sagt þetta hérna reyndar líka. En samt sem áður þá, við sem horfum, þá er þetta að gerast núna. Við erum að sjá börn sem er ekkert nema skinn og bein og hjálpargögnin eru til, þeir hleypa ekki að fólkinu. Þeir er búin að hleypa ykkur inn á Gaza en ekki til fólksins. Og foreldrar eru með börnin sín bara sko deyjandi fanginu úr hungri. Ég ætti að hugsa, sko, getur ekki einhverjir bílstjórar tekið sér saman og farið upp í fremstu bílun og bara gefið í. Þeir eru drefnir. Þeir hleypa engum. Þeir eru nú verið að skjóta á sjúkrabíla og hvað sem er og logið það öllu. Hafið þið tekið eftir hvaða rök þeir hafa fyrir þessu að hleypa? Ég meina, ekki segja þeir berum orðið, þeir ætla að svelta þjóðina. Þeir segjast alltaf að losa sig við svæði, það er bara þannig. Það er engin rök sem hníga að því að stoppa mannúðaraðstoð. Það er hjá þeim, jú. Þeir ætla bara að drepa Það er samt. Og þeir komast upp með það, alþjóðasamfélagi hefur ekki náð að grípa þannig að þetta gangi ekki. Þeir þykjast ætla að senda eitthvað en þeir mun ekkert gera það. Nei, þetta er óskiljanlegt fyrir okkur. Mjög vont mál. Mér finnst það hryllingur. Þetta er hryllingur og alla daga, maður horfir á þetta alla daga og maður er svo algjörlega, getur ekkert gert, máttlaus. Það er óhugnalegt. Já, þetta er það. Því miður bara Sameinuðu þjóðirnar og bara valdamenn heimsins, þeir eigi að gripa inn í þá snýmaði sér bara eigin landi og þeirra besti vinnur Ísraela er stórveldið Bandaríkin og það er bara verið stuða til að þeir eiga það bústalega og svo ósmekkilega náttúrulega forseti Bandaríkina fór að tala um að náttúrulega gera þarna svona bara gala baðströnd og sólarbæ sko
Já, það nú meðan fólki var að deyja alltaf í kring. Ekkert í hans ferli, sko. Þetta stórundalegt allt. Ég held að sé alltaf vera fleiri og fleiri sem að þegar koma fréttir frá þessu að það fólk bara tristi sér ekki til að horfa á þetta. Já. Það hefur fólk sagt hérna sko að bara falli í grát þegar það hefur verið að horfa á þetta. Þetta svo mikið skelfing og óhugnalegt og öll þessi börn. Þetta leikur svolítið út í samfélagið og þetta dregur sko alla einstaklinga, þetta veikir varnir okkar í samfélaginu. Við verðum, ef að þeir með að gera þetta þá má ég það líka. Það losnar einhver siðmenntun í okkur, hún losnar og við fyrir bara að ráðast á annað fólk líka, við megum þetta, þeir gera þetta, því ekki ég. Þetta eitri sem fer út í heiminn. Ég horfði á hérna merkilegan þátt í Ríkissjónvarpinu í gærkvöldi, sem heitir Torgið. Þar var hérna Daði Már Kristjánsson, fjármálaráðherra, hann teldi þar fjöltefli. Bara á Grundarfirði. Já, það var sem verið að ræðum veiðigjöldin. Og það var hann og Heiðrún Lind Martinsdóttir, framkvæmdastjóri FSF, sem voru þarna. Og svo með það var spurt sko hverjir eru á móti og það réttu allir upp hendina nema Daði Már. Já, var það allir? Já, hann sagði reyndar í gríni, skils mér við hérna stjórnendun, allir þið ekki að segja eitthvað sko. Hvernig var valið í salin? Það bara íbúar hann. Er ekki bara íbúar dauðhrættir að missa allt úr höndunum? Þetta atvinna sem eru hugsað. Þekki þess að menn persónlega summa sem voru þarna. Já. En mér bara finnst þessi uppsetning alveg sama fyrir hlut, uppsetningin galin. Galin að gera þetta. En leið þá getur maður lært að því að sjá þetta gerast. Þetta, ég gert fjölda söngva þetta, að koma inn í pláss, þar sem að þorir enginn að segja neitt upphátt. Og ef eitthvað sagt að þá tjekka eitthvað nálægt og að helst ekki sjást tala við mig út á götu. Og þegar ég gert söngva svona ástand þar sem að menn ganga ansi langt í að stjórna mínu samfélagi. Þú rækir í burt eða þetta var svona. Hvað 84? Það fór enginn að segja neitt. 84 kemur kvótinn. Já, þegar kvótinn, þegar fara Austfirðin að sjá heilu plássin, það voru tóm hús alls staðar. Já, það voru til að spreita sig og Stöðvarfjörður. Já. Þau hafa ekki búið sitt barsi, reyndar komið eitthvað hérna. Já, flestu fjörðunum. Aldrei talaði þetta hvað gert þessar fjölskyldur. Höggið sem voru á sundraði fjölskyldu sundrað, bara því að einn þurfti að taka kvótan. Eitthvað svona. Það voru stóru mistökin þegar þetta veiðistjórnunar system var sett á að leyfa hvað kallast það að selja kvóta. Það er 91 sem það er gert. Það er setna, sko. Það var gert setna, já. Og veðsetningin, af því að það voru eign þjóðarinnar og leifa veðsetningu, það finnst mér ekki gangu. Aldrei var þessu fólki bætt eitt eða neitt. Nei. Sama í hruninu. Bara eitthvað svona ímynda dæmi, eitthvað fjölskylda kannski nýbúin að byggja sér hús og allt í góðu, svo bara búið. Og þá sitja þau uppi með húsi og skuldirnar og enga atvinnu. Bara horfa eftir tóran. Ég sem leikstjóri, ég sagði við leikfélaginu og þegar ég kom á staðina, ég vil einbýlishús. Og það var að því að ég var alltaf svo fyrir miklum árásum, ég þurfti að passa mig. Það var yfirleitt á þessum stöðum, ég fekk einbýlishús. Já, laust. Já, þetta er óhugnalegt. Það kom upp staðan á maður ekki að kaupa þetta hús fyrir 100 skall eitthvað svona. En ég vel nú að segja það, ég dáist að þessari ríkisstjórn hafa komið fram og standa við það. Þetta er mikið mál. Maður er loksins, eins og ég sagði daginn, loksins það örlar á von í áttir stjórnmálamanna. Ég hef ekki treyst þeim, hingað til. En ég er alltaf inn að fá smá von. Það er að koma ríkisstjórn sem er að vinna fyrir fólki, þau eru bara alltaf inn að fara að vinna sína vinna. En Daði Már, hann sem sagt stóð sína plikt bara alveg. Flottur. Hann var þarna, svo búið að birta myndir hann sem tekna svona ská, hann lokuð augun eða gal upp í munnin eitthvað svona til að reyna að draga niður, Já. Sem algjör, ekki sterkari maður en að þetta færi með hann, Ég veit ekki hvort það var spurt að því í gær
hvernig stæði á því að það væri svona ástandi hjá útgerðarmönnum að þegar að vinnslustöðin í Vestmannaeyjum var að borga 2 milljarða í ard, var það ekki? Jú, Ísfélagið. Sumargjöfin. Menn er búin að tróða bara sokkun í kókja á mér þegar ég segi þetta sé bara eðlilega ávöxtun af því mikla fé sem er bundið í fyrirtækinu. Þá er einhver kapli sem ég er ekki byrjaður á. Ég sé bara tölurnar og ég segi, gátt ekki fresta aðalfundinu frammi við þetta til að vera ekki að borga þetta sko í miðri deilun þetta sko. Það er alveg sama. Það verið krúttlega. Ég ger nú ráð fyrir Ég hugsa ekki þannig. Þetta er ég á þetta, ég má þetta. Ég ger nú ráð fyrir því að Samherja menn séu nú ekki á horriminni heldur. Nei. Þeir eru nú fjárfest við og það er komið allt frá því sem er í sjónum. Sjóðareigninni. Og svo fer það út á suður peningarnir þar. Þá veltir maður í fyrir sér, hvað verður næst? Verður selt frá okkur heita vatnið okkar eða? Það er búið að selja það víða. Sko, ég kannski bara segja ykkur það. Lindunar okkar á annan hátt. Ég las í einu Landsvirkjablaði að það var að vera kvarta mikið yfir því hvernig við tækjum þessu. Við skulum ekki skilja það að veiðigjöldin skerði þeirra samfélag og fleira. Og þá var hvort ætti ekki að setja auðlindagjald á heita vatni til þess að Orkuveitu Reykjavíkur. En mér finnst það vera allt annars eðlis. Þessu áratuga gamalt fyrirtæki sem að við í landi sko Reykjavíkur. Er það? Sko þetta er auðlind. Já. Ég meina það er búið að selja eins og þú veist á Suðurnesjum við, það er búið að selja. Þetta er orkan og þetta er auðlind, rafmagn, hitaveita, heita vatni, sandurinn, þú veist það vantar sand allan heim, þú eru að flytja 1000 kilometra til New York. Þú veist þetta eru auðlindir úr landinu. Af hverju má það gera auðlindagjaldið og nýtir náttúru auðlindir? Já. Ég sé bara ekki mun á þessu. Þetta er náttúruauðlind. Og ég til að það megi. Þetta er einkavæðast meira og minna. Af hverju er þetta fólk að græða á þessu? Já. Sveitarfélögin seldu flest sinn hluti Hitaveitu Suðurnesja. Og ég er ekki viss að það hefur verið góð breyting en ég held nefnilega að það skiptir svolítið máli hvernig þetta er meðhöndlað. Já. Það er eins og Ísavía, OHF, þú veist, svo stofnaði bara fleiri hlutafélag og þá þurfur ekki að fara eftir neinum lögum og reglum á ríkjunni, hvorkum ráðningar eða annað, þú veist, það er svo mikið verið að leika sér með þessar eignir sem að voru ríkisins eða sveitafélagana. Ertu að meina, Drífa, að það er alveg eins að borga auðlindagjöld fyrir heita vatni sem við notum, alveg svo til dæmis að fá að skoða Þingvelli? Það er bílastæðagjöld? Já. Af hverju borgar ekki fyrir, hver á að borga það? Þú veist, þessir ferðarmenn sem kom hérna, geta ekki alveg eins borga til mósi okkur. Því annars borgum við þetta með skattpenningum. Er það nokkur verri aðferð? Nei, við erum náttúrulega búin að borga ansi mikið. Já, höldum áfram að borga. En þeir taka þá þátt í þessi ferðarmenn sem koma. Ég er telst nú í hópi vandra ferðarmanna heiminn. Mér munur ekkert, ég veit að þegar ég er að fara í eitthvað land sem ég þarf að borga fyrir, þá veit ég það og ég ger það með glöðu geði því að ég sé það sem er vel gert, mér langar til að sjá eitthvað staði, eitthvað slíkt og ég borga alveg glaðum fyrir það en ég skal segja ykkur að, og þið vitið það náttúrulega að bara undanfarin 10-15 ár þar sem áður var frítt allt í einu að borga kannski 40-50 eurur í dag, þetta kostar rosalega mikið og ég sem betur fyrir ég er búin að sjá flesta af þessu sko, en við erum að sjá þetta með sundluðagjaldið, eldri borgarar, við erum allt í einu að fara að borga í laugarnar og það er til þess að er það ekki, tengist það ekki túristanum? Jú, svo sé þetta rukka þá sem eru 70 ára eldri. Mér finnst alveg sjálf það er allt í lagi að túrist, ég ekki þessi túrist, ég borgar glaður meira heldur en innlændur. Sko, það er sett, það eru bílastæðagjöld og það er, ef ég fer rétt með, gerð krafa að það fær í uppbygging á stöðunum og það hafa þeir engan veginn staði við. Þeir rukka bara rukka og uppbyggingin, hún lætur bíða eftir sér. Og snar hækkuði allt inn, ég var að borga mitt bílastæðagjald 32.500 krónur. Fyrir 3 árum var þetta eitthvað 5.000 kall, ég man það ekki nákvæmlega. En það er allt inn snar hækkaði. Já, þú býrði í miðbænum.
Já. Og akkur að þarf ég að borga 32.000 krónur fyrir bílinn minn á ári og ofta tíðum leitenda bílastæði, mjög erfitt að finna bílastæði. Svo fer ég hinum með við Snorrabrautina, það er frítt. Þetta mismunum. Akkur þeir í útkverfunum að borga ekkert. En við sem búum hérna í bæ, við verðum að hafa bíl. Það er bara þannig. Sko það er til dæmis í Stokkólmi, það sem ég þekki nú vel til, þar eru bókstaflega borga fyrir bílastæði allstaðar, sama hvort það er í útkverfum eða annar staðar. Já, það á að vera. Og þetta er stefna borgaryfirvalda til þess að beina fólki inn í almenningssamgöngunar. Sem að væri gott og blessað að gera hér á landi eða væri þá almennilegar almenningssamgöngur sem það eru ekki. Það er málið. En þetta er stefna þegar ég á Reykjavíkurborg að gera það þannig að ég verið að velta fyrir mér það sem að þú ert að kaupa þér íbúð eins og þarna við norðan flugvellinum, Reykjavíkurflugvelli. Og þá farið 1 bílastæði og eins og þarna nokkrar eldri dömur sem búa þarna. Þær þor ekki að fara út eftir 4-5 á daginn því að þá geta ekki lagt nú nálægt til þess að geta að labba inn til sín. Og ef það ætla að koma gestir til þeirra vinkonuna þeirra eldri kantunum, þá treysta þær sér ekki af því að þær geta ekki komið þarna. Þær verður að hittast annars staðar. Það er Þorfiskutinu eða það er það? Ég man ekki hvað þessar, ég er utan bæmann. Við þekkjum þessu búi á þessum tímum að hreyfa ekki bílinn. Og ef við hreyfum bílinn þá hefst þetta hringsól þegar að koma heim og stundum finna bílastæði, maður er bara keiri þangað til eitthvað drattastúrstæði hring eftir hring allar göttunar. Ég bjó í Þingholtunum í 27 ár og ég var þeirri stundu fegnust þegar ég fluttið að það var hryllingur orðið vegna þess að í hvert skipti sem að gamalt hús var rifið einhverju hluta vegna, það kom heil blokk í staðinn og það kostaði bílastæði fyrir 10-20 manns og það var bókstaflega ekki hægt að fá bílastæði þarna á ákveðnum tíma. Nei. Fyrir utan og allt skröltið í ferðartöskunum og rútunum þegar Airbnb byrjaði og allt það. En þetta nú það sem að gerast eins og ég er mikið í Uppsölum, það sem að ég er að passa barnabörn nokkra vikur, nokkra mánuð ári og það er bara þannig, maður sér að þú kaupir þér alltaf rétt til leggja hvaða hverfi sem keyrir nálægt miðbænum, ekki kannski alveg í útkverfunum en þú getur ekkert lagt af því að þetta stendur að ef þú ert ekki býrðugjósisvæði þá mátt ekki leggja þar. Og það er það sem kannski þyrft að vera hérna að þeir sem eru með leyfi til að leggja á svæðinu fá að leggja þar aðri vera bara að leggja annars þar og ég held að það sé svolítið málið en það er einmitt verið að beina í almenningssamgöngur en þær eru svo lélegar þessar almenningssamgöngur að fólk treysti sér ekki til að nýta þær en það þurfa að vera betri. Það er umhverfisvænna. Það er aldrei síðan ég var þegar ég bjó í Danmörku, ég kom hingað, pabbi bjó upp í Breiðholti og ég var hjá honum. Ég labbaði frekar í bæinn heldur en að bíða til strætó sem keyrði svo fram hjá mér. Það kom oft fyrir. Þetta svakalegt. Ekki að því að það varst þú? Nei, það var bara, bara brunaði frá, ég var einu að taka viðtal við mann sem var svona sérfræðingur í þessum málum og hann sagði sko hérna sem ég jeppaði fyrir framan húsið á þér, þú þarft stæð undir hann, stórt og mikið, fyrirferð mikið, svo keyrir í vinnuna og þú helgaði þér svæði til að komast í vinnuna, annars kæmist ekki neitt fyrir þennan bíliðinn, svo stoppar á bílaplaninu í vinnunni, ferði inn að vinna, svo leiðin heim, þá gerir þetta aftur, þá fyrir helgaði svæði á götunum, stoppar í bónus til að fara, það er stæði líka. Og þá ég var búin að reikna út hvað þessi eini bíl hafði tekið marga fermetra yfir daginn undir sjálfan sig sko. Þannig að þetta er svona Það er þetta reiknið á ýmsan. Þetta var mjög skemmtileg samlíking sko því að þetta er svona margir bílar sko bíða og hver og einn þarf sinn hluta að gata hérna. Og hverju bíl. Heyrðu, en hérna nú fyrir við yfir í ílökunar sko. Þetta er njósnamál. Hvað Páll Magnússon fyrir múndastjóri, hann sagði við mig þegar hann sá fréttina sko, þetta var reynda daginn eftir það, þá var svona hann hló bara, hann tók þetta bara eins og þetta var eitthvað brandari, þetta var eitthvað svo auðlalegt allt saman. Þetta var allt mjög auðlalegt og þetta kom mönnum mjög í opna skjöldu því að
einhvern veginn höfum við stært okkur af því hér á Íslandi að engin spilling væri innan lögreglunnar og við horfum á bíómyndir þar sem að hver löggan upp á annari sem að er í einhverjum monkey business. En hér hefur maður álítið það að lögreglan væri heiðarleg fram til þessa og þetta kom mér mjög á óvart og það sem kom mér kannski mest á óvart var að þessi menn skyldu hafa haft aðgang að gögnum hjá sérstökum saksóknara eða ríkislögreglustjóra eða hvað það var og vera samt í einhverjum engabusiness að njósna menn út í bæ og nota þessi gögn til þess. Og þá velta maður líka fyrir sig hvar fengu sjónvarpsmennirnir þessi gögn. Já, það er svolítið spennandi. Það er... Þó sem aldrei að vita það. Já, og við fáum sjálfst aldrei að vita það, en það skiptir ekki öllu máli. Heldur að þetta komst upp. Það versta sem ég man eftir að gerðist í löggunni í svona spillingamálum, ég eftir að tala um það var einhverjir sem voru í húsleit sem stunga á sig nokkrum 1000 köllum með eitthvað svoleiðis, sko. Og þeir fengu áminningu eða eitthvað og síðan var ekki meira rætt um það. En það var nú það versta sem mann eftir. Jú, og svo einstaka sinnum þegar voru ólögmætar handtökur og beitt óþarfa hörku. Já. En ekki svona mála þessar stærðargráðu, sko. En þetta var eiginlega hjákátlegt. Þetta var það. Þeir voru það er eins og þeir væri í einhverju lögguleik. Eða einhverju svona... Já, bóhasar. Já, bóhasar. Undarlega svona skrýpó. Já. Þetta var það, en samt er þetta ekki alveg gramalvarlegt. En mér fannst alveg ótrúlega svörin hjá sérstökum saksóknara þegar maður spurður að því hver bæri ábyrgð á þessu. Nú það eru auðvitað þeir sjálfir sem ber ábyrgð á þessu, sem að huga sér svona. Hvað er þið sagt við bara mörgum öðrum tilvikum þar sem að undirmenn gera eitthvað af sér? Já, bara ef þú ferði í gögn á sjúkrahúsi og það er nú skráð fyrir nota það, þá yrði það litið mjög alvarlegum augum ef þú ferði að skoða eitthvað sem áttu ekki að skoða og tala um þú getur tekið það með þér. Þetta er eitthvað sem menni áttu náttúrulega að vita hvaða gögn þið voru með. Þannig ég skil þetta ekki, þetta er mjög skrítið mál. Nei, ég held að það er afskaplega vont fyrir alla, en hérna, sko... Mér finnst það líka svolítið umhugsunarvert að við skulum láta það og talið að nokkur beri ábyrgð á þessu. Og þetta er svo oft svona í þessu samfélagi okkar. Ef einhver brýtur af sér í opinberu starfi, hvort sem það er, bara, við þurfum ekki að nefna það er bara komið fyrir alþingismenn og fleiri, það þarf eitthvað mikið að gerast til að viðkomandi segja af sér. Út í Svíþjóði, mann rétt frekar í Noregi, þá var einhverju þingmannum á að kaupa mjólkupott fyrir kortið í þinginu og hún sagði af sér. Það er kannski svona absúrt dæmi, ég segi það ekki, en hér má eitthvað mikið ganga á til að menn segja af sér. Það er alltaf á Íslandi, sko, það er alltaf hlaupið í afsökun. Það er alveg sama hver það er. Að sem gerir eitthvað af sér. Mamma sá svo erfitt. Það kemur alltaf eitthvað svona já. Já, eða það sem oftast heyrist nú, við munum læra af þessu. Það er alltaf, þetta er sko einu sinni, ég var að Andri Snær talaði um hrædda þjóð og ég var alveg sammála því, en mér finnst þetta orðið einkennandi á Íslendingum. Það gerist eitthvað og það er allt afsakað. Það tekur engin ábyrgð. Það er alltaf afsökun fyrir þess og einu. Algjörlega. Staðreyndir út af borðinu. En það er líka kannski að því að við erum allt og umburðalinn þjóðin í þessum málum. Annars kæmist menn ekki upp með þetta. Við mótmælum ekki nógu kröftalega. Það er eitthvað að okkur að við skulum samþykkja þetta. Já, svo ertu bara ef þú ert eins og ég að vera mótmæla hérna og bara eins og ég segi bara hreitt út, sko, rastjalla alla stjórnmálamennina með búsaldabyltingunni. Það er ekkert smára hér sem ég fengi fyrir það. Eineltið og njósnirnar og svívirðingarnar og það hefur gengið. Frá löggunni? Nei, ekki frá löggunni, nei. En bara löggan lá nú undir grunn. Njósnir og svona klikk í símunum og allt þetta. Nei, það er bara þegar ég er að tala um þegar eitthvað gerist og að mótmæla að þú ert bara eitthvað klikkað. Átt að mótmæla. Hvað er alveg?
Já, en sko... En ég man nú eftir góðu tilviki þegar Sigmundur Davíð þarna gerði upp á bak á sér og Austurvöllur var svo kjaftfullur. Ég lagði bílnum mínum fyrir utan Hótel Borg, ég vildi vera komið snemma, ég náði hann ekki fyrir neitt seint kvöldi í burtu. Það var stór stund. Og það að því að búsaldabyltingin heppnaðist og fólk vissi þetta. Það lærði og gerði þetta. Ég var staddur á Nýja-Sjálandi á fyrirlestarferð og það var hringt í mig, getur ekki komið til Ísland eins og skot. Það tekur meiri sólarhring að koma, svo ég sagði það er allt í liði hjá, sko. Það er þess að ég tekið Bjarna Ben niður í liðinu, sagði ég. En þetta moment sem var þarna til, stórkostlegt. Þjóðin hafði sigur þar. Já, hafði það nefnilega. En svo þynnist þetta út. Já, svo þynnist þetta. En ég held að koma upp önnur nexlismál sem kannski ekkert í gerð. Það gerðist með Bjarna Ben þegar hann var að selja pappa sínum í bankana. Ekki bara eitt skipti, nokkur skipti og það bara allt í lagi, en svo það líka viðhorf stjórnmálaflokkan mismunandi til þess og hans flokkur telur þetta sé minna vesinn og minna mál heldur en fólk í öðrum flokkum og þetta mjög undarlegt. Ég skil ekki hvernig hann komst upp með allt þetta, Æsopon og nefnið að Panamaskjölin og þetta. Ég get ekki skilið þetta. Nei. Og að selja brefi rétt fyrir hrun, korteri fyrir hrun. Já, nákvæmlega. Það er svindl. Það var skuggalegt. Já, og maður alveg verður svo bálillur þegar maður sér þetta og heyrir. Og maður verður svo vannmáttur líka. Það er málið. Fólk varður ríkt þarna. Eðlilega reitt. Þetta er réttlætis tilfinningum þegar svona gerist. Já. Og ætti ekki að gerast. Það er bara synd og skömm að það hafi alltaf fengið að ganga áfram að því að hann var svo valdamikill. Já, en nú það staðan samt svo að hvorugur þessa stjórnarflokka, Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks í ríkisstjórn. Það er bara... Þess að sé það að fæðast nú. Lífildisögunni, eða bara kosningasögu okkar. 3 konur sem stýra núna. Já. Það er spennandi, finnst mér að fylgjast með. Já. Það er kunna ágætlega að koma fyrir sorði og ég bara hlakka til að fylgjast með. Já, ég meina, ég er ánægð með þetta frumvarp þeirra til breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu eða veiðileyfagjöld. En svo ég eftir að sjá hvort þar standa undir væntingum í mörgum. Já, það er málið, maður býður aðeins. Býður eftir því. Þetta er svona, þetta er allt annað blær á þessa ríkisstjórn heldur fyrir. Það er fyrsta. Hingað til bara í stjórnmálum. Ég hef bara aldrei orðið var við svona finnst mér. Nei, og þá er bara okkar fólksins að vona að þetta skili sér með einhverjum hætti til okkar hinna. Já. Sem að... Já. En svo er búið að láta svolítið illa í veikasta hlegnum, flokki fólksins. Það er allt tínt til núna, svona til að reyna að höggva í þau. Sko, maður velti svolítið fyrir sér ýmsu þegar að, ég veit ekki hvort ég má segja þetta, ég verð ábyggilega barinn fyrir það, en þarf ekki að setja fólk í embætti, stór embætti sem að veldur þeim. Ég ætla ekki að nefna neina en við í fjölskyldunni minni erum búin að vera að berjast fyrir tilvist lítils drengs frá Kólumbíu. Sonur minn, hann tók hann inn á sitt heimili og er búin að vera með hann í 2 ár og þetta er fylgdalust barn á Íslandi sem á að fara að flytja úr landi. Þessi sem hefur búið að vera fjallað Óskar. Og þetta er svo hryllilegt mál að Útlendingastofnun segir að hann eigi að fara og hann hefur engan til að taka á móti sér úti, engan. Og pappans, hann var sendur héðan með enga flugvél og 2 lögreglumönnum út og pappans hljóp frá honum leið og hann kom á flugvélinn, hann var með honum í flugvélni og skildi hann eftir og hann var á götunni í heilan mánuð þessi drengur. Eftir að lögreglumennir sem voru með voru búin að reyna í 2 klukkutíma inn í flugvélina að hafa samband við eitthvað sem að gæti tekið á móti hann og það var enginn. Sonur minn fer út og sækir hann og er komið með hann aftur og það er verið að berjast fyrir tilvist þessa drengs. Sýsti því fór út að sækja hann? Nei, sonur minn. Og núna... Talandi flokkfólksins, það er þess vegna sem ég er að nefna þetta. Ég er búin að senda inn í Ingu Sæland 2 pósta og beða hann að svara mér. Ég er búin að senda Þorgerður Katrínu pósta og ég er búin að senda Kristrúnu pósta og líka barnamálaráðherra
fleiri en einn, ég fæ aldrei svar. Þeir virða mig ekki svars. Hvað það sér? Þetta mjög algengt. Og svo vorum við að fá í dag og það ljósi punkturinn í þessu öll saman. Við vorum að fá hérna álit frá Barnaverndarnefnd Suðurnesja sem tók yfir Barnaverndarnefnd Hafnarfjarðar vegna þess að þeir voru bara vanhæfir þar, ákveðin aðili var vanhæfir þar. Nema það að þeir eru búin að skoða mál Óskars, búin að hafa samband við kólumbísk yfirvöld. Það enginn sem getur tekið á mótunum og það mælt með því hann fái alþjóðlega vernd. Útlendingastofnunin á sama tíma að safna gögnum til þess að flytja drenginn úr landi og bara með hnefann á loft og segir hingað ekki lengra, hann fer úr landi, hann 17 ára gamall, hann barn samkvæmt íslenskum lögum og það ekki farið eftir barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, það ekki farið eftir barnaverndarlögum og þetta svo hryllilegt mál og þá dettur mér í hug. Inga Sæland lætur ekki svo lítið sem svara mér út af þessu alvarlega máli en hún getur vaðið upp út af því að það týnast skór hjá sonarsinninnar eða barnabarninnar í einhverjum skóla. Halló, og þar hún að misnota vald sitt. En hún svarar mér ekki þegar mannslíf í húfi. Hún hefur vissan tíma, hún verður að svara inn ákveðs tíma. Það ekki svona, ekki tölvupóstun, það verður að vera svona formlegt. Það ekki tími til þess. Sko, ef hún hefur ekki tíma til þess, ég skil það. Nei, tími til að fara formlegu leiðina vegna þess að málið að lokast. Akkurát. Og svo býður þessi fjölskylda, þessi yndislega fjölskylda, þó ég segi sjálf frá, þar sem að hann getur fengið alltaf besta atlætið sem til og fær, milli vonar og ótta, hvenar verður bankað upp á, með fulltingi lögreglunar og drengurinn fluttur út á Keflavíkurflugvöll og hann svo kvíðinn sér strákur að það sko andlita á honum, það fari ljósið úr augunum á honum. Þetta yndislegur drengur. Hvaða rök notar Útlendingastofnun að það neyðist til að fara? Hún notar þau rök að það sé hann fari í öruggar hendur þegar hann kemur út. Nú barnaverndarnefnd það stenst ekki. Nú barnaverndarnefndin þar búin að fullyrða að það ekki. Já. Samt sem áður býðum við milli vonar og ótta að verði bankað upp á eitthvað við þetta. Þetta finnst mér hryllilega ómannulegt. En að þú staðir í upphæðu sko að væri komin tími til að við fæðum fólk til þess að sem væri mettað og hæft til að gegna stöðum og við erum einmitt að sjá fjármálaráðherrann sem talandi dæmi mann sem að kann sitt fag. Og þetta er svo ég sko stundum það bara missmar andan yfir í liði sem ég veit og ekki andlegu jafnvægi sem kennst út af frændi, frænka, vinur. Við sjáum þetta í æðstu stöðum oft. Það vinir, þetta svo spillt og það enginn sem látinn bera ábyrgð. Þess vegna getur þetta fólk alltaf sko hringt í pappa eða systur sinni. Sko á Íslandi ríkir ekki ráðherra vald, það ríkir ráðuneytisvald á Íslandi. Þetta eru sömu embættismennir ár eftir ár. Svo koma einhverju viðvaningar inn í ráðuneytin og titla sig með orðinu ráðherra og þeir kunni ekki neitt. Og það eru bara mörg dæmi það án þess að ég vilji vera að nefna nokkuð nöfn hér. Davíð Oddsson sagði 2013 þegar að Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur myndu ríkisstjórnina, enginn hafði áður verið ráðherra. Og þá sagði Davíð Oddsson, ég skrifaði, það hérna svo mörg dæmi það að sumir ráðherra verða fljótt húsvanir. Veist, þetta sem þú ert að segja. Já, verða húsvanir, að þeir hérna fari bara vilja ráðuneytisins. En hvað hérna þetta var sko, ég er búin að senda til Ingu. Ég er búin að senda til Ingu, ég er búin að senda til Kristrúnar, ég er búin að senda til Þorgerðar og hérna barnamálaráðherra líka og svo er ég náttúrulega búin að senda til fjölda þingmanna sem ég þekki bara persónlega en þeir auðvitað hafa ekkert vald og einhvern veginn heyri ég það milli orðana að það þori enginn að taka af skarið, skiljiði. Munið hvernig, hvað gerðist þegar fatlaði drengurinn fekk leyfi til að vera hérna sem var á spítalanum, það þurfti bara eitt símtal. Hvort það var hann Guðmundur, fyrrverandi umhverfisráðherra, heitir hann ekki Guðmundur? Guðmundur Ingi? Nei, Guðlaugur. Nei, fyrrverandi umhverfisráðherra. Hann hringdi klukkan 10 kvöld og það var allt vitlaust. Já, Guðmundur Ingi. Það þarf einhver að taka af skarið. Það er svo taki enginn af skarið. Og þetta er bara svo sorglegt mál á allan hátt. Og sko nú er ég ekki að
alls ekki að mæla því bóta það sé öllum veittur hér, sé veitt hér alveg hægri vinstri landvistarleyfi. Hér eru valandi upp í glæpamenn sem við vildum sjá bara á eftir strax út. Og hvernig var það þegar... Börn, sko, það er... Sko þetta eru börn, Þetta er sem sagt systir þín og maðurinn hennar. Nei, þetta er sonur minn og konan hans sem eru með drenginn. Já. Og sonur minn, hann er sko búinn að verja milljónum í lögfræðikostnað og sér ekki eftir 1 krónu. Ríkið þarf ekki að borga 1 krónu fyrir drenginn í uppihaldi eða gistingu eða einu. Og sko, það er ekkert sem mælir gegn því að drengurinn fá að vera hérna. Hann er búinn að vera í skóla í 2 ár, hann stendur sér rosalega vel og hann er blíður og yndislegur og góður og hann er jafngamall eldri syni sonar míns. Já. Og við bara erum, sko, ég er klökk fyrir að tala þetta því að þetta hefur svo mikil áhrif á okkur. Já, ég skil ekki, maður skilur ekki út Hörður, nú þarf að fara að mótmæla. Veistu það, ég er alltaf að vona að komi annað fólk og taki við, en ég bara þú rifjar þetta upp þá Paul Ramsey dæmi sem ég stóð fyrir og það kýldist í gegn. En það var með hótunum, ég bara varð að hóta Birni Bjarnasyni og hann vissi að ég stæði við það. En það fór í gang og ég gaf honum mánuð til að klára málið. Ekki varst að hóta í lemjan? Nei, ég hef bara hótanum skilur stórum mótmælum og virkir, þú komst við alveg þarna. En það að þurfa að standa í þessu, skilur, og það er eins og þú segir, og við vitum, ég horfi hérna í kringum, ég er svo gapandi hissa að sumt fólk í valdastöðu. Ég veit að hefur enga menntun, enga hæfileika til þess. Þetta er eina starfið á Íslandi sem þarf ekki einu stund að hafa bílpróf. Hvað það veldur meira? Skilur við. Það er ekki gerða neinar kröfur menntun. Tungumálakunnáttu eða eitt eða neitt. Og þegar ég fer að nefna þetta við einhvern, já, svona er lýðræðið, þetta er lýðræðið. Verður ekki að vera þekking til þess að stjórna stóru málaflokkur sem snerta líf fólks. Það er æskilegra. Já, og líka þekking og reynsla og menntun. Ég meina, til hvers erum við með skóla og mennta fólk ef að... Já, þetta er svo, getur verið svo afdrífaríkar ákvarðanir sem þetta fólk þarf að taka. Já. En þetta verður ég ætla að svara þegar nefndin er búin að fjalla. Það eru 70 eða 80 prestar hjá Þjóðkirkjunni búin að lýsa yfir stuðningi við drenginn og biskupinn líka. Já, og fjöldinn allur af fólki sem að bara sendir okkur kveðjur og óskir á hverjum einasta degi en það er agalegt að búa við þessa óvissu. Það er agalegt. Ég hringi á hverju morgni í þau og spyr, er eitthvað að frétta? Bara til þess að geta farið rólega inn í daginn að það er allavega ekki búið að gera neitt. Já, kannski hjálpar þetta. En hann, halda honum rólegum lítur að vera talsvert. Já, hann er svo vansæll mikið barnið. Hann er svo... Hann veit að það er óvissa. Hann sefur illa, borðar illa og hann kvíðir því á hverjum degi. Það er búið að skjóta 2 vina sem er á sama aldur og hann út í Kólumbíu núna á skömmum tíma. Og þegar hann flúði hingað til Íslands þá átti að fara að munstra hann inn í einhverja skæruliða sveit til að berjast þarna. Það er ófremdar ástand sem ríkir þarna í Kólumbíu. Suður-Ameríka. Jæja. Já, en þetta var nú mín ræða. Já, hún var góð. Já, sem sagt tilinn var ekki gott. Nei, það var ómögulegt. En við erum konið svolítið fram yfir okkar tíma, það er líka allt í lagi. Þessum síðustu myndum hefur verið vel varið. Hefur ekki bara taka kvöldið? Jó, við erum hérna. Að taka okkur til og svona. Smá saman að hitta og komast í skap. Nú áttu náttúrulega að spyrja eins og allir góði þáttastjórnendur, hvað allir því svo að fara að gera þeir farið heim? Mér finnst nefnilega þetta búið að skemma vikulokkin. Þau voru svona alltaf. Já, þau voru nefnilega alltaf svona. Hvernig var vikan hjá þér sem byrjuði á því? Þetta var svona persónlegt en ekki endilega pólitík, bara eins og við erum búin að vera að tala saman hérna, svo bara, og hvað svo að gera, Páll Heiða þegar hann var með þetta var allt annað. Já, þetta var mjög vinsælt. Persónulegra, já, svolítið. Það var gaman líka að vita hvað fólk var að bauka. Sumir fóru heima að grilla, aðrir ætlaði að fara eitthvað út á land og svona. Ég ætla nú að fara að ganga upp á Hólmsheiði ef það verður ekki komin svarta þoka. Nei, hún er bara við sjóinn. Já. Það held ég. Hún mun ekki elta því, sko. En Harður Torfason, Ragnhildur Davíðsdóttir og Drífa Sigurðsdóttir. Þakka ykkur vel innilega fyrir komuna.
Þetta voru skemmtilegt spjall. Takk fyrir samvinnu. Og svo tekur eitthvað annað við hér að þessu loknum. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakarí, íslenskt handverk síðan 1834.